Fundur settur á Alþingi. Föstudaginn 25. mars tóku Steinunn Þóra Árnadóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Jóhann Friðrik Friðriksson sæti á ný á Alþingi og viku þá varamenn þeirra Eva Dögg Davíðsdóttir, Þorgrímur Sigmundsson og Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir af þingi. Í dag, mánudaginn 28. mars, taka Guðmundur Ingi Kristinsson, Hanna Katrín Friðriksson og Tómas A. Tómasson sæti á ný á Alþingi og víkja þá varamenn þeirra Jónína Björk Óskarsdóttir, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson og Kolbrún Baldursdóttir af þingi. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Framsóknarflokksins að Ágúst Bjarni Garðarsson verði fjarverandi á næstunni. Einnig hefur borist bréf frá Lilju Rannveigu Sigurgeirsdóttur, Halldóru Mogensen og Loga Einarssyni að þau geti ekki sótt þingfundi á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi 2. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Suðvesturkjördæmi, Kristín Hermannsdóttir, en 1. varamaður á lista hefur boðað forföll. 2. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðvesturkjördæmi, Iða Marsibil Jónsdóttir, en 1. varamaður hefur boðað forföll. 1. varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi norður, Lenja Rún Taya Karim, og 1. varamaður á lista Samfylkingarinnar í Norðausturkjördæmi, Hilda Jana Gísladóttir. Lena Rún Taya Karim hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa að nýju. Kjörbréf Kristínar Hermannsdóttur, Iðu Marsibil Jónsdóttur og Hildu Jönu Gísladóttur hafa verið rannsökuð og samþykkt, en þær hafa ekki áður tekið sæti á Alþingi og ber því að undirskrifa drengskaparheit að stjórnarskránni. Fyrst vil ég biðja Kristínu Hermannsdóttur að undirrita heitstafinn. Og þá Iðu Marsibil Jónsdóttur. Og að lokum Hildu Jönu Gísladóttur. Kristín Hermannsdóttir, Iða Marsibil Jónsdóttir og Hilda Jana Gísladóttir hafa undirskrifað drengskaparheit að stjórnarskránni og boðnar velkomnar til starfa á Alþingi. Samkvæmt starfsáætlun Alþingis var gert ráð fyrir að fyrri umræða fjármálaáætlun yrði á morgun, þriðjudaginn 29. og miðvikudaginn 30. mars. Nú ljóst að það gengur ekki eftir, en horft til þess að umræða muni fara fram þriðjudag og miðvikudag í næstu viku, 5. og 6. apríl. Forseta hefur borist bréf frá matvælaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 484 samskipti við hagsmunaverði og skráningu þeirra frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur. Einnig hefur borist bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 542 aðgerðir á ábyrgð ráðuneytisins gegn ofbeldi og afleiðingum þess frá Andrési Inga Jónssyni. Þá hefur borist bréf frá félags- og vinnumarkaðsráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 543 aðgerðir á ábyrgð ráðuneytisins gegn ofbeldi og afleiðingum þess frá Andrési Inga Jónssyni og fyrirspurn á þingskjali 583 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Tryggingastofnunar ríkisins frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 436, skýrsla Ríkisendurskoðunar Landhelgisgæslu Íslands, álit frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, þingskjali 737, grænir hvatar fyrir bændur, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og fleiri, þingskjali 738, stjórn fiskveiða, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta atvinnuveganefndar,
Þingskjali 739, staða barna innan trúfélaga, beiðni skýrslu, flutningsmaður Eva Dögg Davíðsdóttir og fleiri. Þingskjali 740, frjáls atvinnu- og búseturéttur launafólks innan Evrópska efnahagssvæðisins, stjórnarfrumvarp. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komast að. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið. Til svara eru í óundirbúnum fyrirspurnatíma forsætisráðherra, innviðaráðherra, matvælaráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra, háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til forsætisráðherra. Frú forseti, stjórnvöld víða á Vesturlöndum ræða nú viðbrögð við efnahagslegum áhrifum innrásar Rússa í Úkraínu og aðgerðum sem að því hafa leitt. Reyndar í mismiklum mæli, en Biden Bandaríkjaforseti lýsti því á NATO-þingi að vænta mætti fæðuskorts á Vesturlöndum. Og nú loks hafin umræða fæðuöryggi, mál sem að hefur verið okkur í mínum flokki mjög hugleikið og vonandi fái núna alvöru umræðu það. En hver verða viðbrögð íslenskra stjórnvalda hvað þetta varðar og önnur fjölþætt áhrif þessa ástands? Til að mynda skilst mér að megnið af steypusteyptajárni sem að flutt hefur til landsins, yfirgnæfandi meirihluti þess hafi komið frá Hvíta-Rússlandi. Og það mun setja strik í reikninginn varðandi byggingamarkaðinn og hugsanlega þá fasteignaverð á Íslandi. Ég hef þegar rætt töluvert orkumálin og mikilvægi þess að íslensk stjórnvöld bregðist við hvað þau varðar með framleiðslu og leitað að meiri orku, en líka með því að lækka, þó ekki vera nema tímabundið, álögur á eldsneyti. Er hæstv. Forsætisráðherra tilbúinn að gefa fyrirheit slíkt? Í viðtali við Viðskiptablaðið lýsti Eldur Ólafsson því yfir eða velti því upp hvort ríkið ætti hugsanlega að kaupa hrávöru til að verja landið fyrir áföllum á því sviði. Hann sagðist gera ráð fyrir að þjóðaröryggisráð og ríkisstjórnin séu með skýrt plan varðandi nauðsynlega hrávöru. Hann bara gerði ráð fyrir því, það hlyti að vera. En spurning mín til hæstv. Forsætisráðherra þessi: Er þjóðaröryggisráð og ríkisstjórnin með plan til að bregðast við þessu ástandi? Þá svarar óundirbúinni fyrirspurn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, þetta mikilvægt mál sem hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson tekur hér upp og við því þarf að bregðast bæði til skemmri tíma og lengri tíma. Hvað varðar skammtímaviðbrögð þá stendur yfir vinna við að skilgreina nauðsynlegar birgðir í landinu, ekki bara þegar kemur að fæðuöryggi, heldur líka þegar kemur að öðrum þáttum, lyfjum, íhlutum eins og hv. þingmaður nefndi sem skipta máli fyrir framleiðslugreinar sem og olíu. Þetta mat reglulega gert, en það liggur fyrir að þar eru við viðkvæmari fyrir á sumum stöðum en öðrum, og ég get nefnt sem dæmi að við sjáum okkur sjálfum einungis fyrir 1% af því korni sem við neytum. Og það auðvitað það sem við sjáum fram á nú, að þessi innrás getur haft gríðarleg áhrif á kornframleiðslu í heiminum. Út frá birgðastöðunni eins og hún liggur fyrir ekki endilega vænta skorts á því sviði fyrir en á næsta ári, árinu 2023, og höfum við þær upplýsingar frá alþjóðlegum stofnunum á þessu sviði. En þetta vekur líka spurningar langtímastefnu stjórnvalda. Sú ríkisstjórn sem nú situr hefur sett það á dagskrá að við viljum efla hér innlenda matvælaframleiðslu, og meðal þess sem þegar hefur verið gert að styðja eða auka í stuðning til garðyrkjubænda
Því þar sjáum við til að mynda að við erum að flytja inn mikinn meirihluta á mörgum þeim afurðum sem við neytum, ólíkt því sem gerist til að mynda þegar kemur á mjólkurafurðum og kjöti. Þannig að ég tel að í þessu þá erum við að sjálfsögðu með skammtímaplan til þess að tryggja viðunandi birgðir í landinu, en langtímastefnan á að vera sú að við séum í auknum mæli sjálfum okkur nóg þegar kemur að matvælaframleiðslu til að tryggja fæðuöryggi. Í því felast mikil sóknarfæri að ég tel fyrir Ísland að horfa til aukinnar matvælaframleiðslu hér á landi, ekki bara fyrir okkar eigin neyslu heldur líka til útflutnings. Þá tekur til máls síðari sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég ánægður með þá stefnu sem hæstv. Forsætisráðherra lýsir hér, en vandinn hefur oft verið sá að stefnunni fylgja ekki alltaf aðgerðir. Og því spyr ég hæstv. ráðherra, hvaða aðgerða hyggst ríkisstjórnin grípa til? Hvar stendur vinna hjá þjóðaröryggisráði við að grípa til ráðstafana hvað þetta varðar? Og þegar til að mynda rætt mikilvægi fæðuöryggis og aukna matvælaframleiðslu á Íslandi, sem ég tek svo sannarlega undir með hæstv. Forsætisráðherra þá kemur það ekki af sjálfu sér. Það kallar á stuðning, aukinn stuðning við íslenskan landbúnað og brotthvarf frá þeirri stefnu, þeim aðgerðum sem að hafa þrengt mjög að þeirri grein á undanförnum árum. Og það kallar líka á aðgerðir til að mynda á sviði orkumála. Það kallar á að dregið sé úr þessum gríðarlegu álögum sem eru á orkugjafa hér innanlands, en ég velti líka fyrir mér hvort að hæstv. Forsætisráðherra sé til í að minnsta kosti velta því upp að íslenska ríkið kaupi hrávöru til þess að treysta stöðu okkar enn frekar. Þá svarar fyrirspurn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Þjóðaröryggisráð hefur sett af stað vinnu til þess að skilgreina viðmið nauðsynlegra birgða í landinu af öllum þessum þáttum sem ég nefndi hér áðan, hvort sem það eru matvæli, lyf- og lækningavörur, olía, íhlutir og fleira. Þannig að fyrir eiga að liggja von bráðar viðmið það hvaða birgðir teljast nauðsynlegar. Ríkisstjórnin hefur sýnt það að hún er reiðubúin til að grípa til ýmissa aðgerða til að bregðast við óvæntum atburðum á borð við þá sem nú hafa orðið í Úkraínu, til að mynda þegar við settum viðbótarstuðning til áburðarkaupa vegna hækkandi áburðarverðs til þess að reyna að styðja við innlenda matvælaframleiðslu, og ég vitnaði hér áður auðvitað til langtíma stefnumótunar og aukistuðnings við garðyrkjubændur sem ég tel að við megum ekki slaka á þó við séum að grípa til skammtíma aðgerða. Þegar kemur að tilteknum efnahagslegum áhrifum af þessari kreppu sem hv. þingmaður vísar hér í hvað varðar hækkandi olíuverð, þá tel ég þetta í fyrsta lagi vera hvatningu til þess að flýta hér enn orkuskiptum, en ég tel líka mikilvægt að við mætum þessum afleiðingum með aðgerðum sem beinast að tilteknum hópum, ekki endilega flötum aðgerðum sem dreifast jafnt og alla, heldur einmitt svona markmiðssettum aðgerðum. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Frú forseti, ný skýrsla McKinseys sýnir okkur raunstöðu heilbrigðiskerfisins og þarfir þess á næstu 20 árum. Skýrslan staðfestir það sem starfsfólk heilbrigðiskerfisins, notendur þess og við í stjórnarandstöðunni höfum verið að segja á undanförnum árum það hættuástand sem er í heilbrigðiskerfinu, en ráðherrar hafa svarað því með fullyrðingum að nóg sé gert, að það sé eitthvað að kerfi sem taki sífellt meira við og að starfsfólk verði bara að hlaupa hraðar. Helstu niðurstöður McKinsey-skýrslunnar eru að gert er ráð fyrir að eftirspurn eftir heilbrigðisþjónustu muni aukast 1 til 1,2% á ári, einkum vegna lýðfræðilegra breytinga. Ef ekki verði gripið til stórtækra aðgerða af hálfu Landspítala og heilbrigðiskerfisins í heild, því spáð að vinnuaflsþörf muni aukast það bil 36% og kostnaður það bil 90%. Gert er ráð fyrir því að þörfin fyrir rými á Landspítalanum einum muni aukast það bil 80% til ársins 2040, sem jafngildir það bil 50% fleiri rými en áætlað er að verði í boði þegar nýi Landspítalinn opnar eftir 4 ár. Við í Samfylkingunni höfum kallað eftir meiri yfirsýn og að mannauður og húsakostur rekstrareininga í kerfinu öllu verði betur nýtt þannig að sóunin minnki.
Það þarf að vera meira samstarf innan kerfis þannig að verkefni séu flutt af Landspítala yfir á aðrar heilbrigðisstofnanir. En nú það svo að aðhaldskrafa ríkisstjórnarinnar skellur á heilbrigðisstofnunum allt land sem skilur okkur því einu að þær draga úr þjónustu við sjúklinga sem enda jú á gólfinu á Landspítalanum. Því spyr ég hæstv. Heilbrigðisráðherra til hvaða aðgerða hann hyggst grípa og óskað eftir alvörusvörum. Hæstv. ráðherra, ekki löngum ræðum það hvað hefur verið gert, því augljóslega hefur það sem hefur verið gert ekki borið tilskilinn árangur. Það svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir að gefa mér tækifæri til þess að taka einmitt þessa fínu skýrslu til umræðu hér. Og hún dregur ýmislegt mikilvægt fram eins og hv. þingmaður fór hér yfir. Og hún gefur okkur af því að þetta núllpunktsskýrsla. Þetta sviðsmyndagreining sem segir okkur hver staðan núna og ef við gerum ekkert, þá mun þörfin, eins og hv. þingmaður sagði hér, réttilega, þetta það bil 2% aukning á eftirspurn árlega. Og ef við gerum ekkert, þá mun þörfin fyrir legurými aukast helming frá þeim 740 legurýmum sem verða til þegar við reisum meðferðarkjarna. En af hverju erum við að setja fram svona skýrslu, svona sviðsmyndagreiningu? Jú, til þess að bregðast við. Og hvað gerum við? Jú, við þurfum að mæta mannaflsþörfinni. Og við erum með landsráð hér menntun og mönnun. Við þurfum að kjarna hlutverk spítalans. Við þurfum að koma fyrsta stigs þjónustunni meira út í kerfið og ég sammála hv. þingmanni. Við þurfum að efla samvinnuna við aðra þjónustuveitendur í heilbrigðiskerfinu. Og við þurfum að halda áætlun í uppbyggingu hjúkrunarrýma en við þurfum að gera gott betur. Við þurfum að auka verulega og hefðum átt að byrja á því miklu fyrr en við erum þó farin af stað að auka heimahjúkrun, að auka stuðning við fólk heima og fara að hætta sjúkdómsvæða eldra fólk. Við eigum að hjálpa fólki að lifa virku lífi lengur á ævinni eins og vilji til og hætta að marka þetta við einhvern aldur. Þetta mjög vel framsett í þessari skýrslu og ég hvet alla hv. þingmenn sem áhuga hafa á að kynna sér þessi mál og heilbrigðismálin og hverjar áskoranir okkar eru inn í framtíðina, vegna sem við þurfum öll að taka saman höndum til að láta þetta ganga upp og kynna sér þessa frábæru skýrslu. Það tekur til máls að nýju hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég held að hæstv. heilbrigðisráðherra hafi ekki alveg heyrt það sem ég var að segja, en staðan þessi að ríkisstjórnin kemur mér aðhaldskröfur á heilbrigðisstofnanir allt land, líka Landspítala. Og á sama tíma og ríkisstjórnin krefst þess að heilbrigðisstofnanir dragi saman og ráði ekki fleira starfsfólk og viðhaldi ekki nauðsynlegri þjónustu, þá heldur ríkisstjórnin heilbrigðiskerfinu í þessum heljargreipum sem verið hefur undanfarin ár. Það ekki hægt að segja við þurfum að en gera svo alltaf akkúrat hið gagnstæða. Hæstv. ráðherra var hérna formaður fjárlaganefndar. Hann þekkir þetta með krónur og aura. Hann veit hvað þetta þýðir. Þegar verið að krefjast þess að það sé dregið saman, þá ekki hægt að svara því með öðru en að fækka starfsfólki og minnka þjónustu. Þetta einfaldlega þannig að það eru kjarasamningar í gangi. En ríkisstjórnin, hún ekki tilbúin til þess að veita fjármagn sem kemur til dæmis af gerðardómum sem féllu í málum í kjarasamningsviðræðum hjúkrunarfræðinga. Það ekki tekið tillit til launaþróunar á þessum heilbrigðisstofnunum. En ég skil ekki hvernig hæstv. ráðherra sér fyrir sér ætla að reka hérna grunnþjónustu allt land með þessu áframhaldi. Þá svarar fyrirspurn síðara sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessar spurningar. Þær eru mjög
mikilvægur og snúa að þessu fjármögnuninni, þessari takmarkuðu auðlind sem býr í mannauðnum. Ég ætla að taka undir með hv. þingmanni. Við þurfum að íhuga það hvernig betri vinnutími til dæmis að koma út. Það er augljóst og það er ekkert að koma sérstaklega út fyrir vaktavinnustéttir í þessu samhengi. Það verður engin aðhaldskrafa á heilbrigðisstofnanir 23 og 24. Það er mjög mikilvægt. Ég vil hins vegar benda á það, því við byrjuðum hér á að ræða þessa skýrslu, að hún dregur mjög vel fram hvað við þurfum að bæta í þjónustunni og að kjarnahlutverk spítalans, það þýðir hvað? Að spítalinn fái að sinna því sem hann á að vera að gera og gera það betur og nýta allan annan mannauð í kerfinu. Það er það sem þetta snýst en ég kemst ekki lengra í bili, en við þurfum að taka þessu umræðu og helst skýrsluna bara fyrir hér í þingsal. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Innviðaráðherra. Forseti. Hæstv. Innviðaráðherra ræddi við Vísi fyrir stuttu ástæður þess að ríkisstjórnin hafi enn eina ferðina frestað því að afgreiða gríðarlega mikilvægt mannréttindamál, afglæpavæðingu vörslu neysluskammta vímuefna. Ráðherrann sagði með leyfi forseta: það hefur verið bent á að það þurfi að vera sterkari forvarnir og fleiri úrræði, meðal annars á heilbrigðissviðinu, áður en við förum til að mynda á eltum Portúgal sem menn hafa verið að benda á. Ráðherrann ítrekaði síðar í viðtalinu að það væru engin úrræði tilbúin, án þess þó að skýra hvaða úrræði þurfa að vera tilbúin til þess að hætta að refsa fólki fyrir að nota vímuefni. Þessar afsakanir hæstv. Ráðherra komu mér ansi spánskt fyrir sjónir því að þær eru allt aðrar heldur en afsökunin sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra og samflokksmaður hæstv. Ráðherra kom með, sem var sú að starfshópurinn sem hann skipaði þurfi einfaldlega meiri tíma til að vinna betur á ýmsum skilgreiningum og ákvæðum í frumvarpinu. Hvergi minntist hann á skorta meðferðarúrræði. Þegar mál Pírata afglæpavæðingu var fellt, meðal annars af öllum þingmönnum Framsóknarflokksins, árið 2020, var því haldið fram af hálfu flokksins að flokkurinn styddi afglæpavæðingu en ekki núna vegna þess að þetta mál Pírata væri ekki nógu vandað. Þegar fyrrverandi heilbrigðisráðherra lagði svo fram sambærilegt mál og okkar, þá strandaði það í nefnd fyrir ári síðan og núna heyrum við afsakanir í allar áttir hvers vegna enn og aftur eigi að viðhalda refsistefnu sem allir virðast þó sammála að sé skaðleg og hafi mistekist. Enn og aftur skal einn viðkvæmasti hópur landsins bíða eftir réttarbót. Spurning mín til hæstv. Ráðherra er einföld. Er ekki bara best, er ekki bara heiðarlegast að hætta þessum fyrirslætti og viðurkenna einfaldlega að þessi ríkisstjórn mun aldrei afglæpavæða neysluskammta? Þá svarar fyrirspurn hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. fyrirspyrjanda spurninguna og ég held að svarið við spurningunni sé nei, það er nú held ég óþarfi að vera með slíkar yfirlýsingar. Nú er sá sem hér stendur ekki heilbrigðisráðherra og ekki sérfræðingur á þessu sviði. En engu að síður var ráðherra spurður af fréttamanni, þannig að eitthvað hefur nú gengið eftir í þessum heimi upp á síðkastið, það er að segja málið er á einhverri dagskrá, menn vilja ræða það ekki bara í eldhúskrókum og vinnustöðum, heldur líka í fjölmiðlum. Og þetta var svona ein af þeim fjölmörgu spurningum sem fréttamaðurinn spurði mig um. Satt best að segja þá kynnti ég mig nú nokkuð máli hérna fyrir nokkru síðan og hef verið á þeirri skoðun að það sé margt áhugavert sem gerðist í Portúgal. Maður mér tengdur skrifaði sína lokaritgerð þetta mál upp í háskóla og komst að þeirri niðurstöðu, var mjög jákvæður gagnvart því að afglæpavæða eftir hins vegar að tala við nokkra sem voru að vinna í feltinu, meðal annars sérfræðinga sem vinna að því að finna ungmenni sem glatast, að þá komst viðkomandi einstaklingur að þeirri niðurstöðu að úrræðin sem hér væri í boði væri ekki næg, þau væri færri og ekki eins góð eins og
buðust í Portúgal og niðurstaða þessarar skýrslu upp í Háskóla Íslands var sú að það væri ekki tímabært. Ég las þessa skýrslu, mér fannst hún þessa grein, mér fannst hún áhugaverð og þarna svaraði ég nú af bestu vitneskju minni málið. Verandi ekki heilbrigðisráðherra, hins vegar styð ég heilbrigðisráðherrann 100% í því að þegar hann kom hér inn í þing og tók mál til baka vegna þess að það var sagt að veri skortur á samráði, að þegar hann fer með þetta næsta mál og segir ég vil láta skoða þetta betur, fá meira samráð, að þá sé það góður hlutur. Og ég hefði líka getað notað það. Mér fannst að vera dálítið þunnt að svara fréttamanninum þannig. Það nokkuð augljóst að ég styð ráðherra heilbrigðismála í þeim verkum. Þá tekur að nýju til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, bara til þess að skýra það fyrir hæstv. Ráðherra vegna þess að hann virðist ekki alveg vera með þetta á hreinu, að þá eru þetta mjög ólíku saman að jafna þegar kemur að nauðungafrumvarpi hæstv. Heilbrigðisráðherra, þar sem verið að skerða mannréttindi, skerða þau, og síðan afglæpavæðingu vörslu neysluskammta, þar sem verið að efla mannréttindi. Þannig að það ekki alveg sami hluturinn, fyrir utan það að við höfum þetta frá árinu 2015 verið með þetta mál á dagskrá, verið með þetta mál hérna inn í þinginu. Við erum með það til umræðu að það þurfi að hætta að refsa notendum fyrir neyslu. Hæstv. Ráðherra hefur verið í ríkisstjórn allan þennan tíma að undanskildum nokkrum mánuðum. Hvar eru öll þessi meðferðarúrræði sem að hæstv. Innviðaráðherra talar að séu svona mikilvæg að verði til staðar? Af hverju ekki búið að ganga í það? Ég ítreka kannski bara fyrir hæstv. Innviðaráðherra, úrræðin sem við höfum núna að refsa ungu fólki. Úrræðin sem við höfum núna að koma þeim á sakaskrá. Úrræðin sem við höfum núna viðurkennir hæstv. Ráðherra sjálfur að virka ekki. Viðurkennir Framsóknarflokkurinn að virka ekki. Hvað stendur í vegi fyrir að við hættum að refsa veiku fólki? Þá svarar fyrirspurn hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég var ekki að bera saman innihald tveggja mála hér áðan. Ég var bara að tala að menn telja að það sé mikilvægt að leggja raunverulegt virði í samráð og segja það sé mikilvægt í einu máli, þá hlýtur það að gilda annað mál líka. Það var það sem ég var að benda á. Ég sammála hv. þingmanni í þeirri yfirlýsingum að okkur hefur ekkert gengið sérstaklega vel með þeirri stefnu sem við erum með. Þess vegna eigum við að leita leiða til þess að gera það betur. Kannski nú svarið við þessu háa ákalli hv. þingmanns einfaldlega það að þrátt fyrir að Píratar hafi talað þetta talsvert, þá var bara ekki vandað nóg til verka. Og kannski það sem við erum að gera núna, að vanda til verka. Og ég hef heyrt þann þingflokk Pírata öll þessi ár kalla hér á vönduð vinnubrögð og að tryggja form og ferla. Þannig að kannski eigum við bara að gera það, hv. þingmaður. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Helga Þórðardóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Frú forseti. Já, frú forseti. Einkavæðing fallins banka sem íslenskir skattgreiðendur endurreistu með ærnum tilkostnaði og fórnum í fullum gangi. Hún hefur verið gagnrýnd mikil. Það sem eftirtektarvert að samkvæmt skoðanakönnunum vill minni hluti íslensku þjóðarinnar alls ekki selja bankana til einkaaðila. Bæði Vinstri grænir og Framsóknarflokkurinn hafa á stefnuskrá sinni að stuðla að myndun samfélagsbanka og það jákvætt. Það virðist sem meirihluti Íslendinga hafi áttað sig á því að einkabankar eru sífellt að fara á hausinn og með ærnum tilkostnaði. Sem dæmi vil ég nefna að frá 1970 til 2011 urðu 147 bankakreppur í heiminum. Að bankar og oft margir í einu lendi í rekstrarerfiðleikum 3 til 4 sinnum á ári einhvers staðar í heiminum og þurfa að leita á náðir skattgreiðenda getur ekki verið gott kerfi.
Enda sagði Sir Mervyn King, fyrrverandi seðlabankastjóri Bretlands, með leyfi forseta: "Of all the many ways of organizing banking, the worst is the one we have today." Eða með öðrum orðum að við notum í dag verstu útgáfu af bankakerfi sem til og því munu öll okkar önnur kerfi einfaldlega vera betri. Þess vegna ætti það að vera augljóst að samfélagsbanki væri stórt skref til skaðaminnkunar í núverandi kerfi. Ég vil gjarnan heyra skoðun hæstvirts forsætisráðherra á því hvort hún telji æskilegt að Landsbankanum verði breytt í samfélagsbanka og hvort hún muni stuðla að því. Þá svarar fyrirspurn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og það er rétt að í fyrsta lagi það í stefnu okkar í Vinstri grænum að Landsbankinn eigi að vera áfram í eigu ríkisins. Því eru engin slík áform uppi af hálfu ríkisstjórnarinnar. Það er hins vegar okkar skoðun að það sé ekki endilega nauðsynlegt eða heppilegt að ríkið eigi jafn stóran hluta fjármálakerfinu og raun ber vitni á Íslandi í dag, og það er nú ástæðan fyrir því að við höfum ráðist í þetta verkefni að selja hluti í Íslandsbanka. Hvað varðar samfélagsbankahugmyndina, þá er það auðvitað hugmynd sem byggir á því að við í raun og veru, og að því að hv. þingmaður spyr sérstaklega um Landsbankann í tengslum við þetta, og að einhverju leyti hefur banki í eigu ríkisins ákveðnum skyldum að gegna gagnvart samfélaginu. En það sem ég myndi, þegar maður hugsar þetta samfélagsbankamódel eða líkan eins og við höfum séð það þróast í öðrum ríkjum til dæmis, þá er það gjarnan vegna áhuga heimamanna á hverjum stað, eins og við þekkjum bara hreinlega úr sparisjóðakerfinu eins og það þróaðist í upphafi, þar sem komið á laggirnar fjármálastofnun sem þjónustar í raun og veru nær umhverfi sitt. Og það sem ég myndi telja æskilegt væri að við mótuðum að einhverju leyti lagaumhverfi sem að sumu leyti hefur orðið strangara vegna þess að við höfum verið að innleiða evrópskt regluverk sem er mjög gott og mikilvægt, en að einhverju leyti gerir heldur ekki ráð fyrir þessum litlu einingum í fjármálakerfinu. Og það tel ég kannski að sé sú áskorun sem við stöndum frammi fyrir, það er hvernig við getum tryggt það að þessar smærri einingar sem snúast sitt nærsamfélag geti blómstrað í kerfi sem er eigi að síður með skýrar kröfur og strangt regluverk, þannig að við lendum til að mynda ekki því sem hv. þingmaður nefndi hér, að við séum að sjá banka fara á hausinn og verða til skaða fyrir samfélag sitt. Og ég vil bara minna það að það er auðvitað gerólíkt laga og regluverk sem við búum við núna en við bjuggum við fyrir 2008 þegar hrunið varð. Það tekur til máls á nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Þórðardóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin. Það var gott að heyra að hún er sömu skoðunar og ég í þessum málum. En í síðustu viku var seldur hluti af Íslandsbanka og mikil gagnrýni hefur komið á söluferlið og ég hef hitt marga á förnum vegi sem eru hreint bálreiðir og líka mjög vonsviknir. Við fáum ekki að vita fyrr en eftir á hverjir eru að kaupa bankann sem eignuðumst nauðbeygð með töluverðum fórnum eftir stjörnuvitlausa vanstjórn þáverandi eigenda. Traust á bönkum er lítið og hætt er á því að ríkisstjórnin fer sömu leið ef ferlið verður ekki gagnsærra. Það voru mikil mistök að mínu mati að selja jafn stóran hlut og raun ber vitni í lokuðu tilboðsferli. Þegar leynd hvílir yfir svo þjóðhagslega mikilvægum viðskiptum, þá er ekki annað hægt en að hafa áhyggjur. Margir og mörg okkar höfum bundið vonir við að hæstv. forsætisráðherra yrði boðberi nýrra tíma í stjórnmálum, en þessi einkavæðing gefur til kynna að Íslandi sé ennþá stjórnað af fjármagnseigendum. Takk fyrir. Þá svarar fyrirspurn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, já, ég þakka þingmanninum hv. aftur fyrir og ég vil minna á það að hluti Íslandsbanka var seldur hér í, hvenær var það nú, var það ekki í fyrra? 35% af hlutur það bil og þar tóku það bil 20.000 aðilar þátt.
Þannig að við höfum náð þeim markmiðum að þetta fyrirtæki er í raun og veru dreifðara eignarhaldi vafalaust en nokkurt annað fyrirtæki á Íslandi. Þessi hluti núna var seldur í svokölluðu tilboðsferli og ég hef væntingar það að Bankasýslan muni við uppgjör viðskiptanna birta upplýsingar það hver keyptu. Nú liggja þegar fyrir hver keyptu stærstu hlutina því Íslandsbanki sjálfur hefur birt upplýsingar það hverjir það voru og Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins er núna orðið næst stærsti hluthafi í bankanum á eftir ríkinu. En ég ætla að segja það að ég tek undir með hv. þingmanni að þessi mál á að ríkja gagnsæi. Það er hlutverk stofnunarinnar sem vissulega er í ákveðinni armslengd frá hinu pólitíska valdi til að tryggja ekki afskipti stjórnmálanna þessu ferli, en að sjálfsögðu á þessi stofnun að lúta hinum almennu reglum gagnsæi því það eru almannahagsmunir að þessi mál séu upp á borðum. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Innviðaráðherra. Já, virðulegur forseti. Það fagnaðarefni að Framsóknarflokkurinn skuli sýna það frumkvæði í ríkisstjórninni að setja veiðigjöldin á dagskrá. Formaður og varaformaður flokksins hafa talað afar skýrt, það á að hækka veiðigjöld. Og virðulegur forseti, röksemdafærslan er líka skýr. Það er talað ofurhagnað og sífellt aukin ítök sjávarútvegsfyrirtækja í öðrum greinum. Framsóknarflokkurinn er sem sagt til í þetta samtal. Það er stjórnarandstaðan líka og reyndar er staðan sú að það er ágætur þingmeirihluti fyrir því að hækka veiðigjöld eins og áður hefur verið nefnt hér í þessum ræðustól. Andstaðan gegn þessu er hins vegar á kunnulegum stað. Hæstv. Fjármálaráðherra var spurður þetta hér í þinginu í síðustu viku af formanni Samfylkingar og það var vægast sagt áhugavert að hlusta á svörin. Hann þuldi upp almennar skattgreiðslur sjávarútvegsfyrirtækja eins og þau ættu skilið eitthvert sérstakt klapp á bakið fyrir að borga skatt eins og önnur fyrirtæki og fólkið í landinu. Fyrir nú utan hugsunarvilluna að kannast ekki við að veiðigjöld er ekki hefðbundinn skattur, heldur gjald fyrir að fá að veiða fiskinn okkar allra. Flækjustigið vegna mismunandi stærðar, veltu og fjárhags fyrirtæki í sjávarútvegskerfinu virtist honum einnig yfirþyrmandi og jafnvel óyfirstíganlegt vandamál. Jafnvel þótt flokkur hans og ráðuneyti sé þekkt fyrir ákaflega skapandi vinnu og mikið hugvit þegar kemur að því að búa til girðingar og skerðingar í því kerfi sem eldri borgarar og öryrkjar reiða sig á. Að ekki sé talað hið margþrepa almenna skattkerfi. Og ekki var síður áhugavert að heyra hann engjast yfir hugmyndum Framsóknarflokksins orðið ofurhagnaður. Það hugtak virtist honum framandi og illskilgreinilegt, ómögulegt annað en að draga þá ályktun að hann hafni alfarið þessum góðum hugmyndum samstarfsflokksins. Og ég spyr því, er formaður Framsóknarflokksins sammála því að það sé svona flókið að hrinda hugmyndum að almenningur í landinu fái hærri hlutdeild í ofurhagnaðinum sem Framsókn talar Og er eitthvað því til fyrirstöðu að Framsóknarflokkurinn hrindi þessu þjóðþrifamáli í framkvæmd með stjórnarandstöðunni úr því að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að halda áfram nauðvörn sinni gegn þessu ágæta máli. Þá svarar fyrirspurn hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi frú forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni að vitna hér svona ágætlega í ræðu mína á flokksþingi. Hann hefði reyndar úr því að hann var byrjaður að fjalla þennan kafla, fjallað sjávarútvegsmál og fiskeldi, að fara kannski aðeins ofan í það sem ég sagði líka og hef síðan útskýrt í blaðaviðtölum. En ég bara fagna þessum almenna áhuga Viðreisnar á okkar málflutningi. Það sem ég hef sagt og skal útskýra aftur fyrir hv. þingmanni er að ég tel að á næstu 10 árum muni auðlindin skila svipuðu magni af sjávarfangi en arðsemin af þeirri starfsemi mun vaxa umtalsvert, samanber skýrslu Sveins Agnarssonar og fleiri sem birtist síðastliðið vor. Og ég tel það eðlilegt að hluti af þeirri auknu arðsemi fari til eiganda auðlindarinnar þjóðarinnar. Og það var það sem ég var að fjalla. Ég hef eins vegar útskýrt að veiðigjöldin, af því að hv. þingmaður kemur upp og ég sé aðra að ég hef verið að tala sérstaklega að þau ættu að hækka, en það var ekki það sem ég sagði. Ég tel til dæmis að prósentuhlutinn þar sé íþyngjandi hár fyrir venjuleg fyrirtæki. Ég er búinn að vera í mörg ár að tala fyrir því að veiðigjöldin þurfa að vera svona
tvískipt, það sé líka almennur hagnaður og þá ekki bara á sjávarútvegsfyrirtæki, heldur líka önnur þau fyrirtæki sem að hagnast verulega þegar vel gengur. Það það sem ég verið að tala fyrir. Og mér heyrðist fjármálaráðherra, þó ég hlustaði nú ekki á allt þingið síðustu viku eða þetta samtal, svona verið í að því að það væri líka til að fara aðra leiðir. Ég hef verið að tala fyrir því. Ég hef ekki verið að tala að hækka veiðigjöldin á alla útgerðir þess að það ekki hægt. Ég vil halda í fjölbreytileikann. En það eru sannarlega fyrirtæki í þessum geira sem að starfa með frjálsari hætti heldur en margt annað sem við leyfum inn í þessu kerfi, hérna frá þinginu, frá löggjafanum, sem gerir það að verkum að þeir hafa náð að hagnast umtalsvert þegar að vel gengur og það eðlilegt að stærri hluti af því renni til þjóðarinnar. Þá tekur til máls að nýju hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, það var áhugavert að heyra orð hæstv. Innviðaráðherra og formanns Framsóknarflokksins vegna þess að ég held að það hljóti að vera almennur skilningur fólks úti í samfélaginu því að Framsóknarflokkurinn, ekki síst með orðum varaformanns flokksins, hafi verið að setja það á dagskrá að það ætti að hækka gjaldið fyrir það að fá að veiða fiskinn okkar allra upp úr sjónum. Nú komið hins vegar eitthvað auka flækjustig í þetta. Það þurfa að gera þetta með einhvern veginn öðrum hætti og fara einhverja krúsidúlluleiðir í gegnum skattþrepið og tekur með því lóðbeint undir það sem að hæstv. Fjármálaráðherra sagði hér á dögunum. Því ætla ég að leyfa mér að endurtaka spurninguna og kannski að fá aðeins betri skilgreiningu á því hjá hæstv. Ráðherra þegar að talað ofurhagnað og aukna heimtu ríkisins af því úr því að það kemur ekki í gegnum veiðigjöldin, getur hann þá ekki sagt okkur það skýrt vegna þess að Framsóknarflokkurinn tala mjög fyrir því að það ríkja sátt sjávarútveginn í landinu. Hvernig hann hyggst gera þetta og ekki að vera að vísa í stöðun eins og hún verður eftir 10 ár, heldur hvort hann ekki til í að koma í þá vinnu bara núna strax með stjórnarandstöðunni að kippa þessu öll í liðinn og skapa þessa sátt sem kallað eftir. Svarar fyrirspurn hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi frú forseti, hv. þingmaður hækkar í röddina, það getur verið ágætt á köflum, ég hef prófað það stundum. En hans flokkur hefur talað fyrir því að fara hér í uppboð og það sé leiðin til þess að fá stærri skerf til þjóðarinnar. Það engin sátt, hv. þingmaður. Sú aðferð hefur verið prófuð á þó nokkrum stöðum og allir hafa horfið frá henni, allir. Þannig að þetta ekki alveg auðvelt og það sem ég hef verið að leggja til að það sé einfaldlega viðbótar tekjuskattsþrep til þess að fá meiri skerf af þeim hagnaði sem verður til við að nýta auðlindina til eigandans sem við þjóðin. Það má líka hugsa sér að sáttin felist í því að inn í stjórnarskráni verði sett skýrt auðlindaákvæði sem ég líka tala fyrir og Framsóknarflokkurinn í mörg ár. Þannig að það margt sem við eigum ábyggilega sameiginlegt markmið en ég held að leiðir þessara tveggja flokka að því séu talsvert ólíkar og þess vegna ekki hægt að koma hér upp og hækka röddina og segja komdu nú bara með í þessa vegferð af því að það ekki sama vegferðin, ekki endilega. En ég til í samtalið, það sagði ég skýrt á flokksþinginu. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Isaksen og beinir fyrirspurn til hæstv. Matvælaráðherra. Virðulegi forseti, áhrifa innrás Rússa í Úkraínu gætir víða. Fæðuöryggi í heiminum ógnað, bæði hér heima og erlendis. Miklar áhyggjur eru að keðjuverkandi áhrifum innrásarinnar. Staðan var nú þegar slæm vegna undangengis heimsfaraldurs og nú bætir í bakka fullan lækinn. Íslensk matvælaframleiðsla treystir á mikilvæg innflutt aðföng, svo sem hráefni til fóðurgerðar, áburð og olíu. Í skýrslunni Fæðuöryggi á Íslandi frá árinu 2021 segir með leyfi forseta: stríð eru sennilega sú tegund hamfara sem líklegast að geta á skjótan hátt stöðvað innflutning á fóðri. Í sömu skýrslu farið yfir hvaða afleiðingar fóðurskortur hefur í för með sér hér á landi. Ef allt fer á versta veg
vofir yfir framleiðslustöðvun í eggja-, alifugla- og svínarækt, ásamt því að draga þar verulega úr framleiðslu í mjólkuriðnaði og nautgripa- og sauðfjárrækt. Staðan er því grafalvarleg. Uppistaðan í dýrafóðri korn. Því vil ég spyrja hæstv. Matvælaráðherra, er til staðar viðbragðsáætlun til að bregðast við ástandinu sem nú vofir yfir? Og hvernig getum við tryggt aðgengi að lykilaðföngum til innlendrar framleiðslu, matvælaframleiðslu næsta árið? Þá svarar fyrirspurn hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Þetta er kirfilega komið á dagskrá, þetta umræðuefni, víða heim og minnir okkur á það að á ófriðartímum eru innviðir samfélaga skyndilega ekki eins öruggir eins og maður á að venjast. En það sem hefur gerst ef við tölum þetta beinlínis, það er að segja fæðuöryggið hér innanlands vegna stríðsins í Úkraínu, þá held ég sé mikilvægt að við setjum nokkra þætti í samhengi. Í Úkraínu þá setja stjórnvöld útflutningstakmarkanir á margar tegundir matvæla núna. Til dæmis sólblómaolíu, maís, hveiti og bygg. Og þetta auðvitað hefur áhrif, enda er Úkraína afar stór framleiðandi að þessu öllu saman í útflutningi. Og nú í síðustu viku afléttu stjórnvöld í Úkraínu þessum takmörkunum vegna maís og sólblómaolíu, þar að segja þau meta það sem svo að byrðirnar séu þannig að fæðuöryggi þeirra sé tryggt. Þannig að það er breyting frá einni viku til annarrar. Og nú stendur yfir sáning á voryrkjum í Úkraínu og þar er staðan þannig að bændur þar eru að sá korni og sólblómum þrátt fyrir það að geysi stríð í landinu og aðstæður sem hafa ekki verið uppi þar síðan í seinni heimsstyrjöld sýna það hversu óvenjuleg staðan er. En stjórnvöld þar telja þó að 30–50% samdráttur geti orðið á því landsvæði sem næst að setja niður í. Við erum í samskiptum við aðila bæði austanhafs og vestan og auðvitað við Evrópusambandið og Evrópska efnahagssvæðið þar sem upplýsingum er miðlað og því mun verða haldið áfram. En ég vil árétta það hér undir þessum lið að það er ekkert sem bendir til þess að fæðuöryggi Íslendinga eða landsmanna hér verði raskað, en það mun koma upp hikst í framleiðslukeðjunni víða og auðvitað meiri líkur á slíku eftir því sem ófriðurinn dregst á langinn. Það tekur til máls á nýju hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Mér langar svona kannski aðeins að ítreka fyrirspurn mína varðandi viðbragðsáætlun, hvort það sé til einhver viðbragðsáætlun önnur en samráð við önnur lönd til þess að bregðast við þessu ástandi. En við erum einmitt svo lánsöm að hafa góðar aðstæður til kornræktar hér á landi og ljóst er að hægt er að gefa í þeim efnum. Og það er mikilvægt að við séum sjálfum okkur næg í sem flestu og markmiðið er alltaf að stefna að sjálfbærni. Því vil ég spyrja hæstv. Matvælaráðherra, eru einhver aðgerð á teikniborðinu sem snúa því að auka og styðja við innlenda kornframleiðslu? Það svarar fyrirspurn hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er auðvitað ýmislegt sem hefur verið til skoðunar, til að mynda það að breyta reglum tímabundið merkingar matvæla í innflutningi, þar að segja aðilar á markaði þurfa þá að skipta út tilteknum innihaldsefnum til þess að taka út sólblómaolíu og svo framvegis. Sjálf hef ég hvatt bændur til þess að hefja byggræktun. Ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt og ég held að við getum gert miklu betur þar. Og eins og kom fram fyrr hér í fyrirspurnatímanum í svari hæstv. Forsætisráðherra, að þá er það hluti af verkefnum þjóðaröryggisráðs að huga sérstaklega birgðahaldi, ekki bara í matvælum, heldur líka í lyfjum og eldsneyti. Þannig að það er allt saman til skoðunar og þar hefur matvælaráðuneytið aðgang, þar að segja að þeirri vinnu. En árétta það eftir sem áður að þó við séum að vinna viðbragðsáætlun á landsvísu, að þá er það svo að á þessu ári er engin ástæða til að telja að það séu líkur á
stórfelldum vandræðum af þessum sökum hér innanlands, en það gæti komið til þess á næsta ári ef stríðið dregst á langinn. Undirbúnum fyrirspurnatíma er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða. Til máls tekur fundarstjórn forseta. Háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég er að tala vönduð vinnubrögð. Að Píratar hefði ekki ástundað nógu vönduð vinnubrögð við gerð frumvarps afglæpavæðingu vörsluskammta vímuefna. Þetta sagði hæstv. Innviðaráðherra fyrir stuttu í óundirbúnum fyrirspurnatíma og mér finnst frekar óeðlilegt að hæstv. Ráðherra halda þessu fram vegna þess hversu ótrúlega mikla umræðu og vinnu þetta mál hefur fengið allt frá 2015 þegar það var sett fyrst á dagskrá hér og ég vildi bara í raun koma upp til þess að bera sakir af þinginu sem hefur lagt gríðarlega mikla vinnu í þetta. Og alltaf að lenda í því að stjórnarmeirihlutinn hendi málinu á dagskrá og kemur með þá aumu afsökun að það þurfi að undirbúa það betur. Þau eru ófá málin sem hafa fengið að fara hér í gegn á þess að vera með nokkrum hætti undirbúin og við erum upptekin við það í nefndum þingsins að hverjum degi liggur við að laga illa búin mál aftur og aftur. En þetta mál, það búið að vera til umræðu síðan 2015. Það liggja að baki mjög ítarlega greiningar og vinnu. Og það er ekki sanngjarnt gagnvart þinginu að segja að það hafi ekki undirbúið það. Þetta er einfaldur fyrirsláttur. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil taka undir með háttvirtum þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur. Ef það er Pírötum að kenna að afglæpavæðing neysluskammta er ekki orðin að veruleika, þá er ég karlinn í tunglinu. En að allt öðru, það vakti furðu margra þegar Alþingi skrapp í jólafrí í miðri ómikronbylgju og tímum harðra sóttvarnatakmarkana án þess að framlengja stuðningsúrræði fyrir fyrirtækin sem urðu harðast úti. Frumvarp almenna viðspyrnustyrki kom ekki inn í þingið fyrr en 1. febrúar. Það var ekki afgreitt hérna fyrr en eftir kjördæmaviku og þannig var dagskráni og forgangsröðun verkefna háttað þrátt fyrir að meirihlutanum væri fullljóst að það ætti eftir að taka margar vikur að koma úrræðinu til framkvæmda. Nú er 28. mars, rekstraraðilar veitingastaða bíða enn eftir styrkjum sem við samþykktum hér lögum þann 8. febrúar og það hefur ekki einu sinni verið opnað fyrir umsóknir almennu viðspyrnustyrkina. Það er ekki einu sinni hægt að sækja þá ennþá. Hér verða stjórnvöld að hafa hraðar hendur en svo þurfum við hér á þinginu og forseti Alþingis að gera allt sem í okkar valdi stendur til að koma í veg fyrir samskonar seinagang, samskonar tafir á nauðsynlegum aðgerðum vegna hækkandi verðlags og hækkandi vaxta sem skuldsett og tekjulág heimili verða fyrir. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég fá að taka undir með hv. þingmanni Jóhanni Páli og ég ætla að leyfa mér að vitna í orð forsætisráðherra, hæstv. forsætisráðherra frá því núna klukkan rúmlega 3 áðan. Með leyfi forseta. Ég tel líka mikilvægt að við mætum þessum afleiðingum með aðgerðum sem beinast að tilteknum hópum, ekki endilega flötum aðgerðum sem dreifast jafnt á alla, heldur einmitt svona markmiðsettum aðgerðum. Tilvitnun lýkur. Hér er átt við aðgerðir vegna 7% verðbólgu í landinu fyrir heimilin. Það vill svo til að við í Samfylkingunni höfum talað fyrir svona aðgerðum í að verða 2 mánuði og munurinn á okkur og hæstv. forsætisráðherra er að hún stjórnar hérna landinu. Þetta getur hún raunverulega gert, ekki bara sagt. Hvar er þingmálið sem hér er alltaf verið að vitna í pontu? Af hverju kemur ekkert hérna inn í þingið? Þessir frasar hafa nákvæmlega enga merkingu ef því fylgja engar aðgerðir. Af hverju er einfaldlega ekki bara hægt að taka undir þingmál sem eru hér tilbúin og liggja fyrir þinginu? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta. Háttvirtur 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú
forseti. Ég tek undir orð hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur vönduð vinnubrögð í hv. velferðarnefnd þegar að mál varðaði afglæpavæðingu neysluskammta var til meðferðar. Við fengum inn urmul gesta, tókum vandlega yfirferð yfir umsagnir, löguðum það sem þurfti að laga, tókum tillit til þess sem nefndarfólk hafði málið að segja, skiptar skoðanir. Þannig að málið var unnið frá A til Ö inn í nefndinni. Þannig að það auðvitað ekki rétt sem kom fram í máli hæstv. Innviðaráðherra að málið hafi ekki verið nógu vel unnið. En ég kem hingað aðallega upp til þess að leggja fram kvörtun yfir því að hér á þingfundi fyrir helgi hafi hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra gengið milli þingmanna í þingsal og kvartað yfir því að þingmenn, stjórnarliðar og stjórnarandstöðu þingmenn væru hér að taka þátt í mjög eðlilegri umræðu. Það er algjörlega ótækt að slík staða sé uppi, að ráðherrar gangi hér á milli og kvarti yfir því að þingmenn séu að taka þátt í eðlilegri umræðu. Ég óska eftir liðsinni forseta að koma í veg fyrir að slíkt gerist aftur. Ég minni hv. þingmenn á að ræðutími fundarstjórn forseta, sem annars hefur nú ekki verið mikið kvartað undan hingað til, er 1 mínúta. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, háttvirtir þingmenn og þjóð sem að horfa, og mér var sagt það í gær að það verið 7.000 manns sem að horfðu reglulega á Alþingis sjónvarpið, þannig að við erum vinsæl. Mér langar aðeins, ég er með vangaveltur út af frumvarpi Pírata sem Þórhildur Sunna er búin að vera að ræða hérna í pontunni. Og ég er með nokkrar spurningar. Strangt til tekið er ég fíkill. Ég er óvirkur alkóhólisti og alkóhólistar eru fíklar, þannig að strangt til tekið mætti ég vera með neysluskammta á mér. En skal ég segja ykkur, vangavelta mín er þessi. Hver er fíkill og hver ætlar að dæma það hver er fíkill? Hvað er neysluskammtur stór? Og hvað má fíkill eru mjög margar neysluskammta á sér? Og hver er það sem metur hver er fíkill? Nákvæmlega hverjum telur þeir sem bera fram þetta frumvarp, hverjum telja þeir að það sé hagur í að frumvarp verið samþykkt? Ég spyr. Nú vil ég minna hv. þingmenn á að ávarpa aðra hv. þingmenn með fullu nafni. En til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég kem nú hingað eiginlega upp í sömu erindagjörðum og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir að lýsa upplifun minni á því hvernig mál Pírata afglæpavæðingu var unnið í velferðarnefnd á síðasta kjörtímabili. Það var unnið af slíkri alúð og vandvirkni að ég ætla bara að segja það hreint út að mér þótti nú eiginlega bara nóg þann tíma sem fór í þetta mál, bæði inn í nefndin og hér inn í þingsal. Þannig að hafi ráðherrar ríkisstjórnarinnar áhuga á því að tefja málið eða stöðva það, og þá vísa ég þeirra eigin mál, því nú er það ekki þingmannamáli sem er á dagskrá heldur stjórnarmál afglæpavæðingu, svona on and off, svo ég leyfi mér að sletta, frú forseti, ásækki það, þá held ég að þeir verði að vera fólk til þess að leita skýringarna annar staðar en í vinnubrögðum velferðarnefndar og Alþingis. Það var ekkert upp á þau að klaga í þessu máli nema mögulega aðeins svo mikill tími. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson.
Frú forseti, ég sit hérna aftast í salnum þannig að þegar hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson fór hérna eitthvað að baula fram í fyrstu ræðumenn sem voru að tjá sig um fundarstjórn forseta, þá heyrði ég ekki hvað hann sagði. Og mér langaði þess að beina því til forseta að leiðbeina þingmanninum um það hvernig væri best að tjá sig í þessum sal, sem er einmitt úr þessari pontu, sem er eitthvað sem stjórnarliðar gera nú allt og sjaldan þessa dagana. En svo horfði ég á eftir honum ganga út úr salnum, þannig að það er kannski seinan. Hann er búinn að tjá sig nóg með frammíköllum, en ég reikna með því að hv. þingmaður hafi þar verið að fetta fingur út í það að bent sé á slugsaskap ríkisstjórnarinnar í afglæpavæðingarfrumvarpinu og kannski sérstaklega þegar er rifjað upp hversu vel forysta velferðarnefndar á síðasta kjörtímabili hélt á málinu. Vegna þess að hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson fór fremst í flokki þeirra þingmanna sem grófu markvisst undan Halldóru Mogensen sem formanni þeirra nefndar þegar hún skilaði frámunalega góðu starfi í hverju málinu á fætur öðru. Og mér langar bara rétt þessa síðustu sekundu sem ég hef ekki lengur að minna forseta á að lög þungunarrof hefðu ekki farið í gegnum Alþingi Íslendinga á síðasta kjörtímabili nema einmitt vegna forystu Halldóru Mogensen í velferðarnefnd. Þannig að ef Ásmundur Friðriksson hefur eitthvað út af það að setja, má hann mæta hér í pontu og segja það frekar en að muldra úr sætinu sínu. Forseti ítrekar að ræðutími í umræðum fundarstjórn forseta er 1 mínúta, ekki 1,5 mínúta. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér fannst aldrei áhugavert að sjá hæstv. Innviðaráðherra einmitt koma með þessar fullyrðingar fagleg vinnubrögð, því að ég held að hann þekki ekki fagleg vinnubrögð þó þú myndir slá hann í andlitið, því miður. Það er rosalega erfitt stundum að greina á milli þess þegar við leggjum fram breytingatillögur sem að taka tillit sjónarmiða allra umsagnaraðila á mjög nærgætinn og víðtækan hátt sem að maður myndi halda að væri að sýna málefnaleg vinnubrögð. En svo koma stjórnarliðar í atkvæðagreiðslu málið kvarta undan nákvæmlega því sem að breytingatillögurnar laga og hafna svo bæði máli og breytingatillögum. Þannig að ef það á að tala fagleg vinnubrögð, þá ættu stjórnarliðar að líta sér nær, frá síðasta kjörtímabili. Þannig að ég hafna þessum málflutningi hæstv. Innviðaráðherra og vonast til málefnalegri viðræðna í kjölfarið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti, ég hef margoft komið í þennan stól og kallað eftir aðgerðum til að verja heimilin en ekki bólarinn á þeim. En hér er ég þó komin því á föstudaginn barst þingmönnum enn og aftur neyðarkall frá samstöðuhópi einyrkja og lítilla fyrirtækja í ferðaþjónustu. Þetta er hópur sem hefur fallið á milli skips og bryggju aðgerðum ríkisstjórnarinnar og er núna að þrotum komin. Þau áttu að geta sótt viðspyrnustyrki síðustu mánaðamót en enn bólar ekkert á þeim. Ég treysti því að skatturinn og allir sem þetta snertir sé að gera sitt besta. En ég vil beina því til forseta að hlutast til að þeim fyrirtækjum úr þessum hópi sem hafa gefist upp á síðustu vikum og mánuðum verði hjálpað til að koma undir sig fótum á ný. Fyrirtæki sem stóðu illa fyrir, þau voru fljót að falla þegar Covid hófst, en þau fyrirtæki sem hafa staðist álagið allan þennan tíma í ár eða lengur hljóta að vera vel rekin fyrirtæki þó þau hafi ekki haft bolmagn til að þola algjört hrun í ferðaþjónustunni til langs tíma. Ég vil því biðja forseta að athuga hvað tefur viðspyrnustyrkina sem áttu að koma síðustu mánaðamót, auk þess að hlutast til að málefni þeirra litlu fyrirtæki í ferðaþjónustu sem féllu á síðustu metrónum verði skoðuð með tilliti til hvort hægt sé að reisa þau við aftur. Það á enginn að þurfa að missa heimili vegna forsmeyðjur ástand eins og Covid vissulega er. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, það var átakasamt í síðustu viku hér á þingi
sér í lagi undir lok þinghaldsins. En mér fannst góður bragur að því að fólk fór að setjast niður og tala saman, nokkuð sem að kannski hefur ekki tíðkast nógu mikið hér á hinu háa Alþingi. Mér langar bara að hvetja þingheim allan til þess að ræða vel saman, hlusta á faglega athugasemdir og málefnalegar við þau mál sem verið er að vinna, að taka mál sem hafa komið inn í nefndir þar sem flutt eru af öllum af mjög breiðum hópi þingmanna og taka þau til málefnalegrar umræðu. Við getum alveg unnið betur saman. Gerum það. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég kem hingað upp til þess að taka undir orð hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur og annarra sem að hingað hafa komið upp og tekið til máls. Það er sannarlega þannig að það getur tekið tíma að vinna mál vel og það getur ýmislegt valdið því að mál tefjist. Það sem hefur kannski það sem hefur verið haldið fram hér í þingsal í dag og í fjölmiðlum undanfarið hins vegar af hálfu hæstvirtra ráðherra er eitthvað sem ég tel ekki líðandi og það er það að þinginu sé kennt bæði viljaleysi og bókstaflega aðgerðaleysi og trassaskap ríkisstjórnarinnar. Ég vil bara segja það til dæmis varðandi frumvarp afglæpavæðingu fíkniefna. Þetta er mál sem hefur verið vel unnið hér í þinginu. Ef það er við einhvern að sakast varðandi það að þetta skuli ekki vera hér á dagskrá þá er það alls ekki þingið. Það getur verið hver sem er annar og við vitum nú kannski alveg hver það er. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Forseti, mér langar að taka undir með hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur vöndu vinnubrögð þingsins og orð hæstvirts innanríkisráðherra og fyrst ráðherra ríkisstjórnar telja í alvöru að vinnubrögðin hafi ekki verið góð við afgreiðslu á frumvarpi Pírata afglæpavæðingu. Þrátt fyrir að aðrir þingmenn hafi nú sýnt fram á annað í sínum ræðum þá ætti hæstvirtur heilbrigðisráðherra að stunda góð vinnubrögð sjálfur. Til dæmis með því að bjóða fulltrúum neytenda þess hóps sem refsistefnan hefur mesta áhrif á að setja í starfshóp frumvarpið afglæpavæðingu á vörslu neysluskammta vímuefna. Af því ef að hæstvirtur ráðherra hyggst vinna þetta frumvarp sjálfur í stað þess að hleypa frumvarp Pírata í gegn, þá vona ég innilega að hann geri það vel. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, ég voru vör við ákveðið þekkingarleysi á því hvað afglæpavæðing felur í raun í sér og við hv. þingmann Tómas A. Tómasson vil ég segja að við skulum glöðtaka samtali við hv. þingmann og útskýra fyrir honum hvernig afglæpavæðingarfrumvarpið virkar og hvaða réttaráhrif það hefur og svo framvegis. Hann er nýr hér á Alþingi og missti kannski af þeim miklu umræðum sem voru málið á síðasta kjörtímabili en þá afsökun hefur hæstv. Innviðaráðherra ekki og þá afsökun hefur hæstv. Fjármálaráðherra ekki fyrir að rugla saman hugtökum regluvæðingu, lögleiðingu og afglæpavæðingu, fyrir að koma hér með einhverjar fabúleringar að kannski vanti einhver meðferðarúrræði áður en að hægt er að koma þessu máli í framkvæmd. Þetta er allt byggt á mikilli vanþekkingu og mér finnst lágmark ef formenn þessara flokka sem hafa sagst ætla að afglæpavæða vörslu neysluskammta að þeir kynni sér þá að minnsta kosti hvað málið snýst áður en þeir fara að bulla hérna í fjölmiðlum hluti sem þeir hafa greinilega ekkert vit á. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson.
Virðulegi forseti. Hæstv. forsætisráðherra sagði hérna áðan, með leyfi forseta: Ég tel líka mikilvægt að við mætum þessum afleiðingum með aðgerðum sem beinast að tilteknum hópum, ekki endilega flötum aðgerðum sem dreifast jafnt á alla, heldur einmitt svona markmiðssettum aðgerðum. En hvar eru þessar aðgerðir? Það bólar ekkert á þeim. Það er ekkert í þingmálaskránni, það er ekkert þingmál komið hérna inn, ekki neitt. Þetta er bara jafn mikill brandari og það þegar hæstv. Innviðaráðherra kallar eftir því að almenningur fái aukna hlutdeild af arðinum í sjávarútvegi, kemur svo hérna upp í pontu og afhjúpar það að hann meinar ekkert með því sem hann sagði á flokksstjórnarfundi Framsóknarflokksins. Þetta er allt í kjaftinum á þeim. Segja eitt í fjölmiðlum en segja svo eitthvað allt annað hérna í þingsal. Framsóknarflokkurinn er einn flokkur í fréttatímum en einhver allt annar flokkur við ríkisstjórnarborðið og hérna á Alþingi. Og það sama gildir hæstv. forsætisráðherra og þann málstað sem hún stundum þykist tala fyrir hér á þinginu. Hvar eru þingmálin? Það er ekki neitt. Það er ekkert á þingmálaskránni, það er ekkert komið hérna inn, það er ekkert að marka. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það var eitt mál hérna í viðbót sem kom fram í umræðinni áðan sem mig langar til þess að vekja athygli forseta á. Þar var hæstv. Heilbrigðisráðherra að tala nýja skýrslu um stöðuna í heilbrigðiskerfinu og var að hvetja þingið til þess að taka þá skýrslu til umræðu. Mig langar til þess að ítreka þá beiðni til forseta því að sú skýrsla sem maður hefur náð að líta yfir hana á þessum stuttíma sem hún kom út, hún lýsir einmitt því sem búið er verið að segja á undanförnum árum. Það er búið að vera að segja þinginu nákvæmlega hver staðan er og það er staðfest í þessari skýrslu. Og á undanförnum árum höfum við reynt að glíma við þau vandamál sem hefur verið bent á í fjármálaáætlun og fjárlagagerðinni en ekkert hefur verið gert. Núna erum við komið með skýrslu frá óháðum aðila sem að segja nákvæmlega það sama og heilbrigðiskerfið er búið að segja okkur þingmönnum í mörg ár og þá tel ég mjög gott tilefni til þess að ræða það alvarlega hérna í þingsal, þannig ég hvet virðulegan forseta til þess að taka þessa áréttingu hæstv. heilbrigðisráðherra alvarlega. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil ítreka það sem ég sagði hérna áðan varðandi það að það er sannarlega þannig að mál þarf að skoða virkilega í kjölinn og þau geta tafist af ýmsum ástæðum og sú skoðun getur tekið langan tíma, sérstaklega þegar hún þarf að vera vönduð. Það eru hins vegar misvísandi skýringar sem hafa verið gefnar á hálfu ríkisstjórnarinnar og ráðherra hennar, hæstvirtra, það hvers vegna þetta mál hefur ekki þegar hreinlega verið afgreitt hér frá þinginu fyrir löngu síðan. Mikil vinna hefur átt sér stað. Ég vil hins vegar líka taka undir með hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssyni þegar hann nefnir aðgerðir sem boðað hefur verið til og ekkert bólar á. Og þá veltir maður fyrir sér hvar sökin á því liggur. Og maður veltir fyrir sér hvort hæstv. ráðherrar vilji kenna þinginu sömuleiðis það að sé ekkert að gerast í þeim efnum. Og vil bara taka undir það sem hv. þingmaður sagði hér áðan varðandi Framsóknarflokkinn sérstaklega. Það er alveg ljóst af báðum þessum málum, fleiri málum, að Framsóknarflokkurinn er einn flokkur í fjölmiðlum og í kosningabaráttu og einhver allt annar flokkur þegar komið hingað inn á þing. Allt í einu gerist ekki neitt af því sem lofað var. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, það er kannski ekki nema vona að við spyrjum okkur stundum hvort hugur fylgi virkilega máli hjá ríkisstjórninni þegar kemur að skaðaminnkun gagnvart vímuefnaneytendum. Við erum hér að ræða slugsaganginn varðandi afglæpavæðinguna en rifjum líka upp árið 2019 þegar við vorum hér með neyslurýmin til umfjöllunar hjá velferðarnefnd. Þá kom í ljós í byrjun árs 2019
að heilbrigðisráðuneytið hafði ekkert samráð átt við dómsmálaráðuneytið. Þannig að málið brotlenti rækilega inn í velferðarnefnd vegna þess að dómsmálaráðuneytið hafði að veikum mætti reynt að eiga samráð við heilbrigðisráðuneytið áður en málið kom til þingsins en ekki náði að hafa áhrif á hvernig málið væri vaxið eða kom hingað. Þetta náttúrulega gekk ekki. Þarna þurfti að ná samspili á milli velferðarkerfisins og réttarkerfisins. Þannig að velferðarnefnd náði saman um það, var einhuga að vísa málinu aftur til föðurhúsanna og biðja ráðuneytið að vinna það almennilega. Og góðu heilli kom það haustið, betur unnið og við náðum að klára það. En það var ekki vegna mikils vilja stjórnarliða, heldur vegna þeirra vinnu sem stjórnarandstaðan lagði í málið í velferðarnefnd. Fleiri hafa ekki til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Lenya Rún Taha Karim. Forseti, þetta fundarstjórn forseta, ég lofa. Nú er ég varamaður á þingi og ég er ný og ég veit ekki alveg hvernig venjan en með fullri virðingu til forseta Alþingis þá held ég að það mætti alveg slaka aðeins á bjöllunni stundum þegar við erum bara svona nýfarin yfir tímamarkið. Þetta gæti verið svolítið vont í eyrun. En já, eins og ég sagði, ég er varamaður og ég veit ekki alveg hvernig venjan hvort að forseti var slá í bjölluna strax, nokkrum sinnum leið og við erum farin yfir tímamarkið. En já, bara svona. Takk. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, í ljósi þess að frú forseti gefur ágætis svigrúm til umræðu, vildi ég koma hér upp og taka upp hanskann fyrir 2 hv. þingmenn, annars vegar hv. þingmann Tómas Á. Tómasson og hins vegar hv. þingmann Ásmund Friðriksson. Það sem hv. þingmaður Tómas Á. Tómasson sagði í ræðu hér áðan var allt rétt eftir því sem kemst næst. Og það var áhugavert að heyra að hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson hefði staðið vaktina í þessu máli sem ég hafði ekki hugmynd frú forseti. Svoleiðis ég vil þakka hv. þingmanni það. Ég taldi að Miðflokkurinn hefði verið nánast einn í að benda á ágallana í þessu fráleita máli Pírata sem að ríkisstjórnin tók svo upp á sína arma. En eiga ágætir hv. félagar mínir í stjórnarandstöðunni að vera hissa á því og koma hér og ræða það sérstaklega að Framsóknarflokkurinn segi eitt og geri svo annað. Þetta viðskiptamódel flokksins, frú forseti. Og ég fyrst og fremst feginn því að nú telji flokkurinn að það sé skynsamlegt að segja þó það sem að ég geri ráð fyrir að flesta flokksmenn langi til að segja að þetta auðvitað fráleitt mál sem að vonandi kemur ekki hér inn aftur. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóð sem fundarstjórn forseta. Tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, fæðuöryggi þjóðarinnar í ljósi stríðsins í Úkraínu. Málshefjandi hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég byrja á því að þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir að taka þessu þörfu umræðu hér í dag fæðuöryggi þjóðarinnar. Og svona í ljósi þeirra breyttu aðstæðna sem eru því miður til staðar í heiminum í dag. Áherslupunktar og spurningar í þessari umræðu eru 5 talsins og ætla ég að fara hér yfir þá. Fyrsta, það hvaða vinna á sér stað hjá þjóðaröryggisráði og öðrum hagvörnum til þess að tryggja fæðuöryggi í landinu. Annar punkturinn er þörf á því að setja af stað sérstaka vinnu sem greinir og metur viðbrögð við hækkandi afurðaverði hér á landi út frá þeim aðstæðum sem nú voru uppi. Þriðja, hefur ráðherra gert áætlanir að tryggja samvinnu milli matvælaráðuneytis, viðskiptaráðuneytis og fjármálaráðuneytis svo hægt sé að meta áhrif þessara aðstæðna á þjóðina. Fjórða,
Með hvaða hætti ætlar ráðherra að aðstoða bændur til þess að bregðast við þessu óvenjulega ástandi og í síðasta lagi telur ráðherra þörf á því að efla innlenda matvælaframleiðslu með einhverjum hætti til þess að bregðast við ástandinu og mun ráðherra beita sér fyrir því. Ef við skilgreinum fæðuöryggi eftirfarandi skilgreining til, með leyfi forseta: fæðuöryggi sé til staðar þegar allt fólk hefur ávallt raunverulegan og efnahagslegan aðgang að nægum, öruggum og næringarríkum matvælum til að uppfylla næringarþarfir sínar með frjálsu fæðuvali til að lifa virku og heilsusamlegu lífi. Tilvitnun lýkur. Í skýrslu fæðuöryggi á Íslandi sem kom út árið 2021 virkilega ljómandi góð skýrsla og hvet ég þingheim allan til að lesa hana. Og þar segir með leyfi forseta að eiginlegt fæðuöryggi Íslendinga háð 4 meginforsendum: að þekking á framleiðslu og tæki til framleiðslu sé til staðar, að þekking að aðgengi að aðföngum sé tryggt fyrir framleiðslu sem mætir þörfum þjóðarinnar, svo sem olíu, áburði og fóðri, að birgðir sé til staðar til að þeim fæðutegundum sem þjóðin þarfnast en sem innlend matvælaframleiðsla getur ekki tryggt eða slík framleiðsla heima fyrir verði efld. Og mikilvægasti punkturinn af þessum 4 að auðlindir til framleiðslu sé til staðar, svo sem fiskistofnar og land til ræktunar. Vissulega tikkum við í öll þessi box, þessa 4 punkta, og við stöndum nokkuð vel þegar að þessu kemur, eins og staðan í dag. En hins vegar í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu og ástandinu í heiminum í dag, þá getur sú staða komið upp að aðgengi að aðföngum til matvælaframleiðslu að hún getur brugðist. Eitt af þessum mikilvægu aðföngum áburður og hann gríðarlega mikilvægur til dæmis til kornframleiðslu og til að hámarka framleiðsluna. Áburðarframleiðsla orkufrek en orkuverð hefur einnig rokið upp og áburðarverð hefur tvöfaldast á einu ári og nú eru horfur og það svona stefnir í það að áburðarverð komi til með að hækka enn meira. Og samspil milli áburðarverðs og matvælaverðs hefur yfirleitt alltaf haldist í hendur. Og það raunverulega sú staða sem við horfum á núna. Og það getur líka orðið uppgjörubrestur eins og til þess var núna í Kína á síðasta ári þar sem voru mikið flóð, þá voru mun minni framleiðsla og einnig var mun minni framleiðsla í Bandaríkjunum á síðasta ári vegna þurrka. Og síðan bætist svo stríðið við. Í niðurlagi skýrslunnar fæðuöryggi segir með leyfi forseta: allar greinar fæðuframleiðslu á Íslandi eiga það sammerkt að þær byggja á þekkingu sem til staðar í landinu og framleiðsluaðferðum sem lúta á reglum sem hér gilda. Til að þessar greinar haldi í velli þurfa þær að búa við ásættara afkomu. Innflutningur á þeim vörum sem gefa verslunum mest af framlegð getur orðið til þess að framleiðsla og heilli búgrein leggist af. Búgreinar háðar hverri annarri. Ef ein þeirra leggst af getur fjarað fljótt undan öðrum. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni fyrir þessa mikilvægu umræðu sem nú mál dagsins sem marka má fyrirspurnatímann hér áðan, sem ég held að sé raunar mjög jákvætt. Þetta nefnilega stór mál. Og hv. þingmaður velti hér fram nokkrum fyrirspurnum eða velti þeim upp öllu heldur. Í fyrsta lagi hvaða vinna hefði átt sér stað hjá þjóðaröryggisráði og svo ég fari yfir það kategórist þá fjallað fæðuöryggi í þjóðaröryggisstefnunni sem samþykkt var 2016
Ég efndi til sérstakrar umræðu á vettvangi þjóðaröryggisráðs fæðuöryggi á fundi í nóvember 2018 og þá kom þáverandi hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og kynnti undirbúning að nýrri matvælastefnu og þeim þáttum sem snerta fæðuöryggi. Í eftirlitsskýrslu þjóðaröryggisráðs sem gefin var út tímabilið 2019–2020 kemur fram að það liggi fyrir undirbúningur að gerð fæðuöryggisstefnu, að það eigi að hefja fæðuöryggisstefnu, en eins hafi verið kynnt ný matvælastefna til ársins 2030 ásamt aðgerðaáætlunum. Í skýrslu þjóðaröryggisráðs mat á ástand og horfum í þjóðaröryggismálum, og mér finnst ágætt að vekja athygli á þessu, sem gefin var út í febrúar 2021, kemur fram að helstu ógnir við fæðuöryggi sé hversu háð matvælaframboð og framleiðsla er innflutningi aðfanga, svo sem fóðurs, áburðar og umbúða, og eins olíubirgða í tilfelli fiskveiða. Hátt hlutfall matvæla koma utan og innlend matvælaframleiðsla sé háð þessum innflutningi eins og ég nefndi hér á aðföngum. Og þá benti þjóðaröryggisráð á að mikilvægt var að stuðla að aukinni sjálfbærni matvælaframleiðslu og gera reglulegar úttektir á matvælabirgðum í því skyni að tryggja lágmarksviðmiðunarbirgðir í landinu. Í stefnu almannavarna og öryggismálaráðs er einnig fjallað nauðsynlegar birgðir til að tryggja lífsafkomu þjóðarinnar og það er sem sagt unnið að því núna undir forystu forsætisráðuneytis að skilgreina viðmið fyrir nauðsynlegar birgðir til að tryggja lífsafkomu þjóðar á neyðartímum. En þá höfum við einnig ákveðið að uppfæra mat ráðsins á þjóðaröryggismálum með hliðsjón af þeirri stöðu sem er komin upp vegna innrásar Rússa í Úkraínu. Matvælaráðuneytið fylgist mjög grannt með þróun matar- og afurðaverðs í kjölfar innrásarinnar og hefur verið í sambandi við matvælaframleiðendur, birgja og hagsmunasamtök. Starfshópurinn sem ég vísaði hér til áðan vinnur hins vegar að því að móta tillögur að viðbragðsáætlun eða skipulagi þar sem er skilgreint hvað skuli teljast til neyðarbirgða og umfangi og skyldu til nauðsynlegs birgðahalds og leiðir til að tryggja nauðsynlega birgðastöðu. Hann er ekki eingöngu að fjalla um matvæli, hann er líka að fjalla eins og hefur komið fram í máli mínu hér í dag, lyf og lækningavörur, eldsneyti og nauðsynlegar birgðir varahluta til að tryggja öryggi fjarskipta og rafmagns. Þannig að það er svona víðtækara hlutverk. Hv. þingmaður nefndi hér mikilvægi þess að við mótum okkur langtímastefnu í þessum málum og vitnaði hér til góðrar skýrslu sem Landbúnaðarháskólinn vann fæðuöryggið. Algjörlega sammála því að sú skýrsla er góð og hefur Landbúnaðarháskólanum verið falið að vinna í raun og veru drög að fæðuöryggisstefnu fyrir Ísland og drög að henni eigi að liggja fyrir í apríl næstkomandi. Þannig að við höfum von í raun og veru á stefnumótun sem byggir á þessari ágætu skýrslu. Hv. þingmaður fór nú yfir ýmis atriði úr henni, þannig að ég ætla ekki að endurtaka það, en það er áhugavert að sjá hvaða mikil sóknarfæri við eigum í matvælaframleiðslu í þeim greinum þar sem við erum ekki sjálfum okkur nóg. Mér er náttúrulega tíðrætt hér grænmetisræktun og við höfum verið að gefa í þar. Það held ég að sé gríðarlega mikilvægt, líka bara í ljósi breyttra neysluvenja, en við erum að fá 43% af því grænmeti sem við neytum er innlend framleiðsla og það er mjög mismunandi milli einstakra tegunda. Að sjálfsögðu erum við að borða meira af innlendum kartöflum og rófum, en til dæmis í tilfelli blómkáls þá minnum að yfir 90% séu innflutt og þarna eigum við mikil tækifæri að gera miklu betur fyrir utan auðvitað í kornræktinni sem er 1% af heildarneyslu. Þegar kemur hins vegar að kjöti, eggjum og mjólkurvörum þá er búfjárræktin að sjá fyrir 90% pluss, upp í 99% þegar kemur að mjólkurvörunum. Þannig að hins vegar eru framleiðslugreinarnar mjög misháðar þessum aðföngum sem ég nefndi hér áðan og áhrif af skort á einhverjum af þessum aðföngum eru mismikil eftir greinum. Til að mynda eru alifugla og svínarækt háðar innfluttu fóðri. Slíkur skortur myndi ekki hafa áhrif á lambakjötsframleiðslu. Þannig að þetta þurfum við í raun og veru að setja niður fyrir okkur. Hversu háðar eru greinarnar innfluttum aðföngum og hvað þarf að gera til þess að draga úr því hæði, svo ég orði það nú með þessum hætti. Og sama á raun og veru við fiskveiðarnar sem eru háðar innflutningi og eldsneyti og svo framvegis. Ég kem nánar að kannski einstökum smáatriðum í lokaræðunni en vil bara ítreka þakkir mínar til málshefjanda fyrir að setja þetta mikilvæga mál á dagskrá. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir.
Frú forseti, líkt og fram kemur í skýrslu þjóðaröryggisráðs frá því í fyrra og í skýrslu sem unnin var í kjölfar bankahrunsins og birt var í mars 2009 er staða okkar Íslendinga veikari en nágrannaþjóða þegar kemur að fæðuöryggi. Við erum háð reglulegum innflutningi matvæla og geta til fjölbreyttrar matvælaframleiðslu er takmörkuð. Efnahagshrunið haustið 2008 sýndi okkur ljóslega að gjaldeyrisskortur getur haft alvarleg áhrif. Til að auka fæðuöryggi þjóðarinnar væri því gott að ganga í Evrópusambandið og taka upp evru í stað örmyntarinnar íslensku krónunnar. Í bankahruninu voru til dæmis aðeins til kornbirgðir í landinu til fárra vikna. Ef innflutningur hefði stöðvast og viðskipti lamast, svo sem ef greiðslumiðlun hefði ekki virkað, hefði það ógnað fæðuöryggi með beinum hætti. Greiðslumiðlunarkerfi sem notað er hér á landi eru nú öll í eigu erlendra aðila og falla því ekki að öllu leyti undir íslenska lögsögu, ólíkt því sem var í hruninu. Af því kann íslenska efnahagskerfi að stafa ógn og það varðar þjóðaröryggi að tryggja innlenda greiðslumiðlun. Bæði matvælaframboð og framleiðsla er háð innflutningi aðfanga, svo sem fóðurs, áburðar og umbúða og hvernig fiskveiðum yrði hagað ef olíubirgðir væru takmarkaðar. Innlend framleiðsla myndi fljótlega draga saman ef aðgangur að alþjóðlegum mörkuðum skerðist. Það blasir því við og hefur gert lengi að við verðum að gera ráðstafanir og áætlanir neyðarbirgðir innanlands og í hverjum landshluta fyrir sig. Fæðuöryggi gæti verið ógnað með stríði, heimsfaraldi, náttúruhamförum eða vegna loftslagsvá af mannavöldum og það er nauðsynlegt að leggja mat á mikilvæg svæði vegna fæðuframleiðslu og vatnsöryggis og huga að stefnumótun í landnýtingu til matvælaframleiðslu með tillit til landskosta og ræktunarmöguleika. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég vil sjálfsögðu upphafi þakka hv. málshefjanda hér að hefja þessa umræðu og hv. forsætisráðherra fyrir þau svör sem hann kom með hér í sínu svari, því að ég held að þetta sé nákvæmlega málið sem er mál málanna og það er oft erfitt að koma fæðuöryggisumræðu á dagskrá og matvælaframleiðsluumræðunni á dagskrá fyrr en að vöruna vantar út í búð og verðin hafa hækkað og það er akkúrat sú sýn sem að blasir við okkur á næstu mánuðum. Stríðið núna, innrás Rússa í Úkraínu, þessa síðastliðnu mánuði er aðeins viðbót á því hvað ástand var að teikna sér upp á undanförnum mánuðum og misserum. Kornverð hafði hækkað, bundið orkuverð, það eru skortur á aðföngum eins og áburði. Þetta er allt saman umræða sem við höfum áður tekið í þessum sal og brugðist við með ákveðnum hætti hér. En það eru fleiri breytur þarna úti eins og bara til dæmis það að Kína ákvað að banna notkun á matarleifum til svínafóðurs sem að jók innflutningsþörf á maís til Kína upp í 30 milljónir tonna og 5 milljónir tonna. 40% af öllu maís og hveiti af vökrum bandarískra bænda fer til eldsneytisframleiðslu og þar er eftirspurnin núna vegna orkuverðs enn meiri. Þetta er allt saman teikn í stóru myndinni eða tákn í stóru myndinni sem við verðum að taka alvarlega og horfa hér heim til okkar. Ég vil beina því til hæstv. Forsætisráðherra leið og ég var ánægður með hennar svör og þá vinnu sem komin er í gang að við þurfum á þessum tíma að huga því að bæta sambönd okkar og styrkja þau viðskiptasambönd til að tryggja okkur hér fæðuframboð og aðfangaframboð á næstu mánuðum og misserum. Ég held að við megum raunverulega engan tíma að missa í þeim efnum og ég býst við að sú vinna sem nú er farin í gang geti skilað okkur þeim árangri, en fyrst og síðast held ég, virðulegur forseti, að við verðum að horfa til umgjörð landbúnaðarins hér og styrkja hann og bæta og hvetja bændurnar hér til að slá nú hvergi af í framleiðslu á þessum viðsjárverðu tímum.
Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni fyrir að koma með þetta mál á dagskrá og forsætisráðherra fyrir að gefa yfirlit yfir það hvað verið er að gera. En þegar kemur að því að hugsa fæðuöryggi þá er mikilvægt að horfa á það út frá hinu flókna kerfi sem það myndar. Þetta er ekki bara það að fæða erlendis frá kom ekki hingað, heldur er þetta miklu stærra mál sem hefur mörg mismunandi kerfi sem við þurfum að fylgjast með. Og að sama skapi eru mismunandi sviðsmyndir sem við þurfum að hugsa Sú sviðsmynd sem við lifum við núna til dæmis vegna stríðsins í Úkraínu er sá að kostnaður á áburð rýkur upp, kostnaður á bensín og olíu rýkur upp, kostnaður á korni og fæðu rýkur upp líka. Og þar að auki kostnaður á erlendri matvöru. Flest af þessu er skattlagt eða hefur tolla sem þýðir það að afkoma ríkisins af þessum vörum hækkar miðað við áætlanir. Ég spyr mig því, hvað mælir gegn því að lækka tímabundið þessa tolla, vörugjald og skatta til að jafna út áhrifin? Því ríkið tapar jú ekkert á því að gera slíkt. En það er ekki nóg að horfa bara á þá sviðsmynd sem er núna. Við þurfum líka að hugsa hvað gerist þegar ef ástand verður alvarlegra, ef að stríð brýst út í Evrópu, eða við eigum ekki lengur gjaldeyri eins og gerðist árið 2008. En ég ætla að koma nánar að því og því hvernig við byggjum okkur upp fyrir það í minni seinni ræðu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er mikilvægt að við ræðum öryggi þjóðarinnar frá öllum sjónarhornum, líka út frá sjónarhorni fæðuöryggis. Við erum eyland í þeim skilningi að við erum sjálfstæð þjóð umkringt hafi, en við skulum heldur ekki gleyma því að á alþjóðasviðinu þá er engin eyland. Allar þjóðir eru öðrum háðar og við erum ekki sjálfum okkur næg. Þótt við framleiddum nægan mat til að standa undir neyslu þjóðarinnar, þá yrði framleiðslan enn háð erlendum aðföngum, tækjum og olíu. Þess vegna eru hagsmunir okkar Íslendinga undir því komnir að í heiminum öllu séu viðskipti frjáls og það ríki friður. Íslenskur landbúnaður og sjávarútvegur gegna mikilvægu hlutverki. Við framleiðum matvöru í hæsta gæðaflokki. Við eigum að styðja áfram við framleiðslu á heilnæmri og hollri íslenskri landbúnaðarvöru og þar er stærsta sóknartækifæri líklega í íslensku grænmeti. En höft og hömlur, til dæmis í formi tolla og undanþága frá samkeppnislögum, gera akkúrat ekki neitt til að tryggja fæðuöryggi okkar. Það sem það gerir helst er að hækka hér matvælaverð öllum neytendum til óhaggs. Við erum jafn háð innflutningi á áburði, korni og olíu þótt við leggjum háa tolla á erlenda kjúkling, kartöflur og fleira. Það er mjög mikilvægt að bæta fæðuöryggi þjóðarinnar og það þarf að gera. Við getum náð árangri með því að rafvæða til dæmis innlenda framleiðslu og auðvelda bændum áburðarframleiðslu í eigin þágu. En ég vil vara við þeim röddum sem halda því fram að viðskiptahömlur bæti öryggi okkar. Þvert á móti þá draga þær úr möguleikum okkar til að tryggja hér nægilegt framboð af fæðu ef skortur verður á heimsvísu. Eftir stendur að besta verkfærið okkar í fæðuöryggismálum er að leggja okkar af mörkum til að viðhalda friði í heiminum og tryggja áfram gott og dýpra samstarf við þau ríki sem stefna að sama marki. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta er gríðarlega mikilvæg umræða og ástæða til að þakka málshefjanda fyrir að vekja máls á þessu hér. Máli sem að við í Miðflokknum höfum nú reynt að vekja athygli á undanfarin ár og birtist skýrt í heildarstefnu okkar í landbúnaðarmálum, mikilvægi fæðuöryggis og lausnirnar.
lausnirnar á því hvernig megi tryggja það. Því að þó að umræða þetta mikilvæga mál komi upp endurum og sinnum og þó einkum þegar að ræða einhvers konar neyðarástand á heimsvísu, á mörkuðum eða eins og nú vegna þessa hrikalega stríðs í Úkraínu, þá hefur skort á eftirfylgni, það hefur skort á aðgerðir. Og því velti ég fyrir mér nú hvort að þessi umræða muni leiða til þess að ríkisstjórnin ráðist í einhverjar raunverulegar aðgerðir til að treysta fæðuöryggi þjóðarinnar. Því það hefur ekki verið. Það hefur eins og ég oft lýst verið sótt að íslenskum landbúnaði úr mörgum áttum samtímis. Það sem þarf, ef okkur alvara með að tryggja fæðuöryggi á Íslandi, aukinn stuðningur við íslenskan landbúnað og að rýmka fyrir, draga úr reglubyrðinni sem mjög íþyngjandi fyrir okkar landbúnað í samkeppni við landbúnað annars staðar. Án raunverulegra aðgerða og raunverulegs stuðnings munum við ekki tryggja raunverulegt fæðuöryggi. Ég bíð spenntur eftir því, frú forseti, að sjá hvort að þetta verður bara enn ein umræðan, enn ein almenna umræðan, eða hvort að áhrifin birtast í raunverulegum aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Því það ekki vanþörf á. Ástandið nú enn ein áminningin það sem lá fyrir og hefur legið fyrir lengi, en nú kallar þetta svo sannarlega á viðbrögð. Og ef þau koma ekki núna, hvenær koma þau þá? Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Frú forseti. Lítum á atburði líðandi stundar, jafn hörmulegir og þeir eru þeim sem þar eigast við, sem hvatan sem okkur hefur kannski vantað til þess að auka ekki bara fæðuöryggi, heldur öryggi okkar og öryggistilfinningu okkar, því að eðlilega eru margir hér í vanlíðan og kvíðnir yfir því sem að gerast í heiminum. En fæðuöryggi auðvitað bara ein hliðin á teningnum. Við viljum tryggja blómlega byggð allt land. Það hangir saman við þann megin búskap sem að ferðaþjónustan er orðin á Íslandi. Ekki viljum við hafa hér yfirgefin eyðibýli þar sem engin búskapur á sér stað. Og við vitum að hollmetið sem að við hér í þessari matvælakistu, við endimörk hins byggilega heims eins og landið hefur stundum verið kallað, við eigum auðvitað gríðarleg verðmæti í sjó, í lofti og á landi. Kannski var það megin ástæðan fyrir því að munkarnir frá Írlandi tóku sér bólfestu hér í 7. öld. En hér hefur verið talað hvata og efndir og aksjón og allt slíkt. Þetta kærkomið tækifæri til að gera akkúrat þetta. Efla hér matvælaframleiðslu, bæði í því eðlilegasta samhengi sem að búskapurinn er. Við erum með eldið sem að verða hér jafn verðmætt og sjálfur fiskkvótinn í sjónum sem enn sífellt rifist um. Nú, við eigum ýmsa möguleika aðra á því að tryggja hér matvælaöryggi og efla hér öryggiskennd með íslenskri þjóð á viðsjárverðum tímum en til langrar framtíðar. Kýlum á það. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjandi Þórarni Inga Péturssyni fyrir þessa umræðu fæðuöryggi íslensku þjóðarinnar og sömuleiðis hæstv. Forsætisráðherra fyrir hennar svör hér áðan. En það orðið svo mjög áþreifanleg breyting á allri umræðu fæðuöryggi íslensku þjóðarinnar nú síðustu vikur í kjölfar innrásar Rússa í Úkraínu. Stríð í Evrópu eða stríð í ríki sem hefur lengi verið kallað matarkista Evrópu og þar raun og veru ekki táknfræðing til þess að skilja merkingu úkraínska fánans þar sem að blár himinn liggur yfir gulum ökrum. Samkvæmt skýrslu
fæðuöryggi á Íslandi sem kom út 11. febrúar 2021 talað 4 stoðir í fæðuöryggi okkar Íslendinga. Sú fyrsta að auðlindir til framleiðslu séu til staðar, svo sem fiskstofnar og land til ræktunar. Það bara mjög mikilvægt að við áttum okkur undir þessum lið að þar erum við með fiskistofnar okkar sem eru sterkir og það kannski helst það sem ógnar okkur þar að það mikilvægt að við tryggjum nýtingu þeirra ræktarjarða sem fyrir eru. Annar liður þekking á framleiðslu og tæki til framleiðslu séu til staðar. Þar koma nú landbúnaðarháskólarnir okkar sterkir inn og tryggja okkur það að þekking glatist ekki og þetta henni sé viðhaldi og eld á hverjum tíma. Það hins vegar þriðji liðurinn, frú forseti, sem menn hafa mestar áhyggjur af, sem aðgengi að aðföngum sem tryggt fyrir framleiðslu sem mætir þörfum þjóðarinnar, svo sem olíu, áburði og fóðri. Þar þarf að bregðast verulega við, þar sem það ljóst að mikið af þessum aðföngum nú strax að skornum skammti, svo sem áburður og grunnefni til áburðar. Einnig hafa menn áhyggjur af kjarnfóðri og korni og þeim hráefnum sem nauðsynleg íslenskum landbúnaði. Virðulegur forseti, það þarf að tryggja framleiðsluvilja íslenska bænda og gæta rekstrargrundvöll og rekstrarumgjörð íslensks landbúnaðar til framtíðar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég vil byrja að þakka fyrir þessa umræðu. Hún þörf, ekki síst í ljósi alvarlegrar stöðu í Úkraínu og áhrif stríðsins á fæðuöryggi heim allan, ofan á það sem fyrir var orðinn fyrirsjáanlegur vandi. Af því að fæðuöryggi ævarandi verkefni og það viðfang stjórnmálanna. Þurrkar og aðrar náttúruvár spila sinn þátt og kunna að hleypa af stað hungursneyðum. Þá það hlutverk okkar að deila gæðunum jafnt á meðal almennings. Þá ótalinn sá þáttur hungursneyða sem af mannavöldum, ekki aðeins vegna loftslagsbreytinga, heldur ekki síður vegna stríða og styrjalda, vegna ósjálfbærra búskaparhátta og stefnuleysis stjórnvalda víða heim þegar við tölum matvælaöryggi. Dæmin sýna tengsl fæðuöryggis og átaka, ekki síst innanlands. Nærtækasta dæmið eru þau átök sem við kennum við arabíska vorið, þar sem hækkandi verð á korni til brauðgera var meðal annarra þátta hreyfiafl í þeim átökum. Hér ég ekki að bera svo sem saman innrás rússneskra stjórnvalda í Úkraínu og mótmælum þeim og átökum sem áttu sér stað þegar arabíska vorið var. Heldur að benda á keðjuverkandi áhrif innrásarinnar heim allan. Það þekkt stærð í stríðsrekstri að ýta undir hungursneyð og mynda þannig þrýsting á önnur ríki heimsins að halda sér höndum og blanda sér ekki í átökin. Eins og hæstv. Forsætisráðherra kom inn á í ræðu sinni hér áðan eru Úkraína og Rússland leiðandi framleiðendur á korni í heiminum auk annarrar framleiðslu. Áhrif átakanna mun ótvírætt gæta hér á landi. Við treystum á innflutning til okkar matvælaframleiðslu. Þess vegna það mikilvægt að stjórnvöld stígi inn í núverandi ástand og komi áfram til móts við hækkandi verð á áburði og öðrum aðföngum sem við þurfum til matvælaframleiðslu. En mikilvægara til framtíðar að auka hlut innlendrar framleiðslu á þeim aðföngum sem þarf til matvælaframleiðslu. Það hluti af því að vera sjálfbær fæðu, að minnka eins og við best getum áhrif utanaðkomandi þátta á matvælaframleiðslu og á fæðuöryggi Íslendinga. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, Ísland á fæðuöryggi sitt undir því að hér séu frjáls viðskipti með vörur innan lands sem utan án þvingana og einokunar tilburða. Það stríð í Evrópu og við þær aðstæður alveg eðlilegt að við veltum fyrir okkur fæðuöryggi því við erum langt í frá sjálfbær þegar kemur að matvælaframleiðslu og því verðum við að treysta á að geta flutt inn ýmiss konar aðföng. Meðal annars þær vörur sem helst eru fluttar inn frá Úkraínu og Rússlandi en einnig vörur sem að Evrópuríkin þurfa í sína framleiðslu. Við erum líka háð því að verð á aðföngum rjúki ekki upp úr öllu valdi. Við erum háð því að hér ríki ekki slíkt ástand að almenningur hafi ekki efni á nauðsynjum. Því það einfaldlega svo að hvort tveggja hækkun á innlendri vöru sem og hækkun á vöruverði erlendis frá, hvort sem til neyslu eða framleiðslu, getur ógnað fæðuöryggi landsmanna. Það raunverulega sú staða uppi en ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur
hefur því miður lítinn áhuga á að koma heimilum í landinu til aðstoðar vegna síhækkandi verðlags og verðbólguskots. Virðulegur forseti, á verðbólgutímum er tímabært að lækka tolla svo almenningur hafi ráð á að fæða sig og sínar fjölskyldur. Sú haftastefna sem rekin er hér er ekki leiðin að fæðuöryggi, heldur þvert á móti að gera allt sem hægt er til að tryggja almenningi öruggt aðgengi að fæðu. Þá þarf að lækka raforkukostnað til grænmetisræktunar og annarra landbúnaðarframleiðslu. Það þarf að lagfæra löngu úr sér gengið landbúnaðarkerfi í þágu bænda og í þágu neytenda og einfaldlega gera allt til að auka fæðuöryggi landsmanna. Svona einfalt er það. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Þórðardóttir. Frú forseti. Heimsfaraldur, COVID-19 og nú stríðið í Úkraínu hefur sýnt fram á hve mikilvægt innlend matvælaframleiðsla er fyrir öryggi þjóða. Innlend matvælaframleiðsla er sérstaklega mikilvæg þegar þjóð er jafn einangruð og viðkvæm fyrir röskun og innflutningi á matvælum og Ísland. Þess vegna er fullt tilefni til að ráðast í stórsókn á framleiðslu garðyrkjuafurða og styrkja alla aðra matvælaframleiðslu. Aðgengi að ódýrri orku hefur átt stóran þátt í uppbyggingu garðyrkju á Íslandi. Raforkuverð hefur því bein áhrif á það hversu mikið garðyrkjubændur geta framleitt og á hvaða verði þeir selja afurðir sínar til neytenda. Raforka er nú markaðsvara og því þarf að greiða fyrir hana markaðsverð sem sveiflast eftir framboði og eftirspurn. Til að stuðla að aukinni framleiðslu garðyrkjuafurða hefur íslenska ríkið í gegnum tíðina niðurgreitt að ákveðnu marki kostnað garðyrkjubænda við flutning og dreifingu á raforku. Við í Flokki fólksins viljum auka stuðning til garðyrkjubænda með því að lækka enn frekar raforkuverðið til þeirra. Við viljum á næstu 4 árum verði niðurgreiddur allur kostnaður við flutning og dreifingu raforku til framleiðslu á garðyrkjuafurðum. Ég vil minna á að Flokkur fólksins hefur lagt fram frumvarp niðurgreiðslu á raforku til garðyrkjubænda. Frumvarpið er til umfjöllunar í hv. atvinnuveganefnd og á gefnu tilefni vil ég hvetja nefndarmenn til að leggja áherslu á afgreiðslu málsins enda varðar það mikilvægi lands og þjóðar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Þingmanni Þórarni Inga Péturssyni fyrir þessu umræðu og svör forsætisráðherra hér áðan. Það var merkilegt á þingi Norðurlandaráðs í Malmö í síðustu viku hvað mikið var fjallað þessi mál sem við erum að gera hér í dag og á svipuðum nótum. All nágrannalönd okkar er að tryggja matvæla- og fæðuöryggi á sínum svæðum. En stríðið í Úkraínu vakti okkur að værum blundi með það. Danski bændur hafa hætt við 7% minnkun framleiðslu á korni til að tryggja nægt framboð á korni í landinu á næsta ári. Ástæða fyrir minni framleiðslu átti að vera framlag danskra bænda til kolefnislosunar landbúnaðar. Danir og standast við það kröfur sem þeir höfðu sett fram. Danir hafa dregið það ákvörðun til baka þrátt fyrir loftslagsmarkmið þeirra. Það var sláandi á Norðurlandaþingi í síðustu viku að finna ótta nágrannaþjóðanna. Ótta á tal þeirra markvissar aðgerðir til að tryggja eigið matvælaöryggi. Íslendingar verða að stórauka uppbyggingu sína á innviðum til að standast þær kröfur sem Evrópuþjóðir standa frammi fyrir til sjálfbærni í matvæla- og orkuframleiðslu og þá verður hægt að skoða stórfelld ræktun repju og annarra slíkra afurða kornafurða í landinu. Virðulegur forseti, byggja þarf upp korngeymslur sem geyma ásættanlegt magn fyrir þjóðina komið fyrir staða í alþjóðamálum að við verðum að standa á eigin fótum. Í dag eru til birgðar kornvörur hjá einkafyrirtækjum í landinu til 3 mánaða. Orkuskipti fyrir landbúnað og skip eru lykilþættir í öryggi þjóðarinnar. Virðulegur forseti, það kostar að vera sjálfstæð þjóð í stóru harðbýlu landi þar sem afkoma bænda
er hluti af öryggiskröfum sem við gerum til matvæla og fæðuöryggis sjálfstæðrar þjóðar. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, eins og ég nefndi hér í ræðu minni áðan að þá er mikilvægt að við horfum á fæðuöryggi frá breiðari grunni. Meðal annars bæði það hvernig við tökumst á við það þegar verðlag er að hækka og þetta verður dýrt, en líka þegar aðgangur að ýmsum vörum takmarkast. Árið 2008 var Ísland næstum gjaldþrota. Reyndar má deila það hvort við vorum ekki bara gjaldþrota. Og nokkrum dögum áður en að fræg sjónvarpsræða var haldin, voru gerð plön það hvernig mætti fara í vöruskipti á fisk í skiptum fyrir lyf, olíu og matvæli. Já, þetta getur gerst hér á Íslandi. Og það er nú vonandi að svo svarta sviðsmynd verði ekki raunin aftur. En það er mikilvægt að við byggjum upp viðbragðsáætlanir og mótvægisaðgerðir til þess að tryggja það að við sem samfélag getum tekist á við ástand sem skapast, hvort sem það er af völdum náttúrunnar eða mannanna völdum. Mikilvægt er að sú umræða, þær viðbragðsáætlanir og mótvægisaðgerðir séu gerðar núna en ekki korter í kaos. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Forseti, mér langar til að þakka hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni fyrir að hefja þessa umræðu. Hún er mikilvæg. Hér á landi hefur umræðan fæðuöryggi að stórum hluta snúist fæðusjálfstæði. Hvernig við getum orðið sjálfum okkur næg, óháð innflutningi erlendra matvæla. Inn í þá umræðu vil ég nefna tvö mikilvæg atriði. Annars vegar að slíkt sjálfstæði snýst miklu meira en bara næga framleiðslu innanlands. Hún snýst það að við getum knúið öll okkar framleiðslutæki með innlendum orkugjöfum, að við getum framleitt tækin sem þarf hér á landi og að önnur aðföng eins og áburður, fóður, rúlluplast og byggingarefni séu framleitt hér á landi sömuleiðis. Hitt atriði er að núverandi stuðningskerfi landbúnaðarins með tollum og höftum gerir innlenda framleiðslu ekki sjálfstæðari að þessu leyti. Það er ekki raunhæft markmið að gera íslenska framleiðslu óháða innflutningi. Og það er heldur ekki skynsamlegt þegar að fórnarkostnaðurinn er til þess fallinn að draga úr viðskiptum okkar við önnur lönd. Milliríkja viðskipti byggja á því að hver þjóð framleiði það sem hagkvæmast er á sínu svæði og flytji inn það sem hagkvæmast er að framleiða annars staðar. Sú nálgun skilar sér í aukinni hagsæld þjóða og lægra matarverði fyrir fjölskyldur þessa lands. Þótt stríð sé hafið í Evrópu hafa flutningar til Íslands ekki stöðvast. Þeir stöðvust heldur ekki í heimsfaraldrinum eða í seinni heimsstyrjöldinni. Reynsla sýnir okkur að það þarf mikið til að milliríkjaviðskipti geti ekki tryggt fæðuöryggi Íslendinga. Þess vegna eigum við að afnema viðskiptahindranir og stuðla að náinni samvinnu þjóða á alþjóðavísu samhliða því að við styðjum við innlenda framleiðslu. Þannig getum við tryggt nægilegt framboð af fæðu, ekki með því að einangra okkur enn frekar. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Þarna var forseta hoppaði hér yfir eitt nafn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það er ánægjulegt að heyra tóninn í hæstv. Forsætisráðherra, en munu þau skilaboð sem ráðherrann hæstv. Veitir okkur hér skila sér í raunverulegum aðgerðum, því það er þörf á þeim, svo sannarlega nú meira en nokkru sinni áður. Ég er ekki viss að ríkisstjórnin gerir sér grein fyrir umfangi vandans sem við erum að eiga.
Ég hvet fólk til að lesa grein Ernu Bjarnadóttur á Vísi í dag þar sem hún fer yfir raunveruleg áhrif þess sem að gerast. Þetta kallar á raunverulegar aðgerðir. En hver hefur raunin verið? Það verið að þrengja að íslenskum landbúnaði úr mörgum áttum samtímis. Með því að leggja nýjar álögur á greinina, með því að láta hana keppa við erlendan landbúnað á skakkan hátt, með því að samþykkja óhagfellda tollasamninga og þar fram eftir götunum, í stað þess að viðurkenna það einfaldlega að íslensk matvælaframleiðsla sé gríðarlega mikilvæg fyrir okkar þjóð og það sé þess virði að fjárfesta í henni og liðka fyrir. Það veitir ekki af því að liðka fyrir eins og regluverkið orðið gagnvart landbúnaði nú orðið. Við sjáum líka að í stað þess að auka matvælaframleiðslu gert ráð fyrir samdrætti. Ég hef oft bent á það að eina atvinnugreinin sem ríkið fjármagnar að einhverju leyti, þar sem gert var ráð fyrir samdrætti með fjármálaáætlun þessari ríkisstjórnar, var landbúnaður. Alls staðar annars staðar var gert ráð fyrir auknum framlögum. Aðeins í landbúnaði gert ráð fyrir samdrætti. Og þetta birtist líka í því að það verið að moka ofan í skurði allt land og eyðileggja landbúnaðarland í stað þess að auka framleiðsluna. Ég hvet hæstv. Forsætisráðherra og ríkisstjórnina alla til að kynna sér tillögur Miðflokksins stórsókn í matvælaframleiðslu og vinnslu á Íslandi því að þar lausnirnar að finna. Hvernig hægt að gera þetta raunverulega, hvernig hægt að láta verkin tala. Þá tekur málshefjandi til máls öðru sinni, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir þessa góðu umræðu sem hér hefur átt sér stað og sérstakar þakkir til forsætisráðherra fyrir sína góðu ræðu. Mig langar hér í byrjun að koma aðeins inn á það sem hv. þingmönnum hefur verið tíðrætt tolla og höft. Ég vil bara hvetja hv. þingmenn til þess að kynna sér tollaskrána og fara yfir það á hvað við erum að leggja tolla. Og þegar menn átta sig á því að 87% af þeim matvælum sem eru flutt hingað til lands eru án tolla, þá held ég að menn skulu aðeins hægja á sér í þessari umræðu. Það ekki það sem er að standa okkur fyrir þrifum. Það sem blasir við okkur núna, hugsanlega, skulum við segja, hugsanlega blasir við okkur það að aðfangakeðjan til landsins að koma hnökrar á hann. Og það mjög mikilvægt í því samhengi að við hugsum til þess og setjum okkur það markmið að við séum með, fyrir mitt mat, 2 ára birgðir af korni, olíu og áburði. Að það séu bara birgðir til af þessu. Hvort sem að við séum að eiga við stríð eða heimsfaraldur eða bara vegna veðurfars, þá mjög mikilvægt bara upp á okkar innlendu framleiðslu, það að standa vörð þetta. Það gríðarlega mikilvægt. Og síðan en ekki síst verðum við að horfa til þess að við þurfum að endurskoða starfsskilyrði landbúnaðarins heima til þess að gera honum kleift að takast á þessi verkefni. Og ég bendi bara á eitt lítið atriði hér í restina, frú forseti. Við getum bætt mjög mikið í varðandi það að rækta korn. Við getum hugsað okkur, við erum að framleiða núna 6.500 tonn til 7.000 tonn, en neyslan 150.000, bara í dýrafóðri. En virðulegur forseti, ég þakka kærlega fyrir mig. Þá tekur til máls öðru sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég ítreka þakkir til þeirra sem hér hafa tjáð sig og mjög ánægjulegt að finna þennan samhljóm sem hér í þinginu þetta mikilvæga mál sem hefur í raun og veru verið mikilvægt mjög lengi en var fyrst sett á dagskrá á vettvangi þjóðaröryggisráðs 2018 en þá strax var það sett á dagskrá. Þá var verið að hugsa þessa langtímastefnumótun en ég ítreka líka það sem ég sagði hér áðan í fyrri ræðu að ég setti strax af stað hóp til að skilgreina neyðarbirgðir í raun og veru leið og brast á með þessum skelfilegu tíðindum frá Úkraínu
Þannig að sá hópur vinnur undir forystu þjóðaröryggisráðs og að horfa á þessa ólíku þætti, ekki bara matvælin. Ég vil líka nefna því að hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson nefndi hérna aðstoð við bændur og ég vil minna á þann stuðning sem var greiddur út samkvæmt ákvörðun í fjárlögum til þess að mæta hækkunum á áburðarverði. Og eins vil ég minna á fæðuöryggisstefnuna sem von á núna í apríl sem þá til lengri tíma. En stóra málið í þessu að hér finnst mér í senn fara saman öryggissjónarmið en líka sóknarfæri. Því við eigum auðvitað ótrúleg tækifæri í innlendri matvælaframleiðslu. Hér hafa þingmenn rætt garðyrkju og ég bara minni á þann viðbótarstuðning sem við settum inn til garðyrkjubænda, fjórðungsaukning á stuðningi til garðyrkjubænda og mætti gera betur enda alveg gríðarleg þörf tel ég vera fyrir aukið framboð á innlendu grænmeti, sóknarfærin í kornframleiðslunni og nýsköpunin sem við erum að sjá land allt, ekki síst með tilkomu nýs matvælasjóðs sem hefur beinlínis eiginlega verið svona afl sem hefur leyst úr læðingi alveg ótrúlega krafta hringinn í kringum landið af alls kyns nýsköpun og frumsköpun í matvælaframleiðslu. Þannig að ég held að þarna sé ekki bara mikilvæg mál sem varða öryggi okkar og fæðuöryggi, heldur líka sóknarfæri, ekki bara til innlendra neyslu, heldur líka til útflutnings og ég bara fagna þeim samhljómi sem ég finnst ég finna hér í þessum sal allavega hjá mörgum hv. þingmönnum. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, fyrirspurn til forsætisráðherra frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, málarekstur ráðherra fyrir dómstólum, mál 423 á þingskjali 604. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það alveg ljóst að ríkisvaldið þarf stundum að fara í málaferli, standa í dómsmálum til þess að verja heildarhagsmuni, verja hagsmuni ríkissjóðs, verja hagsmuni þjóðarinnar. En það virðist ekki alltaf vera skýrt hvenær á að fara með mál og hvort yfir höfuð eigi að fara með mál fyrir dómstóla og til að mynda þegar ráðherrar hafa gerst brotlegir við lög og ekki síst þegar ef að ráðherrar hafa gerst brotlegir við lög og það eru tímamót að það sé farið með viðkomandi mál eða viðkomandi málaflokk fyrir dómstóla. Og ég hér meðal annars að vísa til þess að málaferli núverandi menningar- og ferðamálaráðherra, áður hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, gagnvart konu sem fór með mál sitt eftir að hafa sótt stöðu ráðuneytisstjóra. Það fór með mál sitt fyrir kærunefnd jafnréttismála og kærunefndin hún komst að mjög skýrri niðurstöðu sem var sú að ráðherra hafi brotið jafnréttislög við skipan nýs ráðuneytisstjóra. Ég segi tímamót af því að það ekki fyrsta sinn sem að ráðherrar hafa gerst brotlegir við jafnréttislög. Það var til að mynda Jóhanna Sigurðardóttir, það hefur gerst brotleg við jafnréttislög, Bjarni Benediktsson, mér minnir hæstv. Matvælaráðherra líka, Svandís Svavarsdóttir. Örugglega allt ráðherrar sem hafi verið að gera sitt besta en niðurstaðan var engu að síður þessi hjá kærunefnd jafnréttismála. Þeir ákváðu hins vegar allir þessir ráðherrar að semja við viðkomandi einstaklinga af því að það voru greinilega aðrir hagsmunir sem voru meiri, sem voru jafnréttismálin. Við höfum þessi dæmi, þannig að það eru tímamót þegar með þetta mál var farið fyrir dómstóla. Ég velti fyrir mér og spurningin í rauninni af minni hálfu. Við vitum auðvitað að ríkisstjórnin ekki sjálfskipað stjórnvald en engu að síður þá leikum við forvitni á að vita eitthvað pólitískt mat sem liggur fyrir þegar svona tímamóta ákvörðun tekin sem felur í sér mjög ákveðin pólitísk skilaboð líka þegar kemur að jafnréttismálum. Þegar ráðherra fer með mál fyrir dómstóla var málið til að mynda rætt í ríkisstjórn og síðan líka hvaða mat átti sér stað þegar búið að fara með málið fyrir héraðsdóm. Þar undirstrikar héraðsdómur mjög skýrlega að ráðherra hafi gerst brotlegur við jafnréttislög en það tekur síðan einungis 4 tíma að ákveða það að fara með málið fyrir Landsrétt. Þess vegna langar mig að vita, því það eru svo miklir hagsmunir í húfi bæði í þessu máli en líka þegar við skoðum heildarmyndina, hvaða mat, og mín spurning sú, hvaða viðmið og reglu gilda þegar ráðherra í ríkisstjórn ákveður að fara með mál fyrir dómstóla og eftir atvikum þá áfrýja málum, hvaða mat fer fram á almannahagsmunum
til dæmis fjárhagslegum hagsmunum ríkisins. Við vitum í þessu tilfelli hefur þetta kostað einhverja tugi milljóna. Þegar slík ákvörðun er tekin voru jafnréttissjónarmið lögð til grundvallar þessari ákvörðun, þannig að við það vitum aðeins betur ef að það verður þannig að við sjáum fram á það að ráðherra standi frammi fyrir svona mati, að við vitum þá hvaða viðmið og reglur hann hefur til leiðsagnar þegar ákveðið er að fara með mál gagnvart einstaklingi fyrir dómstóla. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að leggja fram þessa fyrirspurn hvaða viðmið eða reglur gildi þegar ráðherra í ríkisstjórn ákveður að fara með mál fyrir dómstóla eða eftir atvikum áfrýjamálum. Ég hef aflað mér upplýsinga og samkvæmt upplýsingum frá embætti ríkislögmanns hefur íslenska ríkið einungis höfðað 7 mál á síðastliðnum áratug, þar af 4 fyrir félagsdómi. En þá eru fáein dæmi einnig málshöfðun íslenska ríkisins í þjóðlendumálum og málum sem stofnanir hafa höfðað. Málsóknir ríkisins eru því fátíðar. Þá vil ég líka nefna, eins og hv. þingmaður kom raunar að í sínu máli, að ríkisstjórn Íslands er ekki fjölskipað stjórnvald. Ráðherrar fara með og bera ábyrgð á stjórnarframkvæmdum öllum hver á sínu málefnasviði samkvæmt forsetaúrskurði. Og því ræðst það af skiptingu stjórnarmálefna milli ráðuneyta og ráðherra hvaða ráðherra og ráðuneyti fara með málsforræði í einstökum málum og taka þá ákvörðun um málshöfðun eða áfrýjun. Samkvæmt lögum ríkislögmann annast hann sókn þeirra einkamála sem ríkið höfðar á hendur öðrum nema hann hafi falið lögmanni utan embættisins meðferð málsins með samþykki hlutaðeigandi ráðherra eða ríkisstofnunar. Og þá starfar ríkislögmaður í umboði þess ráðherra sem ber ábyrgð á því stjórnarmálefni sem undir er hverju sinni og sækir fyrirmæli rekstur máls til þess ráðherra sem hverju sinni er í fyrirsvari fyrir ríkið. Það er bæði skylda og réttur ráðherra til að hafa fyrirsvar fyrir þeim málum sem varða ábyrgðarsvið hans. Hv. þingmaður spyr hér reglur eða viðmið og því er til að svara að löggjafinn hefur ekki sett sérstakar reglur málshöfðun ríkisins og ákvarðanatöku ráðherra í þeim efnum. Það fer samkvæmt þeim almennu reglum sem gilda störf ráðherra sem æðsta handhafa framkvæmdarvalds á sínu sviði. Og því er ákvörðun ráðherra að höfða mál eða áfrýja máli eðli máls samkvæmt nokkuð matskennd ákvörðun og hefur hann nokkurt svigrúm til mats þar Að sjálfsögðu er hann þó bundinn af skráðum og óskráðum grunnreglum opinbers réttar, þar á meðal meginreglum stjórnsýsluréttar, þar að segja, og þá vil ég vitna til réttmætisreglunar sem felur í sér að allar ákvarðanir og athafnir stjórnvalda þurfa að vera málefnalegar. Síðan ræðst það að lagagrundvelli hverju sinni svo af eðli þeirrar ákvarðanar sem ræður og málsatvikum hvaða sjónarmið teljast málefnaleg. Ég get nefnt í því samhengi að málefnaleg sjónarmið geta til dæmis verið ef úrslit málsins hafa verulegt almennt gildi, fordæmisgildi, varða sérstaklega mikilvæga hagsmuni til að mynda fjárhagslega eða ef úrlausn stjórnvalds eða dómur er talinn bersýnilega rangur. Á hinn bóginn eru sjónarmið byggð á geðþótta, óvildi eða persónulegum ástæðum almennt talin ómálefnaleg. Ég nefni jafnframt jafnræðisregluna sem snúast nýst að sambærileg mál fái sambærilega úrlausn, meðalhófsregluna að valdi skuli aðeins beitt með því sé lögmætu markmiði náð og ekki séu aðra vægar aðferðir í boði til að ná því markmiði, ekki gengið harða fram með nauðsyn krefur. Og allar þessar reglur að sjálfsögðu binda hendur ráðherra og þurfa því að vera ofarlega í hugi ráðherra þegar ákveða að höfða mál áfrýjadómi eða aðra ákvarðanatöku. Og síðan eru þetta gerðar ákveðnar faglegar kröfur til þess hvernig ráðherra rækir starfshætti við höfum í huga grundvöll og megineinkenni íslenskrar stjórnskipunar. Þegar ráðherra ráðstafar opinberum hagsmunum með þessum hætti er líka gerð sú krafa að ráðherra afli sér hlutlægrar ráðgjafar sem reist er á fullnægjandi og réttum upplýsingum og þá gildir einu hvort að ræða ráðgjöf ráðuneytis eða álitsumleitan ríkislögmanns. Þá geta ráðherrar óskað lögfræðilegs álits ríkislögmanns samkvæmt lögum um ríkislögmann auk álits lögmanna utan embættisins þegar svo ber undir og er það iðulega gert áður en ákvörðun um málsmeðferð er tekin af hálfu ráðherra, enda er það hluti af vandaðri málsmeðferð við töku þeirrar ákvörðunar sem ræðir. Þingmaðurinn hv. nefndi sérstaklega fjárhagslega hagsmuni ríkisins og ég tel það vera eitt af þeim atriðum sem almennt er unnt að líta til við mat á þeim málefnalegu sjónarmiðum sem liggja til grundvallar ákvörðun um málshöfðun og sama má segja jafnréttissjónarmið enda eitt af markmiðum jafnréttislöggjafarinnar að stjórnvöld gæti jafnréttissjónarmiða í ákvarðanatöku á öllum sviðum samfélagsins. En hvert mál þarf að skoða, vega og meta þá hagsmuni og málsatvik sem undir eru hverju sinni
og leggja mat í hverju tilviki að hvaða merki einstök sjónarmið eiga við. Árið 2019 gaf forsætisráðuneytið út leiðbeiningar fyrir ráðuneyti og stofnanir verklag í samskiptum við embætti ríkislögmanns og eru þær fyrst og fremst lýsandi fyrir framkvæmd sem hefur þróast langt árabil í þeim málum sem ríkið tekur til varna, en þau mál eru auðvitað í miklu meiri hluta eins og áður segir. Þar að einhverju leyti að finna þau sjónarmið sem ég hef hér þegar rakið og eins þar gert ráð fyrir því að ráðherra og ráðuneyti hafi samráð við ríkislögmann þegar tekin ákvörðun hvort leita eigi endurskoðunar á dómi með málskoti til æðra dómsvalds. Í mars 2021 var ráðist í stefnumótunarvinnu með embætti ríkislögmanns og eina meginniðurstöðum þeirra vinnu var sú að ríkislögmaður skyldi móta viðmið og meginreglur fyrirsvar embættisins í málum sem rekin eru fyrir dómstólum fyrir hönd ríkisins. Ég hef ekki meiri tíma hér til að fara yfir hinar almennu reglur og viðmið sem gilda þessi mál, en tel að þetta sé mikilvægt mál til að ræða hér í þingsal. Þá gerir stutta athugasemd hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, mig langaði þessu tengt dómsmálum íslenska ríkisins að tala mál sem var flutt í Hæstarétti Íslands í liðinni viku. Mál sem ekki hefur flogið hátt þrátt fyrir að vera stór pólitískt í eðli sínu, sem dómsmál íslenska ríkisins eða Tryggingastofnunar gegn Öryrkjabandalaginu. Ríkið hefur í tvígang tapað þessu máli en reyndi nú í 3. sinn. Og málið snýst greiðslur til tekjulægsta hóps örorkulífeyrisþega, verst setta hópsins sem þiggur sérstaka framfærsluuppbót, fólk sem hefur tekjur undir framfærslu viðmiði laganna, rétt ríkisins til að skerða þessa sérstöku uppbót. Og það var þáverandi félags- og barnamálaráðherra sem kynnti þessa ákvörðun í ríkisstjórninni að ætla að láta á það reyna. Ég lagði nýlega fram fyrirspurn til nýs félagsmálaráðherra því ég vildi láta á það reyna hvort að hann væri sama sinnis eða gerði athugasemdir við þennan málarekstur, þar að segja láta reyna á málið 3. sinni í Hæstarétti Íslands þrátt fyrir að hafa tapað málinu í tvígang, og svörin bera með sér að hann gerði það ekki. Og mér finnst þetta mál eiga erindi í þessari umræðu. Þá gerir stutta athugasemd hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, það oft sem við heyrum ráðherra segja að þeir tjái sig ekki málefni einstaklinga. Þegar við erum að spyrja út í til dæmis flóttafólk sem á að brottvísa eða annað sem bjátar á í kerfinu okkar. Og það skiljanleg afstaða vegna þess að það mikill þungi í orðum ráðherra, það mikill þungi í aðgerðum Stjórnarráðsins þegar valdahlutföllin eru jafn mikil og á milli Stjórnarráðs Íslands og einstaklinga. Þess vegna hlýtur ráðherra að þurfa að yfirvega það mjög vandlega hvort hann beiti í ofanálag réttarkerfinu gegn einstaklingum, og það einmitt áhugavert að skoða lög ríkislögmann vegna þess að ríkislögmaður heyrir ekki undir ráðherra heldur undir Stjórnarráðið. Og það mætti í rauninni segja að ríkislögmaður væri vegna þessarar sérstöku stöðu sinnar samkvæmt lögum de facto fjölskipað stjórnvald. Og þar með þyrfti ríkisstjórn Íslands að taka sameiginlega einhverja afstöðu til þeirra mála sem eru rekin, og í því máli sem var nefnt hér í máli upphafsmanns umræðunnar, þá hefði ég nú haldið að forsætisráðherra sem einnig gegnir hlutverki jafnréttisráðherra myndi hugsa sér tvisvar þau kælingaráhrif sem að málarekstur af þessu tagi hefur á fólk sem leitar réttar síns. Forseti vill minna hv. þingmenn á að tækifæri til að blanda sér í þessa umræðu 1 mínúta. Þá gerir stutta athugasemd hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, hæstv. ráðherrar eru mannlegir, rétt eins og hv. alþingismenn og rétt eins og alþjóð öll, og munu því gera mistök. Mistök eru í lagi svo lengi sem þú endurtekur þau ekki aftur og aftur og aftur.
En það að viðurkenna mistök, eins og við sáum gerast hér í síðustu viku hjá hv. forseta, það mun sjaldgæfara en við sjáum. Og ég myndi hvetja hæstv. Ráðherra alla að þegar þeir fara að gera mistök og sagt að þeir hafi gert mistök, að tefja þá ekki máli með því að fara í einhvern málarekstur, heldur einfaldlega vera meiri menn og konur og taka því. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, ekki kæra var haft eftir Sigrúnu Helgadóttur náttúrufræðingi þegar hún hafði kært skipun þjóðgarðsvarðar í Skaftafellsþjóðgarði gamla, samkvæmt gömlum jafnréttislögum. Þegar Hafdís Ólafsdóttir kærir stöðuveitingu ráðuneytisstjóra í mennta- og menningarmálaráðuneytinu hún að nýta rétt sinn samkvæmt lögum og niðurstaðan samkvæmt því. Og því öllu alvarlegra að ráðherrann beiti öllum þunga ríkisins, ríkið sjálft fer í einstaklinginn. Þetta valdaójafnvægi á ekki að líðast. Það á að taka yfirvegaða pólitíska ákvörðun það hvernig sé farið í þessi mál, en fyrst á auðvitað að virða niðurstöðu kærunefndarinnar. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, hæstv. Forsætisráðherra taldi hér upp mál sem höfðu verið höfðuð af hálfu ráðherra. Það ekki einu málin sem rekin eru, af því að þau stundum verið að taka til varna og svo áfrýjað eða kært og áfrýjað aftur. Og þannig var það til dæmis með Landsréttarmálið þegar að ráðherra í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hélt áfram endalaust og umboðsmaður Alþingis taldi ástæðu til þess að senda álit eða einhvers konar tiltal til ríkislögmanns það ójafnræði sem milli aðila þegar að ríkið annars vegar beitir öllum sínum þunga í málarekstri gagnvart borgara. Það verður að hafa það í huga, virðulegur forseti, þegar verið að reka mál af þessu tagi fyrir dómstólum. Ríkið verður einhvers staðar að átta sig á því að þau mögulega höfðu rangt fyrir sér og viðurkenna það, en ekki djöflast áfram gegn borgurunum fyrir dómstólum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir þessa fyrirspurn. Mér finnst þetta gríðarlega áhugaverð spurning og svar hæstv. Forsætisráðherra kom að einhverju leyti á óvart og að öðru leyti ekki, en voru ákveðin vonbrigði ef ég talaði allavega fyrir sjálfa mig. Ef ég skil þetta rétt þá í rauninni ekki neitt ákveðið mat sem fer fram. Það í rauninni ekki tekin kerfisbundin strategísk ákvörðun það hvort að þetta sé gert. Þetta hljómaði svolítið eins og það sé svolítið tilfallandi og þá alveg ljóst að það ofboðslega auðvelt, erfitt að skilja þetta öðruvísi heldur en ákveðna afstöðu ríkisstjórnarinnar gagnvart og þá tiltekins ráðherra gagnvart borgurunum. Mig langar bara til þess að taka undir það sem hér hefur komið fram í máli hv. þingmanna varðandi það valdaójafnvægi sem í gangi þegar einstaklingur verður fyrir réttarbrotum af hálfu ríkisstjórnarinnar og hversu stór ákvörðun það hversu stór, þung og afdrifarík ákvörðun það af hálfu stjórnvalda að fara í mál við borgara þessa lands sem bara að reyna að bera hönd fyrir höfuð sér. Hv. þingmenn, ræðutíminn 1 mínúta. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður,
Björn Leví Gunnarsson og gerir stutta athugasemd. Forseti, veist mikilvægt að minnast aðeins á ráðherraábyrgð í þessu samhengi, af því að það skiptir máli hvernig brotið hvað varðar ábyrgð ráðherra á því broti. Í tilviki til dæmis þess að Jóhanna Sigurðardóttir var dæmd brotleg vegna jafnréttislaga, að þá fylgdi hún ráðleggingum hæfnisnefnda í einu og öllu. Þar var ekki sérstaka ákvörðun ráðherra að toga einn fram fyrir eða annan eða eitthvað því um líkt. En stjórnsýslan brást þar og ekkert óeðlilegt það og ráðherra ber ábyrgð á því en ekki á sambærilegan hátt til dæmis og þegar hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson braut jafnréttislög, þar var það sérstaklega ákvörðun ráðherra að taka einn umfram annan. Þar kom ráðherra sérstaklega að ákvörðunni það hvor umsækjandinn væri hæfastur. Og þar ber ráðherra persónulega ábyrgð. Það munur á sem við þurfum að hafa í huga þegar við metum svona mál. Til máls tekur öðru sinni háttvirtur 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka hæstv. Ráðherra og fyrir svörin og umræðunum hér en ég vil einnig draga fram hversu mikil tímamót og hversu mikil umskipti þetta voru í rauninni fyrir þessi ákvörðun að fara í þetta mál sem títtnefnt hér þegar miðað við tölur frá hæstv. Ráðherra að ríkið hafi höfðað 7 mál og þar hafa 4 mál á höndum einstaklingum og 4 mál farið fyrir Félagsdóm. Þetta sýnir það náttúrulega að málsóknir fyrir dómstólum eru fátíðar eins og hæstv. Ráðherra sagði og þess þá heldur mikilvægt að það liggi alveg skýrt fyrir af ríkisins hálfu af hverju verið að fara og beita þunga og það rétt sem hefur verið sagt hér. Þetta valda ójafnvægi sem á milli ríkisins annars vegar og borgaranna hins vegar þegar ríkið fer af öllu sínu þunga og öllum sínu krafti sem hefur líka í skjóli ríkissjóðs fer svona gagnvart borgurum. Þannig að ég vil hvetja hæstv. Ráðherra til þess að beita sér þá fyrir skýrri framkvæmd og skýrum reglum hvað þetta varðar og vil í því samhengi spyrja hæstv. Ráðherra, var þetta rætt í ríkisstjórn af því þetta það sérstakt, við sjáum það á öllum gögnum. Öðru lagi hefur komið til umræðu að siðareglum verði breytt í samhengi við svona mál. Og í þriðja lagi hvaða áhrif telur hæstv. Ráðherra þetta hafi á til að mynda jafnréttismálin, jafnréttisþátt á það að fólk, konur leiti réttar síns, hefur hæstv. Ráðherra áhyggjur af því. Og ég vil segja það að þegar ríkisvaldinu beitt með þessum hætti, þá þess á heldur verða stjórnsýslureglur að vera alveg skýrar, að það séu virtar, að það sé farið í meðalhófið og farið eftir þeim leikreglum, síðuðu leikreglum og líka lagareglum sem við höfum sett okkur. Svona nokkuð að mínu mati við verðum að reyna að forðast að þetta komi aftur og gerist aftur. Leið og ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Ég veit að hæstv. Ráðherra var ekkert mjög umhugað þetta mál og hefði helst af öllu ekki vilja sjá þetta, enda ráðherra jafnréttismála í þessu. En þetta ákvörðun sem var tekin af hálfu ráðherra í þessari ríkisstjórn og ég bara beini því til ráðherra að það verður að skerpa og skýra á þessum ramma, á þessum reglum og þessum viðmiðunum sem ráðherra sett til að fara í mál á borgarana. Nú komum til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu. Ég vil segja það alveg skýrt hér að þegar ráðherrar hefja störf fá þeir kynningu á þessum skráðu og óskráðu reglum sem ég fór hér yfir í mínu svari sem þeir eiga að fylgja við sínar ákvarðanir. Þeir bera ábyrgð á því að því hér var vitnað sérstaklega til mála sem lúta að ráðningarmálum að störf hæfisnefnda séu í takti við það reglur sem gilda og síðan það endanleg ábyrgð ráðherra að taka málefnalega ákvörðun. Oft skila hæfisnefndir nokkrum umsækjendum í viðtal til ráðherra og þá þarf að liggja fyrir að það séu sambærilegar spurningar og sambærilegt ferli en endanleg ábyrgð og ákvörðun á hendi ráðherra í þessum málum og þetta alltaf farið yfir í upphafi hvers kjörtímabils og fyrir hvern þann ráðherra sem kemur nýr inn í ríkisstjórn.
Ég vil segja það því ég var aðeins hér í lokin á mínu máli áðan að vitna til þess að gefnar hefðu verið út leiðbeiningar vegna fyrirsvars ríkisins og eins var það ein af niðurstöðum stefnumótunarvinnu hjá embætti ríkislögmanns að hann skyldi móta viðmið og meginreglur fyrirsvar embættisins í málum sem eru rekin fyrir dómstólum fyrir hönd ríkisins, sem ég held að sé mikilvægt atriði því lögin eru auðvitað frá 1985 ef ég man rétt. Þau eru komin til ára sinna, þau eru mjög almenn og kannski taka ekki fullt mið af svona þeim breytingum sem hafa orðið í samfélaginu, þannig að þetta stendur fyrir dyrum. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir spurði hér beint út tiltekið mál og ég get upplýst það sem ég hef hér upplýst áður í þingsal að þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra aflaði lögfræðiálits vegna þess máls sem hér var rætt. Mennta- og menningarmálaráðherra hæstv. Fyrrverandi gerði grein fyrir úrskurði kærunefndar jafnréttismála vegna skipunar í embætti ráðuneytisstjóra á ríkisstjórnarfundi 2. og 5. júní 2020. Þessi álitsgerð var aldrei lögð fram á fundinum, þannig að ríkisstjórn var gerð grein fyrir þessum úrskurði. En eins og hér kom fram í mínu máli þá er það síðan á endanum ábyrgð hvers ráðherra og það er ekkert óskýrt eða óljóst við það í íslenskri stjórnskipun endanleg ákvörðun og þær skulu fylgja þessum meginreglum sem ég nefndi hér. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, fyrirspurn til innviðaráðherra frá Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur. Skoðun ökutækja og hagsmunir bifreiðaeigenda á landsbyggðinni, mál 228 og þingskjali 324. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það var á 150. þingi að ég vakti athygli þá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurðar Inga Jóhannssonar á vanköntum bifreiðaskoðana og þjónustuskyldu á norðausturhorni landsins vegna áforma frumherja að hætta bifreiðaskoðun á Þórshöfn á Langanesi, á Raufarhöfn og Kópaskeri. Það mál var þó annars eðlis en óneitanlega eru á því máli og þessu margir sameiginlegir snertifletir. Í grunninn snýst þessi fyrirspurn nú og þá hagsmuni bifreiðaeigenda á landsbyggðinni sem þurfa að sækja skoðunarþjónustu langan veg. Þetta á ekki síst við bændur og önnur þau sem þurfa að koma stórtækum vinnuvélum sem sjaldnast fara nú kannski út fyrir 15 km radíus í skoðun á skoðunarstað langt frá sinni heimabyggð. Tilefni þessara fyrirspurna nú eru reglugerðarbreytingar varðandi skoðun ökutækja nr. 414 frá 2021. Kröfur aukið öryggi bifreiða eru sjálfsagðar, ekki síst í því ljósi að fjölgun bifreiða á Íslandi hefur verið gríðarleg vegna fjölgunar ferðamanna síðasta áratuginn eða svo. Ljóst að kröfur þessar koma svo sem betur við bifreiðaeigendur í borg en í sveit og vegur þar þyngt sú hætta að eiga yfir höfði sér akstursbann í stað endurskoðunar fjarri heimili sínu með þeim kostnaði sem af því hlýst. Það verður sett akstursbann á bíla ef til dæmis olía eða eldsneyti lekur en áður var það endurskoðun eins og ég sagði. Akstursbann er auðvitað mjög harkaleg aðgerð og skoðunarmanni ber að banna akstursbíl sjái hann olíudropa falla niður að gírkassa eða vél. Og þeir sem til þekkja segja að mikið sé til af gömlum bílum þar sem ekki sé auðvelt að stöðva slíkan leka og það er líka af þeirra hálfu talað að olíuleki hafi ekki tiltölulega mikil áhrif á umferðaröryggi. Svo eru verulega hækkuð vanrækslugjöld sem fara annars vegar úr 15 og í 30.000 og 15 í 40.000 fyrir vörubíla og rútu til dæmis. En það er ekki allt vont í þessari reglugerð. Eitt af því góða er að færður til tími sem sumar ökutæki fara í skoðun, það er að segja vori, áður en að haldið er út á þjóðvegina en ekki að hausti eins og áður hefur verið. Það liggur í augum uppi, virðulegi forseti, að þjónustu sem þessa er eðlilegt og sanngjarnt að veita með sem minnstri fyrirhöfn fyrir bifreiðaeigendur enda óásættanlegt að bifreiðaeigendum sé gert að ferðast langan veg með tilheyrandi tekju- og vinnutapi til að sinna lögskyldu eftirliti. Það má tryggja með ríkari kröfum þjónustuskyldu skoðunaraðila, samningum sem að tryggja að skoðunarmenn eða færanlega skoðunarstöðvar sinni landsbyggðunum öllum með tilliti til settra viðmiða hámarkskílómetrafjölda eða ferðatíma skoðunarstöðva við byggðakjarna. Það er þjónustu sem væri sómi af í þágu byggðajafnréttis í landinu. Við getum ekki gert þá kröfu að það sama gildi þau sem búa í dreifðustu byggðum okkar lands og þau sem búa í þéttbýli. Aðstæður hér eru í því tilliti gerólíkar því sem að víðast gerist innan ESB hvaðan innleiðing þess er ættuð.
Ég hef áhyggjur af því að þessi tilskipun komi harðast niður á þeim sem efnaminni eru, sem eiga gamla og viðhaldsfreka bíla og þurfa að auki langan veg að fara. Og það fellur í hlut ríkisins sem að hér leggur fram kröfur meira sem þyngja fremur sporin fyrir ákveðna landshluta að leiðrétta, ekki síst í ljósi máttleysis þjónustu veitanda til að takast á við þessa áskorun af eigin rammleik. Tekur til máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur fyrir þessa fyrirspurn. Það er auðvitað þannig að prófun á aksturshæfni ökutækja er ætlað að tryggja að ástand ökutækja sé öruggt og viðunandi og einnig að teknu tilliti til umhverfisverndar. Bilanir og aðrir annmarkar sem finnast í tæka tíð gefa færi á að koma í veg fyrir slys. Reglubundnar skoðanir á ökutækjum eru því mikilvægar fyrir umferðaröryggi. Varðandi það síðan hvort nægilega sé gætt að hagsmunum bifreiðaeiganda á landsbyggðinni af því varðar akstursbann í stað endurskoðunar, þá eru annmarkar sem í ljós koma við skoðun ökutækja flokkaðir í skoðunarhandbók Samgöngustofu í samræmi við það sem að samevrópskar reglur kveða á Annmarkar eru þar flokkaðir í minni háttar annmarka, meiri háttar annmarka og alvarlega eða hættulega annmarka. Og aðeins þeir annmarkar sem taldir eru alvarlegir eða hættulegir leiða síðan til samgöngubanns. Samgöngustofa vinnur nú að breytingum á þessari skoðunarhandbók í því skyni að tryggja enn betur samræmi við evrópskar reglur skoðun ökutækja. En stofnunin mun við þá vinnu leitast við að tryggja að ekki sé gengið lengra en alþjóðlegar skuldbindingar ríkisins gera kröfu en þó er ljóst að skoðunarhandbókin mun að einhverju leyti fela í sér strangari kröfur en gerðar hafa verið til þessa. Samgöngustofa er til að mynda meðvituð það að vilji minnst stendur til þess að ekki sé gengið lengra en nauðsynlegt er að teknu tilliti til umferðaröryggis. Samkvæmt gildandi reglum er svo heimilt að veita undanþágu frá skoðunarskyldu ökutækja í Flatey og Breiðafirði, í Grímsey og Hrísey, með því skilyrði að þau séu ekki flutt frá viðkomandi eyju. Og reglugerðin kveður einnig á að eigandi ökutækis sem býr fjær næstu skoðunarstofu en 80 km geti óskað eftir 2 mánaða viðbótarfresti hafi hann ekki átt þess kost að færa ökutæki til skoðunar innan tiltekins frests. Þá er til næstu áramóta heimilt að veita 30 daga frest til viðbótar vegna endurskoðunar að því tilskildu að áður veittur frestur sé ekki útrunnin. Skilyrði fyrir slíkum fresti að ekki sé unnt að útvega varahluti til viðgerðar á ökutæki eða fá tíma fyrir þá verkstæði til viðgerðar til að bæta úr athugasemdum sem leiddu til endurskoðunar ökutækisins. Til viðbótar við þetta hef ég heimilað að ökutæki séu færð til skoðunar alltaf 6 mánuðum fyrir lögbundinn skoðunarmánuð. Þá er vanrækslugjald ekki lagt á fyrr en að liðnum 2 mánuðum frá þeim mánuði er færa áttu ökutæki til skoðunar. Með framangreindu er að verulegu leyti komið til móts við eigendur ökutækja sem búa við aðstæður þar sem örðugt getur reynst að færa þau til reglubundinnar skoðunar. Varðandi hvort að þjónustuskylda skoðunaraðila sé nægilega rík, þá vil ég segja að reglubundin skoðun ökutækja er þjónusta sem veitt á markaðslegum forsendum. Eftirlit með starfsemi skoðunarstofa er fyrst og fremst bundið við gæði skoðana og þær séu framkvæmdar í samræmi við skoðunarhandbók og reglur skoðun ökutækja. Með þeim viðbótarfrestum sem ég minntist á áðan er síðan leitast eftir því að reyna að tryggja að þeir sem búa fjarri skoðunarstofum með virka starfsemi verði fyrir sem minnstu óhagræði án þess þó að umferðaröryggi sé ógnað. Á Íslandi eru starfandi 4 fyrirtæki sem bjóða upp á skoðanir ökutækja. Skoðunarstofur sinna skoðunum og hafa aðstöðu víða á landsbyggðinni, auk þess hafa þær aðgang að aðstöðu til skoðunar ökutækja á bifreiðaverkstæðum á nokkrum stöðum. 2 fyrirtækjanna notast auk við færanlegar skoðunarstöðvar sem eru búnar til þess að fara á þá staði þar sem ekki eru fastar skoðunarstofur. Þá geta verkstæði hlotið úttekt sem endurskoðunarverkstæði ákveðnum skilyrðum uppfylltum
en slík verkstæði geta veitt fullnaðarskoðun á ökutæki sem hafa fengið frest við reglubundna skoðun. Ef skylda ætti skoðunarstofu til að bjóða upp á þjónustu á tilteknum svæðum er hætt við því að því myndi fylgja verulega aukinn kostnaður sem myndi skila sér út í verðlag og þannig leiða til dýrari þjónustu fyrir notendur. Slíkar nýjar skyldur þyrftu því að vera vel afmarkaðar og skýrar í framkvæmd til þess að draga úr kostnaðaráhrifum þeirra. Og svo ætla ég aðeins að lokum að fá tækifæri til að fara yfir hvar eru skoðunarstofur á Íslandi til þess að menn átti sig á þéttleikanum í því. Þá gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, mig langar að gera hér athugasemd vegna þess að við erum að sjá hér eina birtingu ójöfnuðar, byggðaójöfnuðar. Á fundi sem ég hélt meðal annars með íbúum Þórshafnar kom einmitt fram að Frumherji hefði verið með reglulega viðveru á Þórshöfn í samstarfi bifreiðaverkstæða á staðnum, en þessu hafi verið hætt vegna þess að það svaraði ekki kostnaði því að þetta á alltaf að vera á markaðslegum forsendum. Einstaklingar frá Þórshöfn þurfa því að keyra 70 til 150 km, oftar hið síðarnefnda, til þess að sækja þessa skoðun. Það er einkaaðili sem sér um lögskylda skoðun sem tekur ákvörðun að sinna ekki ákveðnu svæði og ef fólk kemst ekki 70 til 150 km þá rukkar ríkið að háar sektir og hagnast aðstöðuleysi þessa fólks. Alltaf því þetta á að vera gert á markaðslegum forsendum. Og hér er oft að ræða bíla sem aldrei myndu annars nýta þjóðvegina því þeir hafa kannski ekki erindi svona langt út fyrir sitt bæjarstæði. Hér þarf augljóslega að gera einhverja bragarbóta á. Það gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu þjónustuskyldu skoðunarstofa því að eins og kom fram hér í máli hv. þingkonu Kristrúnar Frostadóttur þá snýst þetta byggðajafnrétti. Þetta snýst það að það þarf að skoða ökutæki til að tryggja þau séu örugg en eins og með aðra grunnþjónustu í dreifðari byggðum þá er hún ekki aðgengileg alls staðar. Markaðslegar forsendur, segir ráðherrann, núna alveg eins og fyrir 2 árum þegar hann spurði út í þetta. Sú fyrirspurn var nefnilega eiginlega alveg eins og svarið var nánast alveg það sama. Þá voru líka 4 fyrirtæki sem sinntu þjónustunni með 2 færanlegar skoðunarstofur. En þá sagðist ráðherrann ætla að skoða hvort sé hægt að gera eitthvað til að tryggja lágmarksþjónustu. Það var hans lokasvar. Skoða hvort það væri hægt að gera eitthvað til að tryggja lágmarksþjónustu. Nú erum við að tala um skoðunarstofur. Þetta var ekki skoðað greinilega í ráðuneytinu. Hann mæti með nákvæmlega sömu svör 2 árum seinna. Upp í opið geðið á fólkinu sem býr einmitt við þær aðstæður að geta ekki sótt sér þessa þjónustu sem þykir sjálfsögð á þéttbýlissvæðum landsins. Þá gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir það að við skulum hér vera að ræða skoðun ökutækja og hagsmuni bifreiðaeigenda sem fjærst búa skoðunarstofum og ég vil líka fagna því að það skuli standa yfir endurskoðun á skoðunarhandbók hjá Samgöngustofu og leggja áherslu á að í þeirri endurskoðun verði farið yfir allar mögulega leiðir til þess að mæta þeim bifreiðaeigendum og eigendum ökutækja sem að erfiðast eiga með að nálgast skoðun. Við höfum séð og hæstv. Ráðherra fór hér yfir mögulegan sveigjanleika sem hefur verið komið á og ég vil bara hvetja til þess að það verði haldið áfram að skoða ólíkar leiðir til þess að koma á enn frekari sveigjanleika. Þá gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson.
Forseti. Já, við megum ekki gleyma af hverju við skoðum bifreiðar. Það er til þess að tryggja öryggi. En það er líka til að tryggja það að hlutir eins og lekar orsaki ekki skaða í umhverfinu. En þetta er þjónusta sem við þurfum að geta boðið upp á alls staðar á landinu. Hvernig gerum við það? Ekki með því að bara skoða. Við þurfum virkilega að hugsa út fyrir boxið og finna leiðir til þess að geta tryggt bæði byggðarsjónarmiðin og öryggis- og umhverfissjónarmiðin. Því það síðasta sem við megum gera er að gefa afslátt á öryggið eða umhverfið. Þá gerir athugasemd hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa fyrirspurn sem hér er rædd og verð nú að viðurkenna mér brá dálítið þegar hæstv. Innviðaráðherra lýsti því hér yfir áðan, ef ég skildi ráðherrann rétt hæstv., að það mætti eiga von á því að hert yrði enn á þeim kröfum sem bifreiðaeigendur í hinum dreifðu byggðum þurfa að búa við í tengslum við uppfærða skoðunarhandbók Samgöngustofu. Og ég vona bara að þar verði leitað leiða til að ganga skemmra en lengra hvað varðar þau atriði sem mest hefur verið rætt að séu að valda þessu umferðar- eða akstursbanni sem rætt hefur verið Þessu til viðbótar þá held ég að það sé nauðsynlegt að halda til haga ýmsum þeim viðbótarkostnaði sem íbúar dreifðu byggða búa við í tengslum við samgöngur, bæði vegna mikillar skattlagningar á eldsneyti, kostnað við viðhald bifreiða vegna lélegri vega og þar fram eftir götunum. Þannig að málið, sá hluti snýr að kostnaði við akstur í dreifbíli, miklu umfangsmeiri heldur en þetta tiltekna atriði og ég bara hvet okkur hér til að eiga umræðu það hið fyrsta. Þá gerir stuttu athugasemd hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og hæstv. ráðherra fyrir svarið. Mér finnst þetta áhugaverð fyrirspurn. Ég svo sem hef hvorki nokkurn tímann átt bíl né hef búið á landsbyggðinni minni fullorðinstíð og ég hef búið þar sem krakki. En þetta kristallar svo vel það að þegar við erum að setja skyldur, eins og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson nefndi hér áðan, við setjum þessar skyldur á fólk ekki upp á grín. Við setjum þær á fólk til þess að tryggja öryggi í umferðinni, til þess að tryggja umhverfissjónarmið og annað. En það verður að gera það á raunsæjan hátt og það verður að gera það með tilliti til bæði hagsmuna allra, sérstaklega fólks sem kannski ekki í bestri stöðu til þess að eltast við einkarekna þjónustu og með það fyrir augum að það sé raunhæfur kostur og það sé auðvelt vegna þess að þetta er svo mikilvægt. Það mega ekki vera hindranir fyrir því að tryggja öryggi í umferðinni og umhverfissjónarmið í tengslum við mengandi hluti eins og bifreiðir. Þá gerir stuttu athugasemd hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil taka undir með þeim þingmönnum sem hér hafa talað. Það eru stór sem smá mál sem að skipta okkur einhvern veginn máli hvenær sem í lífinu. Einhver gæti sagt, já, þetta er nú ekki stór mál að láta skoða bílinn og það þarf bara að redda þeirri þjónustu, en þetta er það sem að landsbyggðin og landsbyggðirnar standa frammi fyrir ítrekað núna í þessu máli, síðan í öðrum málum einhver önnur viðfangsefni. Og það er sífellt þetta ákall að bæta og auka þjónustu. Ég vil bara einfaldlega hvetja
ráðherra, því það er mikill einhugur að mínu mati hér í þinginu til þess að gera enn betur, að reyna að nýta þann samstarfsvilja og stuðning sem hæstv. Ráðherra getur fengið hér þvert á flokka til þess að bæta þjónustu við landsbyggðirnar, meðal annars í þessu mála að nýta sér þann samstarfsvilja og samhug og leið hvetja ráðherra til að tala hér skýrt í sínu seinna svari í þá veru að við þurfum ekki að horfa upp á það að Raufarhöfn, Þórshöfn, Langanesbyggð þurfa að bíða í önnur 2 ár eftir enn skýrara svari. Þannig að ég vil hvetja ráðherra til þess að tala bæði skýrt og nýta þennan samstarfsvilja hér í þinginu í þessu máli. Tekur til máls á ný fyrirspyrjandi, hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra og þeim sem hér hafa talað. Ég átta mig á að það eru þjónustustöðvar mjög víða og netið er sæmilega þétt. Við erum samt með svona dæmi mjög víða líka, ekki bara á norðausturhorninu heldur líka á Vestfjörðum og annars staðar. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum að taka utan um. Og ég tek alveg undir það að auðvitað þurfum að huga þessu öllu, örygginu og umhverfinu og öllu því, en það er í fyrsta lagi íþyngjandi hér er þetta akstursbann og viðkomandi þarf að koma bílnum á verkstæði og ef hann er nú innleiks á Húsavík þá þarf hann að koma sér heim aftur ef ekki er hægt að ná í varahluta og svo framvegis. Þannig að þetta er auðvitað flókið viðfangsefni og þetta er byggðajafnréttismál. Hæstv. Ráðherra sagði hér að það væru 2 skoðunarstöðvar sem hefðu hreyfanlegar bíla eða sem skoðunarstöðvar. Taldi líka aukinn kostnaður yrði á neytendur ef að skyldur væru lagðar á fyrirtækin með að sinna þessu. Ég lít svo á að þessi aukni kostnaður sé nú þegar til staðar og ívið meiri kannski heldur en ella, því að það að fara 160 kílómetra til þess að koma bíl í skoðun með tilheyrandi vinnutapi og svo framvegis, það eru þetta mikill viðbótarkostnaður á örfáa kannski einstaklinga í sjálfu sér í stóra samhenginu. Þannig að ég allavega hvet ráðherra aftur til þess að huga að þessu, að þetta sé eitthvað sem við þurfum að taka utan um og getum ekki látið líða önnur 2 ár til þess að gera það, því að það er ekki bara það að þetta bitni á fólki sem býr í hinum dreifðu byggðum, heldur er þetta líka kannski á því fólki sem er efnaminna og hefur hreinlega bara ekki tök á því að sleppa vinnu til þess að fara með bílana sína langan veg í skoðun. Þannig að ég held að við eigum sannarlega að horfa til þess að leggja ríkari skyldur á aðila eða semja það við þá aðila sem þá þegar eru með þessa bíla að þeir sinni þessu svo sómasamlega sé hægt að segja. Að lokum tekur til máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Herra forseti, ég þakka fyrir fína umræðu þetta mál. Einn hv. þingmaður hefur greinilega misskilið mál mitt og talaði að það yrði hert enn frekar frá því nú er og þá verið að vísa í þá umfjöllun sem varð hér skoðunarhandbókina og það einmitt sem varð til þess að ég óskaði eftir því sérstaklega að Samgöngustofa færi yfir það. Hún er að endurskoða þá handbók en reglurnar munu herðast vegna þess að við erum að vinna svokölluðum samevrópskum reglum. Og það er rétt sem hér hefur verið sagt að þær reglur mega ekki vera óraunsæjar. Þær eru það oft. Og þess vegna finnst mér gaman og ég veit ekki hvort ég þori að nefna það hér að þeir sem aðhyllast Evrópusambandið koma hérna upp og vilja fá sérreglur fyrir Ísland og ég sammála ykkur. Ég sammála ykkur og ég til í að taka utan það að reyna að gera. Og auðvitað er það þannig og við sem búum í dreifbýli á þessu landi, og ég segi við vegna þess að ég er einn þeirra, við þekkjum alveg þann ójöfnuð sem það er að búa út á landi eða í þéttbýli. Ég er hins vegar ekki viss að það séu mjög margir aðrir sem búa í dreifbýli á Íslandi í þessum sal. En ég hef fullan skilning á því, þannig að megið ekki misskilja mig þegar ég kem hérna upp og segi svona er staðan og nú ætlum við að telja upp. Hvar þessar skoðunarstöðvar eru? Það eru Grindavík, það eru Reykjanesbæ, Akranesi, Borgarnesi, Grundarfirði, Stykkishólmi, Hvammstanga, Búðardal, Ísafirði, Patreksfirði, Blönduósi, Sauðárkróki, Siglufirði, Akureyri, Ólafsfirði, Húsavík, Vopnafirði, Fellabæ,
Reyðarfirði, Neskaupstað, Höfn, Selfossi, Hvolsvelli og Vestmannaeyjum. Og auðvitað þarf maður einhvern tímann að fara í kaupstað. Og maður þarf ekki að fara sérstaklega til þess að fara með bílinn í skoðun ef maður búinn að reyna að búa til eins mikið svigrúm og hægt sem ég var að lýsa í inngangi mínum, í báðar áttir til þess að nýta einhvern tíma á 9 mánaða tímabili til þess að koma bílnum í skoðun. En þetta ójöfnuður, það rétt hjá okkur og reglurnar verða að vera raunsæjar. Og við erum að reyna að gera það. Forseti minnir hæstv. Ráðherra að ávarpa forseta. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, fyrirspurn til innviðaráðherra frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Hellisheiði, mál 428 á þingskjali 609. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það hefur sennilega ekki farið fram hjá neinum, hvorki fólki sem býr á landsbyggðunum hér á suðvesturhorninu, hversu erfiður veturinn hefur reynst okkur, ekki síst fyrir þá þúsundum manna sem að fara í gegnum Hellisheiðina, þar á meðal mig og fleiri. Bæjarstjóri Hveragerðisbæjar hefur viðrað sínar áhyggjur af tíðum og löngum lokunum vegarins og bent á afleiðingar þeirra fyrir sveitarfélög, íbúa þess og fyrirtæki. Í febrúarmánuði var til dæmis loka lengur en alla veturinn þar á undan. Þess vegna mikilvægt að fá þessa umræðu hingað inn í þingsal og við höfum aðeins rætt þetta áður, ég og hæstv. Ráðherra. Ég vil aðeins fá betri svör þannig að við getum fengið að vita meira framhaldið. Við þurfum að vera vel undirbúin til að geta tryggt öryggi og gott aðgengi á veginu, þessi mikilvæga vegi, næst þegar veturinn verður jafn erfiður og nú. Þá þurfum að liggja fyrir skýrar áætlanir og raunhæfar aðgerðir sem taka bæði mið af veðri og mikilvægi vegarins. Oftar en ekki þá hefur vantað fjárveitingar til að bregðast við miklum snjóþunga og samgönguerfiðleikum á veginum. Það kemur til dæmis fram ef við rifjum upp gamlar fréttir af lokum Hellisheiðarinnar. Vissulega hefur og blessunarlega margt breyst í gegnum tíðina. Tækjakosturinn, hann orðinn öflugri og vegurinn, hann gerður stærri og aðgengilegri og betri með vegriðum. En dugar það til? Þarf kannski að gera meira en áður í ljósi umferðarþungans á veginum sem bara mun aukast núna með tímanum og frá því að þessar framkvæmdir voru gerðar á sínum tíma fyrir einhverjum árum síðan þá hefur orðið gjörbreyting í fólksflutningum á veginum og ekki síst þegar við horfum á fjölgun fólks hér austan heiðra og eflingu fyrirtækja. Áhrif þessara lokana eru nú víðtækari en áður með auknum fólksfjölda og aukinni starfsemi ferðaþjónustu. Erum við í stakk búin til að bregðast við auknum ferðamannastraumi og auknum umsvifum á svæðinu? Er ríkisvaldið að halda í við þessa ánægjulega fjölgun íbúa og eflingu fyrirtækja fyrir austan fjall? Þess vegna má velta því fyrir sér hvort það sé nóg að gert til að bregðast við og tryggja aðgengi gott og betra á veginum. Ekki síst þegar þetta verður viðvarandi vandamál í ljósi vaxandi veðuröfga. Veturinn núna hann hefur verið einstaklega þungur en veðurfræðingar spá jafnvel enn meiri snjóavetrum. En verkferlunum sjálfum samt ekki breytt. Það ekki meiri þjónustu í boði, það bara lengri lokanir. Ég spyr því að lokum hvort að hæstv. Ráðherra telji þörf á breyttum verkferlum til að bregðast við ástandinu og breyttum samgönguvenjum með viðeigandi hætti, til dæmis hvort aukið fjármagn þurfi til að sinna betur verkefnum, hvort þörf sé á sértækum aðgerðum, svo sem með uppbyggingu mannvirkja, með göngum eða vegskálum á svæðinu eða breikkun vegakafla eins og kallað hefur verið eftir. Þannig að mín spurning sú hvort að hæstv. Ráðherra sjái fram á það verði einhverjar breytingar sem að verði allavega til þess að það verði ekki að þessar löngu lokanir. Við vitum að veðrinu það ekki hægt að skýla sér á bak við það eingöngu. Það ýmislegt sem hægt að gera. Er ráðherra reiðubúinn í þá vegferð? Tekur hæstv. Innviðaráðherra til máls, Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir fyrirspurnina og það rétt eins og hv. þingmaður nefndi að við tókum einhvern tímann smá umræðu þetta hér fyrr í vetur og það þannig að ef maður fer að klóra sér í kollinum og spyrja elstu menn að þá ekkert mjög langt síðan en þó einhverjir áratugir að þessi sama Hellisheiði gat verið lokuð í margar vikur. Ég man eftir
að ræða við einn þar sem keyrði til Reykjavíkur í 40 ár, búandi á Selfossi, og þetta var erfiður vetur, það var held ég lokað í 6 vikur og þegar það var opnað var 7 metra hátt stál, snjórinn. Þannig að það geta vissulega komið miklir og þungir snjóavetur. Þetta þekkja menn auðvitað annar staðar á landinu þó að við hérna sunnanlands erum ekki eins vön því. En einmitt af tilefni þess að við höfum rætt þetta áður að þá var gott tækifæri að fá svona möguleika á að fá bestu upplýsingar og það er mat mitt sem er meðal annars byggt á upplýsingum frá Vegagerðinni að það sem af er þessu ári hafi tekist eins vel og hægt er að ætlast til að halda Hellisheiðinni opinni. Hellisheiðin er mjög fjölfarin eins og hv. þingmaður kom inn á, vegur sem er í þjónustuflokki 1 og hvað þýðir það? Jú, það er reynt að halda honum opnum allan sólarhringinn alla daga vikunnar. Og þetta ár hefur verið óvenju snjóþungt eða kannski fyrst og fremst óvenju illviðrasamt það sem af er og þær aðstæður hafa því skapast nokkuð oft að ekki hefur verið möguleika að hafa veginn yfir Hellisheiði opinn og þannig hefur þurft að loka honum tímabundið alls 19 sinnum frá upphafi árs og stundum lengur heldur en við þekktum hérna fyrir nokkrum árum þegar leiðirnar gengur hraðar yfir og svo kom logn og hægt að moka. Nú hefur veðri staðið yfir í meira en sólarhring, jafnvel á annan sólarhring. En ákvörðun að lokun á vegi er tekin að vel athuguðu máli í samráði við sérfræðinga Vegagerðar, veðurfræðinga sem og viðbragðsaðila. Og þegar aðstæður kalla á er lokun vegarins nauðsynleg til að tryggja öryggi vegfarenda. Það er reynt hins vegar að halda slíkum lokunum í lágmarki og við munum held ég öll eftir því þegar menn fjölluðu hefur lokað of seint og 70 bílar sátu fastir í röð. Hver var ástæðan? Jú, það var talsvert vont veður og fyrsti bíllinn festist og svo bara stoppuðu þeir allir. Fyrir viki var miklu lengur að opna. Varðandi önnur úrræði sem þarna eru, þá er þetta geta þess að í jarðgangaáætlun frá árinu 2000 er fjallað möguleg 8,4 km jarðgöng undir Hellisheiði með gangnamuna við Kolviðarhól og undir Kömbum. Þar kemur jafnframt fram að jarðfræðilegar aðstæður séu ekki hagstæðar með tilliti til jarðskjálftavirkni og jarðhita og ekki ljóst hvaða tæknilegu úrlausnarefni þyrfti að eiga við. Og vegna mikillar umferðar er ljóst að göngin þyrfti að vera tvöföld með neyðargöngum á milli. En í nýrri yfirlitsáætlun Vegagerðarinnar frá 2021 18 jarðgangakosti sem eru til athugunar er ekki gert ráð fyrir frekari athugunu vegna jarðganga undir Hellisheiði að sinni. Þannig að ég er sammála hv. þingmanni, við þurfum að gera allt sem við mögulega getum til þess að tryggja að þessi mikilvægi vegur sé eins mikið opinn og hægt er, en stundum verðum við að setja okkur við að við búum á Íslandi og ráðum ekki við náttúruöflin. Það gerir stutt athugasemd hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti. Já, höfuðborgarsvæðið stækkar óðfluga, nær nú út á Reykjanestá, upp í Borgarfjörð og yfir í Árnessýslur. Ungt fólk flýr hátt íbúðaverð í Reykjavík á sama tíma og það sækir í rólegra umhverfi. Það er því nauðsynlegt að fara í endurskoðun á samgöngum á þessu nýja starfssvæði höfuðborgarinnar og finna leiðir til þess að tryggja aðgengi, jafnvel þegar móðir náttúra minnir okkur á hversu norðarlega við búum og jafnvel í því sveiflukennda veðurfari sem við nú upplifum. Á sama tíma þarf að hugsa upp leiðir til þess að skapa fjarvinnuaðstöðu fyrir starfsfólk þá daga sem móðir náttúra ákveður að loka öllu og ekki hleypa neinum hingað á stór Hafnarfjarðarsvæðið. Gerir stutt athugasemd hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti. Ég byrja á að þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir virkilega áhugaverða fyrirspurn. Ég játa að ég hef persónulega aldrei heyrt þá hugmynd að setja göng í gegnum Hellisheiði. Það vakti athygli mína að það sem gerist í vetur, nú hefur hæstv. ráðherra nefnt að
heiðinni hafi verið lokað 19 sinnum það sem af ári og það er nú ekki mikið af árinu, þannig að það er nú ansi sláandi að það var ekki bara Hellisheiðin sem var gjarnan lokuð, heldur voru það allar hjáleiðir sem kom fyrir að þurfti að loka sömuleiðis vegna veðurs og færðar. Nú held ég að vegna loftslagsbreytinga og annars þá getum við gert ráð fyrir því að þetta sé ekkert að fara að breytast. Þannig að það er augljóslega tímabært að hugsa framtíðarlausnir til þess að halda þessari mikilvægu umferðarlegu opinni. Og mér langar kannski að freista þess að beina þeirri fyrirspurn til hæstv. Ráðherra ef það hefur farið fram einhver úttekt á því hvort að hver hagkvæmnin væri að því að leggjast í þessa framkvæmd. Þetta ímynda ég mér að sé með kannski stærri gagnaframkvæmdum sem að ég allavega veit og er mjög forvitin þetta mál. Tekur til máls að nýju fyrirspyrjandi hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Ég verð að segja að það var kannski ekki mikil viðbót og það kemur ekki á óvart að Vegagerðin sé bara nokkuð ánægð með sína frammistöðu í vetur hvað þetta varðar, öðruvísi sem ráði bara á ef það hefði eitthvað breyst. Ég er ekki að segja hún hafi staðið illa, síður en svo. Ég held að álagið á Vegagerðina sé mjög mikið og ekki síst þá sem er á vegheflunum, ídónum daginn út og daginn inn og það er meira en að segja að fara einmitt yfir þessa erfiðu heiði af því hún er erfið. Ég fer þarna nokkrum sinnum í viku og hún er mjög erfið heiðin sjálf og þannig að það skal ekki vera dregið úr því öllu. Hitt er annað að mér finnst erfitt að heyra svarið, já við búum á Íslandi, við verðum bara einfaldlega að sætta okkur við það þegar það er búið að loka heiðinni frá áramótum 19 sinnum. Og þess vegna vil ég hvetja hæstv. Ráðherra, er ekki tímabært til þess að hugsa hlutina svolítið upp á nýtt þegar aðstæðurnar eru þessar. Það er verið að spá meiri veðuröfgum. Þá verðum við líka að vera tilbúin með plan B og ef að plan B er ekki jarðgöngin og allt í fína, ég bara kaupi það ef að það er ekki samkvæmt okkar færasta vísindafólki skynsamlegir. Þá hljótum við að spyrja hvað annað getum við gert þannig við lendum ekki á næsta ári í 30 lokunum á nokkrum vikum. Hvað annað er hægt að gera? Er hægt að breikka veginn? Er hægt að koma og setja vegskála og erfiðustu kaflana því að þetta er sú leið sem er mjög fjölfarin, er í þjónustuflokki 1, ætti eiginlega að vera bara stjörnu þjónustuflokki ef það væri einhver slíkur þjónustuflokkur til því að það mun bara aukast þungi á þessum vegi og þá er ekki hægt að segja við fólkið okkar sem býr í Ölfusinu, mínum heimasveitarfélagi eða Hveragerði eða þar að fyrir austan að segja við fólki bara, heyrðu, veðrið er bara svo slæmt og því bara verða að sætta ykkur við það. Þetta er þróunin og þá verðum við að reyna að finna allar leiðir til þess að halda þessum mikilvægu vegum frá sem er þessi tengiliður við okkur hér á Suðvesturhorninu, halda honum opnum sem mest og lengst. Þannig að ég vil hvetja hæstv. Ráðherra til dáða því ég veit að hann hefur metnað í þessu máli og ég veit að hann getur það sem hann langar til að gera. Að lokum tekur til máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, takk fyrir fína umræðu vil ég segja hér í dag. Það er rétt að höfuðborgarsvæðið stækkar eða þeir sem velja búsetu aðeins fjær en vinna kannski hér, meðal annars vegna þess að það er mjög hátt húsnæðisverð eins og hv. þingmaður nefndi og var einnig að velta fyrir sér að það þyrfti þá að vera með fjarvinnslustöðvar í lagi þessa daga sem menn kemst ekki og það er nú reyndar akkúrat það sem við erum að gera, ekki bara þá daga sem verður vont veður eða ófært, heldur í raun og veru að skapa þennan valkost og við erum með tilraunaverkefni einmitt á Selfossi sem við erum að reyna að koma á stað þessar vikurnar og höfum verið að reyna að horfa til þess að við getum gert það hérna svona í næsta nágrenni við höfuðborgarsvæðið þar sem stóri staðir gætu
orðið til í svona vinnustaðir. Mér er ekki kunnugt kostnaðaráætlanir sem hv. þingmaður Anna Arndís Kristýnar Gunnarsdóttir spurði hér varðandi jarðgöngin, en þeim var hreinlega ýtt til hliðar vegna þau taldi ekki fýsileg vegna jarðskjálftavirkni og annarra þátta. Og ég bara þakka fyrir hvatninguna frá hv. upphafshefjanda þessa máls, Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Og jafnframt, ef að mikill stuðningur er til þess að fá verulega fjármuni í að bæta hér samgöngur úr þessum sal, þá tek ég glaður þátt í því og reyna að koma þeim fyrir á góðan hátt. En ég hef líka bara verið að reyna að vera raunsær vegna þess að það er auðvitað allt landið undir og það eru víða staðir sem hafa engan veginn þær samgöngubætur sem við þekkjum hér, og stundum finnst mér að við séum svona farin að ætlast til ansi mikils á meðan við erum ekki búin að ná grunnþjónustunni á betri stað, samanber það sem við vorum að ræða áðan skoðanir á bílum. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, fyrirspurn til innviðaráðherra frá Berglindi Ósk Guðmundsdóttur. Grímseyjarferja, mál 431 á þingskjali 614. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, á milli Dalvíkur og Grímseyjar fer ferjan Sæfari með áætlun allt árið. Siglingin tekur 3 klukkustundir hvora leið og tekur ferjan yfir 100 farþega. Yfir vetrartíma siglir ferjan 3 til 4 sinnum í viku en á sumrin svona 5 sinnum. Margir aðilar hafa vakið athygli mína á málefnum ferjarinnar, en aðalmálið er að endurnýja ferjuna til Grímseyjar. Skipið er gamalt og mjög lélegt og það er löngu kominn tími á endurnýjun. Nú er horft til þess að þörf sé á því að fara í kostnaðarsama endurnýjun og viðgerðir á vél. Því er eðlilegt og nauðsynlegt að eiga hér samtali hvort og þá hvernig hæstv. Innviðaráðherra sér ferjumál fyrir sér til framtíðar og hvort hann sjái fyrir sér einhverja lausn. Fyrsta fyrirspurn mín hér í dag er hvort hæstv. Innviðaráðherra hyggst beita sér fyrir því að Grímseyjarferja verði endurnýjuð, ef svo, hvernig. Ef við tölum svo aðeins Grímsey og íbúa eyjunnar, þá er búseta í Grímsey auðvitað ekki að fara að hætta. Mikil er þrautseigjan í íbúum, en þar er miklu magni af fiski landað sem er auðvitað lífæðin fólksins í eyjunni. Íbúar eru 20 til 60 árið kring og hefur Grímsey ekki farið á mis við fjölgun ferðamanna til landsins, en til eyjunnar vilja ferðamenn komast allt árið kring. Aðstaða borð fyrir farþega á áhöfn er óboðleg. Eitt salerni er borð sem getur tepst, klóaklykt í skipinu sem magnast í slæmu sjóveðri og ryð sem hefur nánast eyðilagt landfestar. Það er nauðsynlegt að sýna íbúum þá virðingu að hafa almennilegt skip. Nú að síðari fyrirspurn minni. Hyggst ráðherra beita sér fyrir því að ferjur á skilgreindu ferjuleiðum verði endurnýjaðar í ljósi markmiða ríkisstjórnarinnar orkuskipti? Spurningin krefst ekki frekari skýringa. Ferjumálin í landinu eru almennt í óálagi, nema kannski til Vestmannaeyja. Baldur er lélegt skip sem hefur ítrekað bilað og síðast þannig að næstum hlaust hræðilegt slys af. Sæfari sem fer til Grímseyjar og Sævar til Hríseyjar eru bæði orðin mjög léleg og eru engan veginn boðleg íbúum og ferðamönnum í dag. Ásamt því að notkun þeirra eftir nokkur ár verður andstæð markmiðum ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum. Máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Berglindi Ósk Guðmundsdóttur þessa fyrirspurn Grímseyjarferju og spurt er hvort að ráðherra hyggist beita sér fyrir því að hún verði endurnýjuð, og þá er það auðvitað svo að þær eru eins og hv. þingmaður kom aðeins inn á síðar í sínu máli og nefndi að við erum búin blessunarlega að endurnýja með orkuskiptum Herjólf, sem var sérstök ákvörðun sem þurfti að taka á síðasta kjörtímabili, og blessunarlega gerðum við það og settum fjármuni í það. Þannig að við erum búin með þá ferju sem kannski svona stærst er og mestu þungi er. Breiðafjarðarferjan Baldur það er aðkallandi að endurnýja hana. Sama gildir Grímseyjarferjuna.
gamalt og lélegt skip, sagði hv. þingmaður, og ég held að það sé rétt og hefur alltaf verið það, hef ég heyrt. Nýlega búin að hitta þar heimamenn sem voru með fínar hugmyndir og óskir Þannig að svarið er auðvitað já, ráðherra mun beita sér fyrir því. Forgangsröðun, og svo Hrísey þar til viðbótar, forgangsröðun endurnýjar á ferjum hér við land, þar á meðal Grímseyjarferju, verður vunnin samhliða vinnu við næstu samgönguáætlun og það er stefnt að því að tillaga nýrri samgönguáætlun til 15 ára með 5 ára aðgerðaáætlun verði lögð fyrir Alþingi næsta haust, en undirbúningar að hvítbók eða svona stefnuskjali stendur nú yfir. Grænbókin kláruð í síðastliðið sumar. Í samræmi við markmið Íslands í loftslagsmálum og stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar verður stefnt að því að nýjar ferjur verði knúnar öðrum orkugjöfum en jarðefnaeldsneyti og þess vegna munum við að sjálfsögðu mun ráðherra beita sig fyrir því að ferjur á þessum skilgreindu ferjuleiðum verði endurnýjaðar í ljósi þeirra markmiða. Og það verður unnið með þessa samþykktu forgangsröðun í því. Það verður að segjast eins og að þarna gæti komið til greina að vera kannski með nýjan orkugjafa eins og ammóníak. Til þess þarf auðvitað að framleiða það. Það er hluti af nýtingu hinna grænnu lausna, fara í grænan iðnað, virkja til þess að framleiða nýja orku sem við getum notað á skip, hugsanlega flugvélar og þyngri vélar og forsenda fyrir því að við getum gert það. Það verður erfitt að vera, held ég, á rafmagnsskipi á svona langri leið. Það verður líka erfitt að hlaða í Grímsey. En allt er hægt. En fyrst og fremst þurfum við að leita leiða til þess að fara í þetta. Allt kostar þetta hins vegar talsverða fjármuni og við verðum þar af leiðandi að vera tilbúnir til þess að setja forgangsraða þeim hér í þessum sal. Og segi þetta nú hér við hv. þingmann af því að 2 ferjur eru í kjördæmi hv. þingmanns. Þar eru líka ýmsir vegir og sá að nýlega var hv. þingmaður ásamt öðrum þingmanni að leggja fram þingsályktunartillögu að forgangsraða öðrum vegi hraðar og við þurfum þá að fá fjármuni bæði í Suðurfjarðaveginn sem ég til í að fá sem fyrst og í þessar ferjur sem og alla aðra vegi sem við hefur verið að forgangsraða í og ég mun glaður taka við þeim fjármunum og setja í hraðari orkuskipti í ferjum. Glaður, en ég framleiði ekki peningana, þeir koma héðan. Þá tekur til máls og gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þetta góða mál sem hér var lagt fram og hæstv. ráðherra fyrir sitt svar. Nú er ég auðvitað að vísa til Óskar, Berglindar Óskar, Grímseyjarferju. Ég fullyrði að í hópi þeirra mögnuðu náttúruperla sem við erum hér að skarta í okkar fagra landi í vaxandi mæli vonandi eftir 2 ára hlé, þá minni ég á 70 milljarðar hreinar tekjur af ferðaþjónustunni hér árið 2018 og margir spá að sú tala getur auðveldlega tvöfaldast. Áfangastaðurinn Grímsey við norðurheimskautsbauginn er eitthvað sem að hið nýja glæsilega flugfélag Norðlendingar Næsir geti sannarlega nýtt sér til auglýsingar og framdráttar. Ég hvet ráðherra eindregið til þess að stuðla því að þetta verða veruleika, þetta góða mál og því fyrr því betra því að þetta er einn allra magnaðasti staður sem við getum boðið upp á og það á ekki að bjóða mönnum upp á ógleði við það eitt að vilja sækja gleði til Grímseyjar. Þá gerir stutta athugasemd hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Berglind Ósk Guðmundsdóttur fyrir að vekja athygli á þessu mikilvæga máli. Það er nefnilega þannig að svo lengi sem það er ekki markviss stefna ríkisstjórnarinnar að íbúar Vestmannaeyja, Flateyjar, Hríseyjar og Grímseyjar séu fluttir nauðungarflutningum úr eyjum og í land,
þá er það skylda ríkisstjórnarinnar að tryggja íbúum þessara eyja viðeigandi, reglulegar og öruggar ferjusamgöngur. Nú, þegar orkuskipti á sjó eru hluti af aðgerðum ríkisstjórnarinnar í viðbrögðum við loftslagsvá, þá skapast kjörið tækifæri til þess að endurnýja eða endurbæta þær ferjur sem í dag sigla á þessum leiðum og gera endurmat á því hvernig bæta megi þá þjónustu sem veitt er til þess að heimsækja þessar náttúruperlur Íslands. Það gerist stutt athugasemd hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að taka þetta mál á dagskrá því að ég tel að þetta sé afskaplega mikilvægt. Báðar þessar ferjur sem eru í okkar kjördæmi skipta gríðarlega miklu máli, bæði fyrir þá sem búa bæði í Grímsey og Hrísey, en ekki síst ferðamönnum sem þangað vilja koma. Og við erum alltaf að reyna að byggja upp og hjálpa til við að fjölga atvinnutækifærum. Grímsey hefur verið ein af þessum brothættu byggðum eða bjartari byggðum ef við eigum að orða það þannig, og ég tel að þetta að búa þannig hnútana, við séum þarna með gott skip sem siglir á milli lands og eyja, sé stór þáttur í því að Grímseyingar geti byggt upp almennilega ferðaþjónustu. Það er partur af því að fólk vilji yfir höfuð fara með bátnum út í eyju, því að þetta er auðvitað ekki viðunandi eins og þetta er, og eins og hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon sagði, þá ekki að velda manni ógleði að vilja sækja heim eyju sem er jafn falleg og Grímsey er. Það tekur til máls hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ef þessi spurning hefði komið hér upp í þingsal fyrir 5 árum síðan, þá hefði ég sagt að þetta væri nú bara einfalt. Það ætti bara að hætta fastri byggð í Grímsey og sjá til þess að ferjan færi mjög reglulega á sumrin, svo að aðilar eins og ég gæti kannski farið og heimsótt þennan fallega stað. Þetta er einn af þeim fáum stöðum á landinu sem ég hef ekki komið til. En eftir að ég settist á þing, þá hef ég sérstaklega farið að hafa mikinn áhuga á norðurslóðamálum. Og þá hef ég algjörlega sannfærst það að það er mjög mikið hagsmunamál fyrir okkur Íslendinga, ekki bara út frá byggðamálum, heldur bara út frá alþjóðamálum, að það sé byggð í Grímsey. Þess vegna held ég að þetta sé bara mjög áhugaverð spurning, og miðað við þær lýsingar sem komu hér fram hjá fyrirspyrjanda, þá mun ég velja mjög fallegt veður til að sigla út í Grímsey, en vona jafnframt að það geti komið ný ferja fljótlega. Og þá vil ég bara ítreka mikilvægi þess að auðvitað þarf sú ferja að vera á grænum orkugjafa, því það er jú það sem við þurfum að standa fyrir, sérstaklega í norðurslóðamálum, að siglingar svæðið séu eins umhverfisvænar og kostur er. Þá gerir stutt athugasemd hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, aftur vil ég byrja á að þakka hv. þingmanni Berglindi Ósk Guðmundsdóttur fyrir þessa fyrirspurn. Þegar ég las hana fyrst þá hugsaði ég strax, bíddu, er ekki búið að endurnýja Grímseyjarferjuna ennþá? Og það er kominn ansi langur tími sem að þetta hefur verið rætt. Ég hef verið þess heiðurs aðnjótandi að koma til Grímseyjar og tek undir með hv. þingmanni Jakobi Frímanni Magnússoni. Þetta er einn magnaðasti staður sem ég hef komið á í lífinu. Þetta er pínulítil eyja. Ég man ekki hvað það tók okkur marga mínútur að labba hana alla. Hún er út í miðju úthafi. Þetta er rosalega mögnuð upplifun, það er ótrúlegt að koma þangað. Og í ljósi þess sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sagði, þá vil ég nefna það að ég kom nú þangað í lok desember. Og það var sannarlega kalt, en það var gríðarlega áhugavert. En það var ekki síður áhugavert að tala við fólkið sem býr þarna, af því þarna býr fólk sem á börn, sem sækir ekki skóla í eynni, heldur þarf að fara inn til meginlandsins, eyjan okkar orðina meginlandi í þessum skilningi. Og þannig að það sem ég vildi nefna er að þessi ferja sé nútímalega gerð, það snýst sannarlega umhverfismál, það snýst líka öryggismál. Fyrir fólki sem að senda börnin sín í einhverja klukkutíma siglingu í hverri viku og þarf þegar að búa við það að vera aðskilið frá börnunum sínum meðan þau eru í skóla einhvers staðar annars staðar, þá skiptir þetta gríðarlega miklu máli. Ég vildi bara koma þessum punkti að til viðbótar við allt annað sem hefur verið sagt hér.
Þá tekur að nýju til fyrirspyrjandi máls, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Innviðaráðherra fyrir svarið og ég líka þakklát ykkur öllum sem tóku þátt í umræðunni. Það er augljóst að þessi dagskrárliður er mjög mikilvægur fyrir hagsmunagæslu og baráttu landsbyggðarinnar. Mig langar að fara aðeins aftur yfir í punktinn orkuskiptin og ferjuleiðirnar en segir í meirihluta áliti samgönguáætlun með leyfi forseta: Í samgönguáætlun 2019 til 2033 er lögð áhersla á að styðja við umhverfisvænar samgöngur með því að tengja skip rafmagni í höfnum og allar nýjar ferjur verði knúnar umhverfisvænum orkugjöfum. Það er í samræmi við aðgerðaáætlun í loftslagsmálum 2018 til 2030. Meirihlutinn leggur áherslu á að tryggja þar yfirsýn yfir það hverjir koma að slíku verkefni og greina áskoranir og tækifæri sem felast í slíkum verkefnum, leið og bent á mögulegar og þekktar lausnir til orkuskipta í íslenskum höfnum með áherslu á raftengingu skipa meðan þau liggja við bryggju. Tilvitnun lýkur. Þetta er auðvitað eitt af lykilatriðunum í orkuskiptunum. Það er þeir orkugjafar sem notaðir eru í almenningssamgöngum séu í samræmi við markmið ríkisstjórnarinnar. Og það er mjög ánægjulegt að heyra hæstv. Innviðaráðherra og hans áhuga á því að endurnýja ferjur með orkuskiptin í huga. Ég kalla líka eftir því að það verði mótuð stefna ferjuleiðir innan samgönguáætlunar sem er ekki til staðar núna, svo hægt sé að tryggja bæði öruggar samgöngur og fyrirsjáanleika fyrir íbúa þeirra byggða sem treysta á ferjur til þess að nálgast aðra þéttbýliskjarna og nauðsynlega þjónustu. Að lokum tekur til máls hv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi frú forseti, ég vil jafnframt bara þakka öðrum þingmönnum fyrir þeirra þátttöku í þessu umræðu hér Grímseyjarferju og Grímsey og engin spurning og af þessu samtali mínu við heimamenn að þó svo að við séum með flug þangað þá þá skiptir siglingin mjög miklu máli fyrir ferðaþjónustuna og ferðaþjónustan skiptir sífellt meira og meira máli fyrir Grímsey. Þannig að ég held að það sé engin spurning að þarna verði að gera sem mest til þess að geta skipt þessi skip. Ég hef átt fundi bæði Hrísey og Baldur á Breiðafirði sem og Hríseyjarferjuna sem og Sæferðir og áhugi manna á því og ef að þingið er tilbúið að forgangsraða meiri peningum í þessa veru þá er ég til og ráðuneyti mitt. Það er hins vegar þannig að ef við fáum ekki meiri fjármuni þá verður ekki til að mynda í þessu kjördæmi hægt að fara bæði í og vitna í þingsályktun þingmannsins sem með þessa fyrirspurn 5-6 milljarða framkvæmdir á Suðurfjarðavegi öðruvísi en að forgangsraða þá einhverju öðru aftar, Múlagöngum, Öxi, einhverju öðru, ég veit það ekki, nema komi nýjir peningar og þá mun ég glaður taka þá til handargags og reyna að koma þessu hraðar. En við munum að sjálfsögðu halda áfram að undirbúa okkur og vinna á þessum nótum af því þetta er framtíðin. En það er líka mikilvægt að við áttum okkur á því hvaða möguleika við höfum, hvaða fjármuni við ætlum að setja í samgöngur og þá að það er forgangsröðun á þeim fjármunum og hvernig við ætlum að svara því hvað á að vera fyrst. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið fyrirspurn til innviðaráðherra frá Birni Leví Gunnarssyni, uppfletting í fasteignaskrá, mál 467, þingskjal 674. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, lítur kannski einfaldlega út þessi fyrirspurn þar sem það er ákvörðun stjórnvalda að færa fasteignahluta þjóðskrár til Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og spurningin lítur að þeirri gjaldskrá sem þar er við höfð. Ástæðan fyrir því að það er dálítið mikilvægt að huga að gjaldskránni er að til að byrja með
þá eru þetta náttúrulega við hérna á Alþingi sem að setjum ákveðnar skyldur á framkvæmdarvaldið að halda úti ákveðnum gögnum. Hérna er verið að biðja notendur að miklu leyti að greiða fyrir það að fá aðgang að þeim gögnum. Það er mikilvægt að spyrja að því hvort að sú gjaldskrá sé hófleg, því að sérstaklega í svona ástandi eins og er núna, þar sem að íbúðaverð fer á fleygiferð upp á við, að þá er mikilvægt að fólk geti leitað sér upplýsinga þróunina eins og hún er að gerast svona sem næst okkur í tíma. Af því að annars eigum við mögulega á hættu að það myndist ákveðin svona orðrómur jafnvel enn meiri sem sagt hækkanir heldur en í raun og veru eru í gangi og þannig spinnist upp ákveðin svona verðbóla. En fasteignaskráin uppfærist kannski ekki alveg nægilega hratt fyrir það og hvað síður en svo þá aðgangur að þeim gögnum. En eins og kemur fram í sem sagt tilkynningu ráðuneytis að þá ætlar ráðherra að leggja fram frumvarp nauðsynlegar breytingar á lögum á vorþingi. Sú tillaga er nú ekki komin fram ennþá af því best sé. Vandinn er þar eins og ég hef getið áðan, þar stendur sérstaklega í lögunum að það sé Þjóðskrá Íslands sem fer með yfirstjórn fasteignaskráningar og þarna þarf að breyta þá hvaða stofnun þar er. Alveg svo var gerð breyting á öllum lögum hérna fyrir ekkert svo mörgum árum síðan þar sem að nöfn ráðherra voru sérstaklega tekin út og bara sett ráðherra í staðinn. Þarna gæti verið hentugt að hafa til dæmis bara stofnunin sem er þá kannski líka ákveðið í forsetaúrskurði eða einhverjum úrskurði bara ráðuneytis hver fer með hvaða stofnun eða hvaða stofnun fer með umsjón þessara laga. Og að lokum þá myndi ég vilja spyrja hæstv. Ráðherra bara almennt stefnu varðandi gjaldtöku fyrir uppflettingu í opinberu gagnasöfnum. Því að þetta eru að miklu leyti til upplýsingar sem einmitt búnar til af bara íbúum landsins, bara af því að vera og búa þar sem þau búa. Og aðgengi að slíkum upplýsingum að mínu mati ætti að vera mjög hóflegt, helst í rauninni ekki neitt og sérstaklega ekki fyrir rafræna uppflettingu, því að hún er í rauninni sama og engin kostnaður þegar allt kemur til alls. Þá tekur til máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarsssyni fyrir fyrirspurnina. Varðandi þá fyrirspurn að hvort að það standi til að viðhalda þeirri gjaldskrá sem væri í gildi hjá Þjóðskrá eftir að fasteignaskráin verði flutt með frumvarpi yfir til Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Líka bara fyrst nefnaði með frumvarpið að það er verið að reyna að vinna það hratt. Mér sýnist að við ekki ná því inn fyrir 1. apríl og ég mun örugglega koma hér og biðja þingið afbrigði til þess að hægt sé að koma því þar inn og afgreiða í vor. En varðandi þetta þá eru einungis verið að flytja tekjur og gjöld í samræmi við gildandi gjaldskrá, þannig að flutningurinn sem slíkur hefur ekki áhrif á gjaldskrána. Og svona til þess að svara því með gjaldskrána hvort að hún sé hófleg að mati ráðherra þá er það auðvitað matsatriði eins og hv. þingmaður minntist á. Það er auðvitað matsatriði hvenær gjald telst vera hóflegt og hvenær ekki. Þannig er hægt að horfa á staka tölu og finnast hún vera ýmist há eða lág án þess að gera sér grein fyrir hvaða vinna liggur á bak við töluna. En gjaldskráin var á sínum tíma byggð á ítarlegri kostnaðargreiningu af hálfu fjármálaráðgjafa Deloitte, það er reyndar talsvert síðan, en kostnaðargreining gjaldskrárinnar hefur aukinheldur verið til umfjöllunar fyrir Hæstarétti Íslands hjá Þjóðskrá og með leyfi forseta þá leyfi ég með því að vísa til dóms Hæstaréttar Íslands númer 837 frá 2014 sem var Creditinfo Landströst hf. Gegn íslenska ríkinu og Þjóðskrá Íslands, en í málinu kom til skoðunar forveri gjaldskrár þeirra sem hér er til umfjöllunar og þá sem gildandi gjaldskrá er að stofni til byggð á.
Þar taldi rétturinn að nægilega traustir útreikningar hefðu legið til grundvallar þeim áætlunum sem fjárhæð hlutaðeigandi gjalda byggði á og að kostnaðarliðir hefðu verið í efnislegum tengslum við þá þjónustu sem gjaldtökunni væri ætlað að standa undir. Væru forsendur gjaldskrárinnar fyrir töku gjaldanna því taldar nægjanlega traustar og samrýmanlegar grundvallarreglum og sjónarmiðum fjárhæð þjónustugjalda, tilvitnun lýkur. Þannig að ég myndi segja að þetta væri svar mitt við fyrirspurn þingmannsins. Varðandi síðan þá stefnu ráðherra varðandi gjaldtöku fyrir uppflettingu í opinberum gagnasöfnum, þá tel ég, virðulegur forseti, að það væri verulega samfélagslegur ábati ef gögn almennt sem þessi yrðu gerð opin á einhvern hátt og það myndi vega upp þann kostnað sem ríkið myndi þurfa að leggja stofnuninni til. Og það er einnig í samræmi við stefnu ríkisstjórnar að opna betur fyrir aðgengi að gögnum og efla þannig nýsköpun. Við vitum jú ekki hvað einhverjir aðilar þarna úti gætu gert við þessi gögn hefðu þeir aðgang að þeim. En leið og ég segi þetta og þá er rétt að geta þess að ýmis gögn eru birt opinberlega af Þjóðskrá í dag á opingögn.is, ýmist ein eða sér eða í samvinnu við önnur stjórnvöld. Þar má meðal annars finna lögbýlaskrá, leiguskrá íbúðarhúsnæðis, kaupskrá fasteigna, staðfangaskrá og fleira. En ég held að það sé hægt, virðulegur forseti, að gera enn betur og ég held við halda áfram þennan veg að opna aðgang að gögnum en á móti munum við þurfa að vera þá tilbúin hér í þinginu að setja aukið fjármagn til einstakra stofnana á móti. Þá gerir stutta athugasemd hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Þetta er í rauninni hluti af stærri og nauðsynlegri umræðu gjaldtöku hins opinbera. Hvenær er meðalhófs gætt? Getur það virkilega verið að það kosti umsjónaraðila netskrár 700 kr. í hvert skipti sem einhver rambar þar inn til þess að fletta annarri manneskju upp í þjóðskrá eða fasteignaskrá? Er það hóflegt gjald fyrir hverja einustu uppflettingu? Ég er ekki viss það að svo sé. Hæstv. ráðherra kom hér og staðfesti að Hæstiréttur hefur komist að þeirri niðurstöðu að þessi gjaldskrá væri í samræmi við lög, en ég held að hið opinbera þurfi að íhuga það gaumgæfilega hvort að hófs sé gætt, til dæmis varðandi þessa persónuskrá og nauðsynlegar upplýsingar þar úr. Þá gerir stutta athugasemd hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, það að greiða þurfi fyrir aðgang að opinberum gögnum er mikil tímaskekkja og sá kostnaður sem er í núverandi gjaldskrám er svo fjarri lagi að kostnaðurinn raunverulegur kostnaður við að veita svona aðgang er í aurum talið, ekki tugum þúsunda eða hundruðum króna. Og opið aðgengi að gögnum hefur alls staðar þar sem það er innleitt skapað ný tækifæri bæði fyrir nýsköpun, rannsóknir og gagnrýna samfélagsskoðun fjölmiðla. Það er því löngu kominn tími til að endurskoða allar þær sértekjur ríkisstofnana sem fela í sér sölu á aðgengi að gögnum. Ávinningur að opna aðgengi er mun hærri en þær tekjur sem ríkið innheimtir á þennan máta. Það er kominn tími til þess að þessi stafræn umbylting í aðgengi að gögnum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, gerir stutta athugasemd. Frú forseti,
Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir fyrirspurnina og hæstv. ráðherra fyrir svörin. Fyrir mér þá vekur þessi fyrirspurn upp spurningar gjaldtöku dálítið almennt. Hér hefur þeim sem hafa þegar talað verið tíðrætt raunverulegan kostnað við að afhenda þessi gögn sem með rafrænum lausnum í raun orðinn enginn, þegar kostnaðurinn við það að prenta út einhver skjöl sem til eru. Þarna kemur upp atriði sem að ég held að almenningur sé ekki sérstaklega meðvitaður sem það að stjórnvöldum heimilt að taka gjald fyrir þá þjónustu sem þau veita þegar gjaldtakan í rauninni svarar bara kostnaði við að veita þá þjónustu. Þegar gjaldið fer umfram kostnaðinn sem af því að veita þjónustuna, svo sem á klárlega við þegar að rukkaðar eru fleiri þúsund krónur fyrir það að afhenda PDF-skjal sem inni á vefnum, þá það skattur. Þá það skilgreint sem skattur. Slíkan skatt má bara leggja á með lögum, en það gert í lögum aukatekjur ríkissjóðs. Og þetta er eitthvað sem ég á þeirri skoðun að við þurfum kannski að endurhugsa aðeins varðandi alla þá gjaldtöku sem við erum að samþykkja sem í raun í dag ekki þjónustugjöld eins og fólk kannski heldur skattur. Ég minni hv. þingmenn á að ræðutíminn 1 mínúta þegar gerð stutt athugasemd. Nú tekur hv. fyrirspyrjandi til máls að nýju 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, gjaldskrá fasteignaskrár hérna mánaðarlegt þjónustugjald á 4.100 krónur. Stofngjald vefþjónustu upp á 68.800 krónur. Það einingagjald fasteignaskrár, það ákveðin yfirlitsmynd eða eigendasaga eða breytingasaga fasteignar, rafrænt veðbandayfirlit 850 krónur, þetta sérstaklega sagt í lögum, en það 72 krónur fyrir svona uppflettingu á hinu, svona í einingagjöldum. Mjög skrítið þegar maður skoðar í rauninni kostnaðinn eins og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson benti hérna á áðan, að þegar rafræna afhendingu gagna að ræða, að þá kostnaðurinn ekki svona mikill. Og þegar hæstv. ráðherra segir að Alþingi verði þá tilbúið til að koma til með auknar fjárheimildir í staðinn, það bendir þá til þess að það sé verið að nýta þessa þjónustu til að fjármagna í aðra vinnu þjóðskrár, eða þá húsnæðis- og mannvirkjastofnunar þegar kemur þangað. Og það ekki málefnalegt, þó að það hefur verið vísað til þess hérna í Hæstaréttardómi að þegar að gjaldskráin hafi verið sett, þá hafi það verið málefnalegt. En ýmislegt hefur breyst síðan þá. Við erum að reyna að fara inn í aukna stafræna vinnslu sem að einfaldlega ódýrari í afhendingu gagna. Þegar kemur að síðan öðrum gjöldum, þar sem að til dæmis vottorð sem krefst sérvinnslu, þar sem að maðurinn kemur að og að stúsast í því að vinna saman einhvers konar útreikninga úr flóknari fyrirspurnum. Það kostnaður líka sem skiljanlegri. En þegar það bara einfaldlega verið að toga gögn úr gagnagrunni, að þá það eitthvað sem að ég myndi gera athugasemd við að sé kannski ekki alveg eins nákvæmt, og þess vegna spyr ég í rauninni aftur hæstv. ráðherra, telur ráðherra að núverandi gjaldskrár sé hófleg? Ég að spyrja hæstv. ráðherra hans skoðun. Að lokum tekur til máls hæstv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, frú forseti, ég verð að viðurkenna að ég hef ekki alveg náð að fylgja hv. þingmönnum hér í þeirri gagnrýni og þau svör sem ég var með. Ég ætla ekki að deila niðurstöðuna við Hæstarétt og þess vegna kom ég fram einfaldlega með þau rök að það hefði verið mat þeirra á þeim tíma sem að núverandi gjaldskrá byggð á, að þar væri bæði nægilega undirbyggt og til að uppfylla
það að þetta sé þjónustugjald en ekki skattur. Og þar af leiðandi ekki verið að nota þessi fjármuni í að fjármagna einhverja aðra starfsemi. Ég held líka að ég hafi sagt að ég væri hlynntur og það væri stefna bæði mín og ríkisstjórnarinnar að hafa aukinn aðgang að opnum gögnum og að í því gæti fælist veruleg tækifæri í samfélagið. Að skapa bæði nýsköpun á þessu sviði sem og einhverjum öðrum sem við erum ekki búin að sjá fyrir. En það nokkuð augljóst að ef að þeir fjármunir sem eru sértekjur í dag til að standa undir ákveðinni þessari hluta starfsemi viðkomandi stofnana fást ekki, þá þurfa þeir að koma einhvers staðar frá og geta ekki komið þá annars staðar en úr ríkissjóði. Þangað til að við erum búin að klára alla stafrænu væðinguna og sparnaðurinn kominn. En það þarf oft á tíðum að bæði að fara í talsverða uppbyggingu á gagnagrunnum og þeim þjónustuvefjum sem þar eru til þess að hægt sé að gera það. Þannig að mér finnst svona eins og hér sé einhver gerð tilraun til ágreining sem ekki er. Og verð bara að segja svolítið undrandi á því, vegna þess að þetta var frú forseti, herra forseti, kominn þangað sem fyrirspyrjandi. Að þá held ég fyrirspurnin fín, jákvæð og það þarf að taka þessu umræðum aðgang að opnum gögnum, en það þýðir ekki að fara að búa til einhvern ágreining sem ekki er fyrir hendi. Afsakið, það smá, allavega. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á til að ljúka við þær fyrirspurnir sem liggja fyrir. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Fyrirspurn til dómsmálaráðherra frá Líneik Önnu Sævarsdóttur. Rafræn stjórnsýsla við afgreiðslu umsókna hjá Útlendingastofnun, mál 255, þingskjal 359. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir að koma hér og ræða fyrirspurn mína varðandi rafræna stjórnsýslu Útlendingastofnunar við móttöku og afgreiðslu umsókna. Ég ræddi hér sambærilega fyrirspurn við þáverandi hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríði Á. Andersen á 149. þingi árið 2019. Þá hafði Ríkisendurskoðun nýlega skilað skýrslu málsmeðferð og verklagsreglur Útlendingastofnunar sem unnin var að beiðni Alþingis. Ein af meginniðurstöðum þeirrar skýrslur var að ríkisendurskoðandi taldi að bæta mætti áætlunargerð og skilvirkni í meðferð umsókna hjá Útlendingastofnun, auk þess mætti stytta málsmeðferðartíma með því að innleiða betri upplýsingakerfi og taka upp rafrænt umsóknarferli. Ráðherra, hæstv. Og þingmenn sem þá tóku þátt í umræðunni voru sammála mikilvægi þess að leggja áherslu á innleiðingu rafrænnar stjórnsýslu á þessu sviði. Breytingar á eftirspurn eftir þjónustu Útlendingastofnunar á síðustu árum kalla á breytt verklag. Það á við allar umsóknir. Hvort sem dvalarleyfi, alþjóðlega vernd, sameiginlega vernd vegna fjöldaflótta fyrir þá sem nú hafa flúið Úkraínu. Árið 2021 bárust yfir 7.000 umsóknir dvalarleyfi. En það var þá 20% aukning frá árinu 2018. Þá 125% aukning í veitingu ríkisborgararéttar árið 2021 frá því sem mest hefur verið árinu 2019, sem var árinu 2019. Þá fjöldi umsókna alþjóðlega vernd var árið 2021 872 en gera má ráð fyrir fleiri umsækjendum 2022 samhliða tíðari ferðum til landsins. Eftir því sem ég best veit megnun af umsóknum og gögnum enn skilað til Útlendingastofnunar á pappír, hvort sem þær eða hvaða leyfi sem þær varða. Það vart boðlegt,
hæstv. forseti, hvorki fyrir starfsfólk né umsækjendur að umsóknareyðublöð séu öll á pappír og síðan færð handvirkt inn í upplýsingakerfi. Hvað þá þegar fjöldi umsókna fer vaxandi ár frá ári. Það er tímafrekt, óskilvirkt og skapar hættu á villum og mistökum. Umsækjendur hafa enga möguleika á að fylgjast með stöðu eða afdrifum umsókna meðan á málsmeðferð stendur. Markmiðsnotkun gagnagrunna og upplýsingakerfi gæti aukið gefið stjórnvöldum mun betri samtíma upplýsingar til að nýta við áætlanagerð og skipulagða þjónustu. Útlendingastofnun hefur ítrekað skilgreint rafræna stjórnsýslu sem eitt af sínum mikilvægustu umbótaverkefnum. Samt sem áður virðist hægt miða og því hef ég lagt fram hér til hæstv. Ráðherra skriflegar spurningar varðandi innleiðingu rafrænnar og stafrænnar stjórnsýslu í þjónustu Útlendingastofnunar, forgangsröðun, kostnað og áhrif á notendur og stjórnvöld. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vil nú þakka hv. fyrirspyrjanda fyrir þessar spurningar og tímabærar. Það hefur margt gerst á umliðnum mánuðum og árum í þessum efnum. Fyrst var spurt hér hvernig miðar innleiðingu rafrænnar stjórnsýslu við afgreiðslu umsókna hjá Útlendingastofnun og hvenær má áætla að öll afgreiðsla verði orðin rafræn. Og það er það að segja að innleiðingu rafrænna umsókna ríkisborgararétt er lokið, það er að segja fyrstu útgáfu. Næsta skref í því að fylgja því eftir með útgáfu 2 á grundvelli athugasemda notenda og starfsfólk. Tengimöguleikar eru til staðar fyrir næstu umsóknir. Innleiðing rafrænna umsókna endurnýjun á dvalarleyfi er að hefjast og stofnunin gerir ráð fyrir að flestar endurnýjanir verði orðnar rafrænar í lok árs. Þá verður 50% af öllum umsóknum orðnar rafrænar og áætlað að árið 2023 verði allar umsóknir orðnar rafrænar. Hvaða þjónusta verður fyrst rafræn? Rafræn umsókn ríkisborgararétt fór í lofti 19. janúar síðastliðinn, nú þegar hafa umsóknir borist. Verður afgreiðslu stofnunarinnar samhliða stafræn og hvenær má áætla öll afgreiðsla verði orðin stafræn? Það er ekki unnt að bjóða upp á stafræna afgreiðslu fyrir nýtt upplýsingakerfi er innleitt sem styður við og ber stafræna vegferð og það er áætluð innleiðing á því árunum 2022–2024. Það er spurt hér kostnað við rafræna og stafræna stjórnsýslu og fjárlögum 2022–2023 eru skilgreindar 35 milljónir hvort árið. Og það er reiknað með því að þessar 70 milljónir dugi að mati ráðgjafa og mögulega samstarfsaðila hafa komið tölur fram sem í kringum þessa tölu en reyndar hærri og lægri líka. Það er verið að undirbúa útboð og kynningargögn sem leiða fram mögulega samstarfsaðila í þessu sambandi. Það er spurt hér hvaða kostir getur fylgt slíkri innleiðingu, annars vegar fyrir stjórnvöld og hins vegar fyrir notendur. Kostir notandans eru ótvíræðir og fjölmargir. Rafræn og stafræn stjórnsýsla verður fljótvirkari, gagnvirk, tímasparandi og dregur úr kostnaði. Notandi stýrir afgreiðsluferli umsóknar sinnar og hefur óheft aðgengi að þeim upplýsingum sem hann sjálfur setur inn. Hann getur sótt eða eytt upplýsingum þegar það á við og fylgst með því hvar í ferli umsókn hans er stödd. Notandinn yrði leiddur áfram og tryggt að rétt gögn og greiðsla berist í samræmi við tegund umsóknar. Þegar fullri sjálfvirkni er náð afgreiði kerfi notandann í rauntíma þegar sótt endurnýjanir eða ríkisborgararétt enn sem komið eru innskráningar í kerfi háðar Ísland.is sem ekki komið með aðgengi fyrir fólk sem án kennitölu og það unnið úr lausnum á þeim öflum. Fleiri kostir eru til staðar og það má nefna aukið þjónustustig, þetta dregur úr kostnaði og endursendingum skjala, umsóknarferlið eins og ég sagði leiðir notandann áfram og hann stýrir ferlinu. Gagnvirk samskipti verða komin, spjallmenn og netspjall á opnunartíma, afgreiðslutími styttist verulega og sjálfsafgreiðsla í rauntíma á tilteknum umsóknum. Tíma- og peningasparnaður er augljós, það má nefna ljósritun, innskoðun, póstsendingar. Öryggi gagna verður auk þess miklu tryggara. Kostir hjá ríkinu eru ótvíræðir og fjölmargir. Rafræn og stafræn stjórnsýsla eykur á skilvirkni og er hagkvæmari. Gera má ráð fyrir að það auki ánægju viðskiptavina, ábyrgð á umsókn og fylgigögnum hjá notanda sem sjaldnast þarf að fá frekari leiðbeiningar. Greiðslur fyrir umsóknir berast beint inn í greiðslukerfið og eru tengdar kennitölum umsækjanda. Starfsfólk þarf ekki lengur að skrá inn umsóknir, kalla eftir gögnum og endursenda gögn. Betri nýting
verður á starfsfólki við afgreiðslu umsókna í stað mikils tíma við móttöku og skráningu. Fjölgun umsókna verður viðráðanleg, þar að sem hún kallar ekki endilega á viðbótar starfsfólk. Kerfið og vinnuferillin vistvænn, fullnægir þeim markmiðum sem við sett okkur og talið sjálfbært. Fleiri kostir eru til staðar sem að styðja við þetta og kannski ólágt mál að telja það allt upp hér. Gerir stutt að athugasemd hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, þetta ágætis fyrirspurn hjá hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur, en mér finnst kannski vanta í þessa umræðu hver pólitík stjórnvalda varðandi þessar umsóknir, því að ég held að pólitík stjórnvalda varðandi fólk á flótta verði ekkert betri þó hún sé sýnd okkur online eða rafrænt. Að við séum að ræða það hérna inni hverjar hugmyndirnar eru, því að töfraorð ríkisstjórnarflokkanna þriggja í þessum málaflokki hefur verið eitt og aðeins eitt: skilvirkni. Og rafræn stjórnsýsla rímar óskaplega vel við það og eins og ég segi, það ágætt að auka aðgengi að þjónustu með því að gera hana rafræna, en það breytir því ekki hver veruleikinn í stefnu ríkisstjórnarinnar gagnvart því fólki sem hingað sækir. Og í því sambandi vildi ég minna á og halda til haga hver niðurstaða ríkisstjórnarinnar varð áframhaldandi samstarf við Rauða krossinn, sem var nú svona þungamiðjan og hjartað í stuðningi við það fólk sem hingað kemur. Það gerir stutt að athugasemd hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, herra forseti, burt með báknið, segja stundum sjálfstæðismenn, en það gengur eitthvað voða hægt að brjóta báknið á bak aftur þegar kemur að stjórnsýslu útlendingamála. Það virðast einhvern veginn flestir bara svolítið sáttir með að það sé þarna bákn sem þvælist mjög rækilega fyrir fólki sem leitar skjóls hér. Ríkisendurskoðun hefur ítrekað kallað eftir því að Útlendingastofnun innleiði rafræna umsýslu og afgreiðslu umsókna og haldi utan umsóknir og úrvinnslu þeirra í virkum og öruggum gagnagrunni. Og það eru mörg ár síðan stofnunin sjálf tók undir þetta og skilgreindi það sem svona lykilverkefni hjá sér að ráðast í slíkar aðgerðir. En ég held að sé alveg ljóst að rafræn stjórnsýsla almennt í útlendingamálum kallar á mjög afgerandi frumkvæði frá dómsmálaráðuneytinu og snertir miklu fleiri stofnanir heldur en bara Útlendingastofnun. Það skyldi þó ekki vera að þrátt fyrir allar yfirlýsingarnar stafrænt Ísland og svo framvegis, þá sé einfaldlega bara búið að vanrækja fjárfestingar í stafrænum innviðum. Við þurfum kannski bara að gera miklu betur þarna í að tryggja sveigjanlega og svona snjalla stjórnsýslu í útlendingamálum. Næstur tekur til máls að gera stutt athugasemd hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, við lifum á tímum stafrænnar umbyltingar og þegar það kemur að því að búa til stafrænt viðmót á þjónustu ríkisins, þá erum við Íslendingar svo sannarlega framarlega í þeim efnum. Það er hins vegar mikill misskilningur að hið stafræna viðmót bæti þá þjónustu sem veitt flýti málsferð, meðferð eða auki skilvirkni. Það eitt að breyta úr því að fá umsóknir á pappír yfir á rafrænt form er nokkuð sem svo sannarlega mun spara ykkur tré, en meðhöndlun umsóknanna sjálfra mun í flestum tilvikum taka sama tíma og áður ef ekkert í innri vinnslu stofnunarinnar breytist. Það er ekki fyrr en við förum að nýta tæknina við sjálfa höndlun umsóknanna innan stofnunarinnar sem við förum að sjá stafrænu umbyltinguna skila sér í formi skilvirkni í þjónustu. Umsóknir ríkisborgararétt til Alþingis eru gott dæmi það. Hægt væri að gera hlutverk Útlendingastofnunar í því ferli algjörlega sjálfvirkt með því að láta kerfið sjálft óska eftir þeim gögnum sem vantar og skrifa svo sjálft umsögn sem segir hvaða skilyrði eru uppfyllt og hver ekki. Það gerir stutt athugasemd hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir.
Forseti. Ég ætla að þakka hv. þingmanni fyrir þessar fyrirspurn og held að þetta sé mjög mikilvæg umræða og það var gott að heyra það sem hæstv. Ráðherra fór hér yfir fyrirætlanir og ég vil bara brýna hann til að sjá til þess að þetta gangi eftir. Því að okkur öllum ljóst hvað álagið á Útlendingastofnun mikið, hefur vaxið mikið á síðustu árum og mun koma til með að vaxa. Og það algjörlega nauðsynlegt að við beitum nýjustu tækni til að veita betri þjónustu með skilvirkari hætti og þar hlýtur stafræn þjónusta að koma eða vera aðalmálið. Ég sé eins og hæstv. Ráðherra fór yfir að nú umsókn ríkisborgararétt, hin hefðbundna leið, orðin rafræn í gegnum island.is og forstjóri Útlendingastofnunar kynnti það fyrir okkur í allsherjar- og menntamálanefnd þegar hún var að kynna stofnunina, þessar áætlanir þeirra. Og ég bara ítreka það að við verðum að sjá þessa stafrænu þróun eiga sér stað í Útlendingastofnun sem og annars staðar. Við höfum séð alveg ofboðslega mikla skilvirkni og betri þjónustu á mörgum stöðum og nú viljum við sjá það líka í Útlendingastofnun. Þá gerir stutta athugasemd hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil lesa hérna upp úr skilaboðum með leyfi forseta. Sæl, vinkona mín hefur sótt dvalarleyfi á Íslandi en nú henni sagt að mál hennar sé týnt hjá Útlendingastofnun. Hvað ráðleggurinn að gera? Ég spurði, týnt? Hvernig getur það verið týnt? Ég veit það ekki. Henni var sagt það af starfsmanni Útlendingastofnunar. Heldur að henni verði nokkuð vísa burt frá landinu af því að þau hafa ekkert svarað henni í 6 mánuði og segja núna að málið hennar sé týnt. Viku seinna. Sæl, hún fékk svar í gær. Hún fær dvalarleyfi í 1 ár. Og ég svaraði, já það mjög gott. En voruð þið ekki búin að segja að umsóknin væri týnd? Jú, en nú var hún ekki týnd. Ég held, frú forseti, að þetta sé merki að það sé kannski kominn tími til þess að nútímavæða Útlendingastofnun og setja umsóknirnar á rafrænt form. Þá tekur til máls fyrirspyrjandi hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir svarið og skýra sýn á það að það sé verið að innleiða betri upplýsingakerfi og rafræna og stafræna stjórnsýslu hjá Útlendingastofnun þó að það gerist ekki allt saman samtímis. Ég vil einnig þakka þeim þingmönnum sem hafa blandað sér í umræðuna. Og ég vil hvetja hæstv. Ráðherra til að fylgja eftir og styðja við bakið á þessari innleiðingum þeim framförum sem eiga sér stað hjá Útlendingastofnun að því mér sýnist eiginlega bara þessa dagana eftir því sem ég hef fylgst með vefnum. Það hefur margt komið hér fram í umræðinu sem mælir með því og bendir til þess að það verði mikil einföldun og mikil framför í þjónustu við alla þá sem að sækja til Útlendingastofnunar eftir því sem að innleiðingin á sér stað. Og svo komið sér inn á nokkur atriði, þá hefur til dæmis ekki alltaf verið einfalt að nýta þjónustu Útlendingastofnunar fyrir þá sem búa á landsbyggðinni. Stafræn vegferð bætir þess aðgengi alls staðar af landinu og jafnframt því að nú gætu þá leiðbeiningar orðið sniðnar að hverju umsókn fyrir sig, gagnvirk þjónusta sem að hentar þá hverjum einstaklingi og þar með væri hægt að uppfylla betur leiðbeiningarskyldu í einföldum málum og hafa meiri tíma fyrir flóknari máli. Hér hefur líka komið fram mikilvægi þess að umsækjendur sjálfir geti stjórnað upplýsingum og bætt við eða að tekið út upplýsingar sem ekki eiga við. Já, þetta var stuttur tími. Svona það. Þá tekur til máls hv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson.
Virðulegur forseti, já, ég vil bara þakka aftur fyrir þessa umræðu. Það er alveg ljóst að hennar þörf. Slíkur nú misskilningurinn sem kom hér fram greinilega, en það auðvitað kannski ekki verið nægilega mikið upplýst þetta. Það spurt hér hver pólitík stjórnarinnar varðandi móttöku flóttamanna og slíkt. Þar pólitíkin einfaldlega sú að hraða málsmeðferð og gera kerfið skilvirkara. Og það ekki síst eftir að umboðsmaður Alþingis gerði athugasemdir við langan afgreiðslufrest stofnunarinnar, að þangað sækjum við. Þetta verður ekkert að gera síðan með samningu við Rauða krossinn og þá lögbundnu þjónustu sem ráðuneytið þarf að standa fyrir að sé veitt gagnvart talsmanna þjónustu við það fólk sem hér á undir. Það í góðum farvegi. Burt með báknið og það gengur hægt í útlendingamálum. Já, ég fór nú hér ágætlega yfir það, hvað verið að gera og það talað að þetta snerti fleiri stofnanir en Útlendingastofnun og það alveg rétt. Og þess vegna erum við á sömu vegferð í sýslumannsembættunum og nákvæmlega það ráðuneyti sem sennilega komið hvað lengst í því að innleiða rafræna þjónustu og stafræna og erum algjörlega á fullu í þessum undirbúningi. Hægt að gera allt algjörlega sjálfvirkt í umsóknarferlinu. Já, ég sagði ykkur áðan að það 50% af öllum umsóknum verður rafrænt á þessu ári og 100% á því næsta. Þannig að þetta allt saman að gera sig, allt rétt sem hér var bent á. Það var líka bent á þetta mikla álag sem hefur verið á stofnuninni og ég vil nú bara nota tækifærið og nefna þá í leiðinni ómálefnalega gagnrýni margra þingmanna á þessa stofnun og starfsfólki sem þar vinnur. Og hef óskað þetta því að fólk beinir frekar spjótum sínum að mér heldur en stofnuninni sem ábyrgðaraðila fyrir þessu vegna þess að mér hefur fundist þær athugasemdir oft vera ósanngjarnar í garð starfsmannanna. Og svo þetta með þessi SMS-skilaboð. Já, ég ætla ekki að útiloka það að gerist ekki mistök við afgreiðslu hjá þessari stofnun eins og getur gerst hjá okkur öllum í okkar daglega lífi. En nákvæmlega þetta dæmi sem var tekið, að því mun verða eitt út með þeirri þjónustu sem verður í boði, þar sem að umsækjandinn sjálfur heldur utan allar upplýsingar og í rauntíma að vinna með sín mál. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, fyrirspurn til dómsmálaráðherra frá Þórunni Sveinbjarnardóttur. Ákall Fangavarðafélag Íslands, mál 293, þingskjal 407. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, 29. janúar síðastliðinn sendi Fangavarðafélag Íslands ákall til dómsmála- og heilbrigðisráðherra ásamt fangelsismálastjóra og formanni stéttarfélagsins Samhengis. Tilefnið var árás á fangaverði á Hólmsheiði í sama mánuði. Í bréfinu lýsir stjórn Fangavarðafélagsins þungum áhyggjum af öryggismálum í fangelsum landsins. Langvarandi undirmönnun dragi úr viðbragðsflýti og skerði öryggi bæði fangavarða og fanga. Sérstaklega bent á að fangar sem glími við alvarleg geðræn veikindi fái ekki þá þjónustu sem þeir þurfi vegna ónógrar mönnunar. Það geti dregið úr öryggi í vinnuumhverfi fangavarða eins og dæmin því miður sanna. Í lögum fullnustu refsinga skýrt kveðið á að þær fari fram með öruggum og skilvirkum hætti. Fangavarðafélagið bendir á að með því segir lögin að tryggja þurfi öruggt vinnuumhverfi innan fangelsanna og að allur aðbúnaður í þeim verði að styðja markmið laganna. Í ákalli Fangavarðafélagsins segir meðal annars, með leyfi forseta: Of fáir fangaverðir eru á vöktum. Með því öryggi starfsmanna og fangelsanna stefnt í hættu. Má meðal annars nefna að á Hólmsheiði eru 3 starfsmenn á næturvakt með allt að 50 fanga. Tilvitnun lýkur. Einnig má nefna að á Kvíabryggju einungis 1 fangavörður á næturvakt með 22 fanga. Afstaða Félag fanga á Íslandi hefur einnig lýst áhyggjum sínum af öryggi og aðbúnaði í fangelsunum á Íslandi og sendi dómsmálaráðuneytinu og Fangelsismálastofnun einnig erindi í janúar. Þar bent á sömu atriði og koma fram í erindi Fangavarðafélagsins. Mig langar af þessu tilefni, frú forseti, að inna hæstv. Dómsmálaráðherra
eftir því hver viðbrögð ráðuneytisins hafi verið við ákalli Fangavarðafélagsins og erindi afstöðu. Hvernig hefur hæstv. Dómsmálaráðherra brugðist við? Og ég fæ að skjóta inn spurningu sem varðar efnið einnig. Hvernig er umgjörð mönnunar í fangelsum á Íslandi? Gilda hana reglur? Eru þær festar í reglugerðum eða með öðrum hætti í ráðuneytinu? Til máls tekur hæstvirtur dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir þessa fyrirspurn og hún kemur hér inn á mjög brýnt erindi. Ég hef tekið þetta til mín alveg sérstaklega til umfjöllunar í ráðuneytinu og funda bæði með fangelsismálastjóra. Ég hef hitt einmitt fulltrúa félags fanga á Íslandi og það er örugglega margt sem við þurfum að gera á þessum vettvangi til að bæta umhverfi fangavarða og ekki síður fangana sjálfra. Á síðustu árum hefur dómsmálaráðuneytið ásamt þeim ráðuneytum sem einnig hafa aðkomu að starfi með föngum verið með málefni þeirra á fangelsina til skoðunar. Að mörgu er að hyggja eins og ég segi, en nefnd á vegum Evrópuráðsins varnir gegn pyntingum, ómannlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu gerð úttekt hér 2019. Í kjölfarið var stofnað til starfshóps heilbrigðisþjónustu í fangelsum sem leiddi meðal annars af sér að það var stofnað þverfaglegt geðheilsuteymi til að veita markvissa samfellda og einstaklingsmiðaða geðheilbrigðisþjónustu við fanga meðan á afplánun stendur. Þetta hefur gefið reyndar alveg sérstaklega góða raun og mjög góð reynsla þegar komin og verið að skoða hvernig við getum bætt enn betur úr. Sem svar við því að hluta þá var á síðasta ári lagði ríkisstjórnin til fjármagn til uppbyggingar á Litla-Hrauni og þar stendur meðal annars til að byggja upp aðstöðu fyrir heilbrigðisþjónustu endurhæfingu fyrir allt fangelsiskerfið. Þetta 2 milljarðar og þetta er komið að útboði á þessu mikilvæga og stóra verkefni. Að auki verða aðgangsmál fangelsins bætt þannig að hægt sé að draga úr flutningi fíkniefna inn í fangelsin og stemma stigum við dreifingu slíkra efna innan veggja þess. Standa vonir til þess að þessi bætta aðstaða og bætta heilbrigðisþjónusta geri einstaklingum í fangelsum betur kleift að byggja sig upp og þannig auka öryggi innan fangelsina sem og að einstaklingar sem verði betur í stakk búnir til að takast á við lífið utan þeirra þegar þangað er komið. Þá verður aðstaða fyrir fangaverði á Litla-Hrauni bætt en hún hefur verið mjög bagaleg eins og staðan er í dag að þá mæta varðstofu fangavarða ekki þann kröfum sem gerðar eru til varðstofa í fangelsum. Dómsmálaráðuneytið hefur á vettvangi starfshópsins heilbrigðisþjónustu rætt þann vanda sem upp er í fangelsinu núna til að finna í samstarfi við heilbrigðisyfirvöld lausnir þegar mjög veika einstaklingar að ræða. Og það er unnið að lausnum svo hægt sé að koma upp aðstöðu fyrir lækna á Litla-Hrauni til bráðabirgða á meðan að þeirri mikilvægu uppbyggingu sem að fyrir höndum er stendur. Við höfum einnig sest yfir það hvað við getum gert betur í þessu rekstrarfyrirkomulagi fangelsana og erum með það til skoðunar og þar eru þetta markmiðið að nýta kannski betur það fjármagn sem við höfum og geta þá fjölga fangavörðum og eins auki færni þeirra til að takast á við þann flókna vanda sem er uppi í fangelsum. Hann er auðvitað mjög mismunandi, virðulegur forseti, eftir því hvaða fangelsi við erum að ræða. Og þegar hér var minnst á að það væri bara aðeins einn fangavörður á vakt, á næturvakt á Kvíabryggju, þá er Kvíabryggja opið fangelsi og það er mjög lítið að það þurfa að vera valdbeitingar eða annað á þeim vettvangi. Við erum með annað slíkt á Sogni og við erum að skoða til dæmis rekstrarumgjörð þessara fangelsa sérstaklega. En þarna eru samtals 43 fangar, rúmið 20 á hvorum stað og 9 fangaverður á hvorum stað. Og það gefur auðvitað augaleið þegar að svona nánast sambærilega afplánun að ræða, opin fangelsi, að það getur verið einhver hagur í að endurskoða þetta rekstrarfyrirkomulag þannig að við getum betur staðið að málum og gert betur þá við þá sem að gæta þessara fanga á hverjum tíma. Og eins og ég ítreka það að ég hef verið að leita fanga í þessum efnum og erum með í undirbúningi
breytingar á þessu umhverfi. Stóra málið á Litla-Hrauni verður auðvitað þessi nýbygging sem mun skipta sköpum í allri aðstöðu, bæði fyrir fangaverði og alla heilbrigðisþjónustu eins og fram hefur komið. Það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að bæta þann vettvang sem að glímir við þessi erfiðu tilfelli í okkar fangelsum, og þau eru á Litla-Hrauni og þar er úrbóta þörf þó fyrir hefur verið. Þá gerir hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjandi fyrir þessa fyrirspurn. Það er allt og sjaldan sem rætt fangelsismál og hagsmuni fanga og það er ekki vinsælt umræðuefni. Ég vildi hérna tala biðlista. Eins absúrd og það nú er, þá hefur þessari ríkisstjórn tekist að skapa biðlista eftir úrræðum sem enginn vill þiggja. En það er auðvitað þannig að þetta er mannréttindamál, hversu langur biðtíminn er eftir afplánun, og hann var í fyrra að jafnaði 7 mánuðir og einhverjum tilvikum lengri. Þetta gerir það verkum að menn sem hafa hlotið dóma í einhverjum tilvikum komnir á allt annan og betri stað, loksins þegar þeir eru kallaðir til afplánunar. Og þetta efni helst nú ágætlega í hendur í það sem ég er að fara að ræða hérna eftir, málsmeðferðartími, en ég myndi vilja biðla til hæstv. Dómsmálaráðherra að gera allt sem hann getur til að tryggja það að þeir menn sem er að bíða eftir afplánun fái að afplána dóminn sem allra fyrst. Það er réttindamál að geta gert það. Þá gerir hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir stutta athugasemd. Já, virðulegur forseti, ég fagna líka þessari fyrirspurn og svörum ráðherra. Ég held að sé mjög mikilvægt að við ræðum þetta mál og ég minnist þess að þegar ég sá póstinn og ákallið frá Fangaverðafélaginu, þá höfðum við nýverið verið með umboðsmann Alþingis inn í allsherjar- og menntamálanefnd að fara yfir OPCAT-skýrslu. Og þar benti umboðsmaður Alþingis einmitt á það að flóknustu málin kæmu upp þegar væri að ræða 2 ráðuneyti. Það er að segja dómsmálaráðuneytið sem fer fyrir fangelsismálum og svo til að mynda heilbrigðisráðuneytið eða menntamálaráðuneytið. Og þess vegna þess að við erum nú með báða hæstv. Ráðherra hérna í salnum, hæstv. Dómsmálaráðherra og hæstv. Heilbrigðisráðherra, þá vil ég hvetja þá til að vera í þéttu og góðu samstarfi til að tryggja mikilvæga þjónustu fyrir fanga, og ég vil fagna því sérstaklega að okkur hafi tekist að tryggja rekstur geðheilbrigðisteymisins fyrir fanga sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra kynnti nú í janúar. Og ég bara hvet til þess að við horfum á þetta, og í svona litlu og frábæru landi eins og Íslandi þá eigum við ekki að láta einhver stjórnsýslu síló stoppa okkur í að veita bestu mögulegu þjónustu. Þá gerir hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir stutta athugasemd. Frú forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem er afar mikilvæg. Hér er að ræða grundvallarréttindi þeirra sem eru frelsissviptir, en jafnframt grundvallarréttindi starfsmanna, opinberra starfsmanna, að vera öruggir í sinni vinnu. Og því miður þá er með þessa grunnþjónustu sem er afplánun, eins farið með hana eins og mjög marga aðra slíka þjónustu, að hún er algjörlega vanfjármögnuð og undirmönnuð, og þess vegna skapast hætta. Þetta er eins með löggæsluna, að það eru of fáar hendur að sinna þeirri þjónustu sem á að veita þarna, og þá skapast hætta. Fólk gengur langar vaktir í ófullnægjandi starfsaðstæðum og oft skapast þar hættuástand vegna ástands þeirra sem að þarna dvelja, því miður. Og þetta bara verða stjórnvöld að taka alvarlega. Þau verða að taka svona ákalli alvarlega. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson gerir nú stutta athugasemd. Frú forseti, mig langar til að taka undir með þeim sem að hér hafa gert stuttar athugasemdir og þakka fyrir þessa umræðu. Það er allt of sjaldan sem þetta mikilvæga málefni er rætt hérna í þingsal vegna þess að rétt eins og komið hefur inn á hér,
meðal annars á hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur, þá varðar þetta grundvallarmannréttindi bæði þeirra sem hafa verið frelsissviptir og þeirra sem eiga að gæta öryggis þeirra. Og ég hegg eftir því að ráðherra talar hér þau verk sem hann hefur hyggst leggja á borðið í þessari vinnu og ég veit að ráðherra hefur áhuga á þessu málaflokki og trúi því að hann muni láta til sín taka það. Það sem ég velti hins vegar fyrir mér í þessu og kemur svolítið inn á það sem málshefjandi, hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir, talaði hún spurði eftir því hvort hægt væri að setja þetta, ef ég skildi hana rétt, í fastari skorður, hvort það væri hægt að setja þetta niður í reglugerðir eða annað, þannig að líðan og öryggi þessa hóps væri ekki háður einhverri tilviljunarkenndri forgangsröðun af stjórnanda hverju sinni, að það væri hægt að festa þetta deildi niður og mér þætti vænt að heyra hvort að ráðherra hefði það í huga að setja þetta í slíka fasta skorður. Þá gerir hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir, stutta athugasemd. Virðulegi forseti, mig langar til að nota tækifæri til að minnast á aðstöðuleysi á Kvíabryggju fyrir starfsfólk. Ég heimsótti Kvíabryggju fyrir stuttu síðan og ræddi þar við starfsfólk og vistmenn og þetta er einstakur staður í réttarvörslukerfinu en aðstaðan er engin fyrir starfsfólk. Þetta snýst ekki bara að það sé einn starfsmaður á vakt út frá öryggismáli. Nei, það var ekki undan því kvartað. Heldur hafa komið upp atvik þar sem starfsfólk hefur veikst alvarlega á vakt og enginn var á svæðinu til aðstoðar. Þess utan er aðstaða starfsmanna 7 fermetra skrifstofa. Það er engin persónuleg aðstaða, fundarherbergi, matsvæði fyrir fólk sem þar vinnur. Og Kvíabryggja hefur fengið athugasemdir sem varða aðstöðu starfsfólk og vistmanna frá Vinnueftirliti ríkisins, Brunamálastofnunar ríkisins og öryggisfulltrúa Fangelsismálastofnunar. Þannig að þetta er ekki bara öryggismál sem þarf að ræða heldur vinnuumhverfi fólks á Kvíabryggju sem er mjög mikilvægt úrræði í réttarvörslukerfinu. Þá tekur aftur til málshefjandi hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum fyrir þátttökuna í þessari umræðu og hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir svörin. Mig langar til þess að hvetja hæstv. Ráðherra til þess að tala beint við fangaverðina. Tala beint við fulltrúa Fangaverðafélags Íslands. Það er lofsvert að hann sé þegar búinn að ræða við fulltrúa afstöðu, en það þarf að ræða beint við fólkið á gólfinu sem að sinnir þessum mikilvægu störfum allan ársins hring. Við erum að ræða grunnstoð í réttarvörslukerfinu sem er auðvitað líka velferðarkerfi. Af því að hér á að sjá til þess að betrun geti farið fram og mannréttindi fanga séu virt. Þær úrbætur verða best gerðar í samstarfi við fangaverðina sjálfa, fólki sem vinnur í fangelsunum. Ég fékk ekki svar við spurningu minni lagalega umgjörð og reglugerð lágmarksmönnun í fangelsum og fæ að endurtaka hana hér. Ég held að það sé mjög mikilvægt, eins og hér hefur verið bent á í umræðunni, að það sé komið skýrt fram og hafi lagastoð hvernig eigi að manna fangelsin. Deildirnar og fangelsin auðvitað með tilliti til þess hvort að það séu opin eða öryggisfangelsi að ræða og að það haldi hvað sem öðru líður. Hér eru á ferðinni mjög mikilvæg opinber störf og mér hnykkti aðeins við þegar að hæstv. Ráðherra nefndi breytingar og rekstrarfyrirkomulagi sem að gætu þá fjölga starfsmönnum og vil nota þetta tækifæri til þess að spyrja ráðherra nánar út í það, hvað þýðir það? Á að fara að útvista eða einkavæða einhvern hluta fangelsismála eða rekstrarfangelsa hér á landi. Það yrði grundvallarbreyting sem þarf að ræðast á hinu háa Alþingi. Og bara að síðustu, við erum ekki bara að tala öryggi út frá valdbeitingu, heldur öryggi á vinnustað ef eitthvað kemur upp á, slys eða annað sem að getur raskað öryggi bæði starfsfólks og fanga. Þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu. Já, það er spurt hérna af hv. fyrirspyrjanda
laga- og reglugerða umhverfið, og þegar ég kem inn á það að ég sé með þetta allt undir í skoðun og þá þetta rekstrarumhverfi og rekstrarfyrirkomulag, að þá munum við þurfa auðvitað að taka til skoðunar allt sem að fylgir því í laga- og regluverkinu. Þegar ég að tala breytingar á rekstrarumhverfi þá ég ekki endilega að tala einhverja einkavæðingu á rekstri fangelsa. En ég að skoða eftir því hvernig við getum einfaldað þennan rekstur mögulega, og þá maður kannski ekki síst að horfa til þessara opnu fangelsa þar sem að við erum með mjög óhagkvæmar einingar að mínu mati, og að láta skoða það sérstaklega, að reka þetta á 2 stöðum, og ég tel augljóst að það geti verið mjög jákvætt að sameina þetta og þá starfsemi á einhverjum tíma og þá að tryggja betri mönnun á þessu. Hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, hún kom inn á biðlista fanga, og það bara hægt að segja að þar hafi hún hitt naglann á höfuðið. Þetta mannréttindamál, og þó að þetta hafi gengið heldur betur núna að vinna niður listan, og þó að úrræðunum hafi verið fjölgað mjög mikið, þar að segja þá samfélagslegri þjónustu sem fangar geta veitt til að afplána sinn dóm, ökklabönd og annað, dómar hafa þyngst á sama tíma, og þetta hefur verið mjög erfitt við að glíma. En þetta auðvitað, og ég tek algjörlega undir það, þetta mannréttindamál, og ég búinn að sjá allt of sorgleg dæmi á undanförnum vikum sem ég hef verið í þessu embætti, hvað þetta getur verið komið sér illa og sé bara ómannúðlegt. Vanfjármögnuð starfsemi og undirmönnuð, það það sem ég að skoða, og ég tek, það þurfti ekki að hvetja mig til að eiga fund með fulltrúum Fangavarðafélagsins, það augljóslega, ég búinn að vera að eiga fulltrúum með mjög mörgum undanferði og þeir eru á dagskrá, klárlega. Takk. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, fyrirspurn til dómsmálaráðherra frá Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur, málsmeðferðartími í kynferðisbrotamálum, mál 306, þingskjal 424. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, aftur og aftur eru dómar í kynferðisbrotamálum mildaðir vegna langs málsmeðferðartíma, í nauðgunarmálum og í alvarlegum kynferðisbrotamálum gegn börnum. Upplifir brotaþoli réttlæti þegar refsing lækkuð vegna tafa við afgreiðslu? Upplifir sakborningur að kerfið sé eðlilegt þegar sakfellt í máli hans meira en 3 árum eftir að kæra hefur lögð fram? Bara í síðasta mánuði sáum við dóm í Landsrétti í nauðgunarmáli sem hafi tekið næstum 3,5 ár í kerfinu. Hvers vegna eru dómstólar að gefa afslátt á refsingum fyrir þetta alvarleg brot? Það vegna þess að í stjórnarskránni og í mannréttindasáttmála Evrópu borgurum tryggður réttur til hraðrar málsmeðferðar. Sakborningur nýtur góðs af því við ákvörðun refsingar þegar mál hefur dregist, en eftir situr brotaþoli sem upplifir annað áfall. Virðulegi forseti, ég ætla að leyfa mér að sletta. Justice delayed is justice denied, stundum sagt. Það frum hlutverk ríkisvaldsins að verja borgarana. Þess vegna þarf lögregla, ákæruvald og dómstólar að hafa burði til að vinna bæði faglega en líka hratt. Og það hlutverk hæstv. Dómsmálaráðherra að tryggja þessum stofnunum fjármagn og stuðning til að vinna hraðar. Það engin geimvísindi þarna baki, þetta snýst pólitískan vilja. Skyldi þetta gerast hjá lögreglunni vegna þess að, eða ákæruvaldinu vegna þess að kynferðisbrotamálin eru neðarlega á lista? Nei, kynferðisbrotamálin eru í sérstakum forgangi. Og hvað segir það okkur þá málshraða og framgang annarra sakamála sem taka ennþá lengri tíma? Og það sjáum við til dæmis hvað varðar efnahagsbrotamálin sem eru árum saman að malli gegnum kerfið. Þannig að gagnrýni mín hér í dag, hún beinist ekki að ákæruvaldinu, hún beinist ekki að lögreglunni. Málafjöldinn þar eykst ár frá ári, en það sama gildir ekki fjölda starfsmanna. Ábyrgðin hæstv. Dómsmálaráðherra, og ég ætla að leyfa mér að segja það, að ábyrgðin Sjálfstæðisflokksins sem hefur farið með dómsmálaráðuneytið í 26 ár af síðustu 30. Réttarríki sem ekki getur staðið kröfur stjórnarskrár stendur á brauðfótum. Ríkisstjórnin bregst brotaþolum, hún bregst sakborningum, hún bregst almenningi
og hún bregst réttarríkinu. Þessi vandi hann var til staðar fyrir 10 árum, hann var til staðar fyrir 5 árum og hann er til staðar í dag. Og við erum oft hérna að ræða innviði og það vill stundum gleymast að lögreglan, ákæruvaldið, dómstólarnir, þetta eru mikilvægir innviðir. Þessar stofnanir sem almenningur hefur til að leita réttar síns. Forseti, ég bind vonir við það að hæstv. Dómsmálaráðherra geri meira hér í kvöld en að tala hann skilji alvarleika málsins. Það þarf tímasetta áætlun og það þarf fjármagn til að styrkja þessa innviði. Réttarríki, það er að veði. Þetta snýst réttlæti. Já, svarar fyrirspurn hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Það er ekki hægt að horfa fram hjá því að málsmeðferðartími í kynferðisafbrotamálum, svo dæmi sé tekið, er of langur. Það er ákveðnir flöskuhálsar í kerfinu. Þetta áreindar ekki bara við kynferðisafbrotamál, heldur á þetta við aðra málaflokka einnig. Það er hópur sem var settur saman að greina þetta svona betur og við reiknum með því að hann muni klára núna bara skila af sér sinni vinnu núna í vor og það er hluti af því sem er þá í þeim áformum sem ég er með að reyna að bæta úr þessu. Þannig að það þarf að gera það nokkuð víðar. Það þarf líka að horfa til það er ekki bara rannsóknin sem þarf að horfa til, það eru líka saksóknin og síðan afplánunin sem spilar hér saman. Nú þá var gefin út aðgerðaráætlun sem að kynferðisafbrotamála, meðferð kynferðisafbrotamála sem gildir út árið 2022 og við erum að leggja grunninn að nýrri áætlun sem tekur við af þeirri sem að lýkur á þessu ári og það verður ekki hægt að segja annað heldur en að það hafi tekist að mörgu leyti mjög vel til. Áherslur hafa verið auknar mjög í þessu málaflokki og það kannski leiðir af sér meðal annars þann málahalla sem hefur verið, það er að segja þennan langa tíma vegna þess að miklu meira af þessum málum er að leita upp á yfirborðið heldur en áður var og það eru auðvitað út af fyrir sig jákvætt að við gerum okkur betur grein fyrir því hversu víðtækur vandinn er. Það var í nýsamþykktu fjárlögum fyrir þetta ár samþykkt að hækka framlag til löggæslu vegna þessara mála, það er að segja rannsókn og saksókn kynferðisafbrota í samræmi við áherslu stjórnarsáttmálans 200 milljónir króna. Til grundvallar tillögunum var lögð áhersla á að horfa á kerfið í heild sinni þannig að það taki til allra áskorana sem meðferð kynferðisafbrota felur í sér og það er mikilvægt að hugsa málið frá upphafi til að þolendur njóti réttlátara málsmeðferðar ásamt því að þau séu afgreidd innan eðlilegs tíma. Það er gert ráð fyrir að þessu 200 milljón króna hækkun verði varanlega útdeilt til undirstofnana með það í huga að horfa til kerfisins í heild, fara yfir stöðuna hvað varðar meðferð kynferðisafbrota heilt yfir kerfið og efla þau svið þar sem þörfin er mest. Það er mikilvægt til að mynda styrkja ákæruvaldi í því skyni og auka málshraða sem á að fjölga stöðugildum lögreglumanna og auka búnað til rannsókna. Það verður að taka það hér fram að það er ekkert einfalt mál að fjölga lögreglumönnum í rannsóknum á þessum vettvangi vegna þess að þetta krefst ákveðnar sérhæfingar og það hefur verið vandamál að fá menntaða lögreglumenn til starfa sem geta þá farið inn í svona framhaldsmenntun og reynslu á þessu sviði. En það er verið að bregðast við því einnig. Nú þá hefur ríkissaksóknari einnig ákveðið að skipa starfshóp sem fari yfir þá vinnu að rýna þau kynferðisafbrotamál sem hvað lengsta tíma taki í kerfinu með það fyrir augum að skoða hvað atriði megi helst tefja meðferð málanna svo unnt sé að bæta verklag og stytta málsmeðferðartímann og sá hópur mun skila núna fyrir 1. júní einnig. Þannig að það er ekki hægt að segja annað en að ég sé að bregðast við þessu á fullum þunga. Við erum að skoða annað sem að hangir alveg sérstaklega saman við þetta og það er hvernig er þessum málum best fyrir komið, hvernig getum við nýtt sem best þá lögreglumenn sem hafa sérþekkingu á þessu sviði. Getum við gert það mögulega með því að sameina yfirsýn yfir rannsókn þessara mála á einn stað þó að rannsóknarlögreglumenn getur verið staðsettir á mismunandi embættum að þá sé yfirsýnin á einum stað og þetta á svo sem við fleiri þætti sem við erum með í skoðun og það er sérstakur starfshópur sem ég er nú að fá bara fyrstu
hugmyndirnar frá núna og mun fá meira á næstu viku þar sem við erum að horfa líka til tilfærslu verkefna einmitt frá lögreglu til þess að létta af þeim verkefnum sem að í sjálfu sér geta verið unnin annars staðar í kerfinu hjá öðrum stofnunum ráðuneytisins eins og til að mynda sýslumönnum, alls konar leyfisveitingar og önnur verkefni sem að eiga ekki vera hjá lögreglu. Ég hef lagt áherslu á það í öllum mínum samtölum við forystumenn í lögreglunni að við eigum fyrst og fremst að horfa til þess að lögreglan sé að sinna sínum sérhæfðu verkefnum og að við munum reyna að létta af þeim öðrum störfum sem að geta verið unnin annars staðar og erum sérstaklega að horfa til sýslumannsembættanna í þeim efnum. Og þetta allt saman hluti af því og eins og komið var hér inn og í fangelsismálunum áðan að við erum að reyna að greina þessa flöskuhálsa sem á þessu færibandi sem að þetta kerfi alveg frá því að rannsókn hefst og þar til að afplánun fer fram og þeir eru nokkrir á leiðinni og við þá erum við að glíma og reyna að bæta úr og ég þakklátur fyrir þann skilning sem að málaflokkurinn hefur haft hér á Alþingi með auknum fjárveitingum sem við höfum fengið inn í þessi mál. Þá gerir hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir stutta athugasemd. Frú forseti, ég þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu. Hnýt aðeins þau orð hæstv. Dómsmálaráðherra að ætla núna að fækka rannsakendum kynferðisbrotamála, setja þá á einn stað, vonandi annan stað en þessi eini sýslumaður verður á sem að verður eftir. En við ætlum hins vegar að hafa ofsalega marga ráðherra til þess að sinna hinum á þessum málaflokkum. Ég aðeins velti fyrir mér hvort að þetta komi til með að auka traust almennings á réttarvörslukerfinu því að ég held að til þess að við byggjum upp hér sterkt og gott réttarkerfi og aukum réttaröryggi að þá þurfum við að byggja upp traust á kerfinu. Að almenningur treysti því að það geti bæði leita til lögreglu þegar eitthvað kemur upp á og að geti treyst því að lögreglan hafi möguleika á að rannsaka mál og ljúka rannsókn mála. En því miður þá það ekki raunin í dag. Þá gerir hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson stutta athugasemd. Frú forseti, ég þakka málshefjandi fyrir að tala þetta mikilvæga mál. Það algjörlega óásættanlegt að brotaþolar í kynferðisbrotamálum þurfa að bíða í mörg ár eftir því að fá réttlætinu fullnægt. Það algjörlega óásættanlegt að rannsókn kynferðisbrotamála taki marga mánuði eða ár átt án þess að nokkuð gerist mánuðum saman. Það algjörlega óásættanlegt að gerendur séu ekki teknir í skýrslutökur eða látnir vita að þeir séu með stöðu sakbornings í marga mánuði. Það greinilegt að það þarf aukið fjármagn, mannskap og þjálfun fyrir rannsakendur og ákæruvald. Það breið samstaða hér inn á þingi það að fjárfesta í þessum málum. En hvað hyggst hæstv. Ráðherra gera til þess að nýta þá samstöðu til þess að vinna aftur traust þolenda? Þá gerir hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir stutta athugasemd. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og ráðherra fyrir svörin. Ég held þetta sé mjög mikilvæg umræða og við þurfum að fylgjast vel með framgangi þessara mála. Það algjörlega óásættanlegt að refsing það verðist til refsilækkunar hversu langan tíma hefur tekið að rannsaka mál. Það algjörlega óásættanlegt og við höfum alls ekki að sætta okkur við það. En mig langar að benda á það að á 149. þingi þá lagði ég fram fyrirspurn það hvernig áhrif aukinna fjárveitinga til löggæslunnar hefðu skilað sér í afgreiðslu kynferðisafbrotamála. Og ég fékk svar sem á þingskjali 912, mál númer 490, sem sýndi
ofboðslega vel hversu vel þessir auknu fjármunir hefðu skilað sér í þessar rannsóknir og hvað áhrif eða hvað árangurinn var mikill. Og það er líka mjög vel greint í þessu svari hvernig lögreglan hér á höfuðborgarsvæðinu breytti verklaginu sínu og bara hvað breytt verklag skiptir miklu máli. Og ég sé það á þessu að það er full ástæða fyrir mig til að endurtaka þessa fyrirspurn og sjá hér árangurinn, því allavega á þessum tímapunkti þá náðist mikill árangur en við megum gera miklu betur. Þá tekur fyrirspyrjandi hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, aftur til máls. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir svörin og það er ánægjulegt að heyra að hann er að vilja gerður. Ég vil hins vegar kannski aðeins vara við því að fara enn eina ferðina af stað með það að greina stöðu. Við vitum hver staðan er. Staðan hefur verið hin sama árum saman. Það er vissulega rétt að það leita fleiri til lögreglu núna en verið hefur. En það breytir ekki þeim stóra punkti að svona hefur staðan verið undanfarin ár. Og að því að hæstv. Ráðherra nefndi það að það ætti að skoða stöðuna heildstætt, að þá er það þannig, eins og við ræddum hérna fyrr í kvöld, að það eru biðlistar síðan líka þegar kemur á fangelsismálunum. Menn bíða eftir afplánun. Það er skortur á meðferðarúrræðum. Dómsmálaráðherra síðasti í ríkisstjórn þessari hæstv. Áslaugu Arna Sigurbjörnsdóttir, hún fór þá leið að ætla að innleiða náðanir vegna þess að dómar voru að fyrnast. Fyrndir dómar þýðir það að menn sem hafa verið dæmdir til að sæta fangelsisrefsingu gera það ekki. Þetta eru ótrúlega óheilbrigð skilaboð til samfélagsins alls að staðan sé þessi og hún hefur verið svona árum saman. Og það bjarta í þessu að það er ekkert sérstaklega flókið að leysa vandann. Það þarf að standa með þessum stofnunum sem að hafa þessi verkefni með höndum. Það þarf að standa með lögreglunni, ákæruvaldinu, dómstólunum og Fangelsismálastofnun. Og ég get lofað hæstv. Dómsmálaráðherra því að ef hann gerir það, þá kemst hann ansi langt með það að leysa þennan vanda. Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson fyrirspurninni. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur fyrir þessa umræðu og ég get alveg tekið undir með þá málefnalegu gagnrýni sem hún var með hér á kerfið í heild sinni og ég fór yfir það hér ágætlega í ræðu minni áðan hvaða viðbragða ég er að reyna að grípa til þess að vinna úr því. Það verður ekki hjá því komist að minnast hér á rangfærslurnar sem áttu sér stað hér í ómálefnalegri umræðu af hálfu hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur. Það er náttúrulega með ólíkindum að hlusta hér á ræðu sem að fjallaði það að það stæði til að fækka rannsakendum og senda þá alla til eins sýslumannsembættis. Þetta er ekki umræða, virðulegur forseti, sem að kemur okkur áfram. Hér er verið að reyna villum fyrir fólki í þinglegri umræðu, það er svo sem þekkt úr þessum ranni og það er miður, virðulegur forseti, og full ástæða til þess að forsætisnefnd ræði það hvernig sumir þingmenn geta hagað sér í þeim efnum. Þarf aukið fjármagn? Já, við höfum verið að fá aukið fjármagn. Við erum að leita eftir frekara fjármagni af því að við gerum okkur grein fyrir þessum flöskuhálsum og ég er að gera mitt til þess að vinna það traust sem að til þarf á þetta mikilvæga kerfi okkar. Það er enda mikið traust til lögreglunnar og það er mikið traust til kerfisins samkvæmt öllum mælingum, en við þurfum að gera miklu betur. Þetta er fyrst og fremst eins og áður hefur verið komið hér inn á og var komið inn á í málefnum fang áðan. Þetta er mannúðarmál. Þetta eru mál sem þetta getur ekki gengið með þessum hætti til lengri tíma. En það er auðvitað skylda mín sem ráðherra líka að horfa til þess að fá sem mest fyrir það skattfé sem okkur er úthlutað. Löggæslan í landinu kostar 21.000 milljónir á ári. 21.000 milljónir. Og við þurfum að gera kannski líka betur í því hvernig við nýtum þá peninga og sú skoðun er í gangi. Áherslumálin eru alveg klár. Átakið sem við settum í gangi í kynferðisafbrotamálum er mjög vel heppnað og er núna í fullri keyrslu. Fjölgun starfsmanna
Við erum að gera það. Við erum að fara að fjölga starfsmönnum einmitt sérstaklega í þessum málaflokki. Það mun sjá sér stað síðar á þessu ári á grundvelli þeirra fjárveitinga sem við erum að fá. Nú er gert fundarhlé. Fundarstjórn. Okay. Til máls tekur hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson fundarstjórn forseta. Frú forseti, hér rétt í þessu kallaði hæstv. Dómsmálaráðherra eftir einhvers konar, ég veit ekki hvað er nákvæmlega sem hann var að biðja en einhvers konar aðgerðum eða umræðu af hálfu forsætisnefndar Alþingis það hvernig væri hægt að sporna gegn ómálefnaleigheitum hér í þingsal og þá sérstaklega gagnvart einni tiltekinni þingkonu sem reyndar ekki hér í salnum akkúrat núna og þegar þessi orð eru látin falla. Mér langar nú bara að inna hæstv. Dómsmálaráðherra eftir því hvaða nákvæmlega sem hann telur eðlilegt að forsætisnefnd Alþingis geri gagnvart einhverjum einstökum ummælum hér hv. þingmanns. Svolítið hissa á þessari yfirlýsingu frá hæstv. ráðherra. Þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson svarar fundarstjórn forseta. Það er nefnilega akkúrat málið, virðulegur forseti, þetta er svo sem ekki fyrirspurnatími, en ég skal glaður skýra það eins út sem ég átti við hér. Þannig að ég tel að þetta sé mikilvægt. Ég á við það að þegar ég er nýbúinn að fara hér yfir það, allar þær áætlanir sem við erum með og það viðbóta fjármagn sem við verðum að fá á grundvelli þess að þá erum við að fara að fjölga hér starfsmönnum og við erum að fara að nýta betur lögreglumennina sem þau dreifðir hjá honum í ýmsum embættum með því að mögulega setja þá undir eina yfirstjórn í svona verkefnaflokki og jafnvel mörgum öðrum verkefnaflokkum. Þannig að það haldist yfirsýn á landsvísu þó að lögreglumenninni geti verið starfandi hjá honum í ýmsum embættum út land. Það þarf engin breyting að verða á því. Þannig að við höfum heildaryfirsýn yfir málaflokkana í öllum embættum á einu stað. Þetta eru svona skipulagsbreytingar sem við erum að hugsa til þess að nýta betur mannskapinn og fá samhæfðari og sterkari vinnubrögð. Þá kemur hér upp hv. þingmaður og fullyrir það að ég sé að fara að fækka lögreglumönnum, bara beint í kjölfarið á minni ræðu og ég ætla að færa þetta allt til einhvers eins sýslumannsembættis út á landi. Mér finnst vera full ástæða til þess að það sé rætt hér í þessum sal að við höldum okkur við málefnalega umræðu, virðulegur forseti. Það er hún sem kemur okkur áfram hér. Ég er tilbúinn til að taka við gagnrýni og umræðu og fólk hafa aðrar skoðanir en ég hef. En að leggja mér orð í munn með þeim hætti sem var algjörlega ósatt sagt hér, að það er það sem ég er að tala að við þurfum að taka til umræðu. Tekið af dagskrá fundarins 11., 12. og 13. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 719, skjaldarmerki frá 1881 á framhlið Alþingishússins, þingsályktunartillaga flutningsmaður Birgir Þórarinsson og fleiri, þingskjali 744, orkugjafi nýs hafrannsóknaskips, skriflegt svar matvælaráðherra, þingskjali 745, samskipti við hagsmunaverð og skráning þeirra, skriflegt svar félags- og vinnumarkaðsráðherra, þingskjali 746, styrkumsóknir hjá Nýsköpunarsjóði Evrópu og nýsköpunarlausnir í loftslagsmálum, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, þingskjali 747, njósnaauglýsingar, fyrirspurn, flutningsmaður Diljá Mist Einarsdóttir, þingskjali 748, njósnaauglýsingar, fyrirspurn, flutningsmaður Diljá Mist Einarsdóttir, þingskjali 749, húsmæðraorlof, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Tekið fyrir 14. dagskrármálið, fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra frá Kristrúnu Frostadóttur, viðbrögð við efnahagsástandinu, mál 325, þingskjals 460. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, frá því að þessi fyrirspurn var lögð fram í byrjun febrúar hefur verðbólgan haldið áfram að hækka. Hún mældist 6,2% núna í febrúar
og það má búast við hátt í 7% verðbólgu í nýjum tölum Hagstofunnar í fyrramálið. Seinni fasi COVID-krísunnar efnahagslega séð snýr að endurræsingu hagkerfa heimsins og það lá fyrir að þrýstingur myndi skapast á hrávörumarkaði vegna þessa. Og eins hafi verið merki þrýsting á íbúðamarkaði hér heima í marga mánuði. Margir vöru við þessu en enginn í ríkisstjórn vildi á það hlusta. Seinagangur í viðbrögðum í tengslum við COVID ólaf sér á sínum tíma verulegt efnahagslegt ójafnvægi fyrir 2 árum síðan. Og nú virðist sama staða verið komin upp núna. Í ofanálag hefur brotist út stríð í Evrópu sem ýkir verðlagsþróunina hér á landi. Einu svörin sem hafa komið til og fram hjá hæstvirtum fjármálaráðherra hingað til samtal við einn banka að aðeins 2 húsnæðislán séu í vanskilum. Þetta svar veldur mér áhyggjum, virðulegi forseti. Ef fólk í fjárhagsvandræðum húsnæðisláni það síðasta sem þú hættir að borga. Ef þetta mælikvarði á hvenær grípa eigi inn gamlar tölur fólk sem að missa húsin sín, þá eitthvað að. Því mjög gott að fá þessa umræðu hér í þingi með skýrum hætti og ég hlakka til að fá greinargóð svör frá hæstv. Ráðherra hvernig hagstjórninni háttað í fjármálaráðuneytinu. Í fyrsta lagi, hvort legið hafi fyrir aðgerðaáætlun í ráðuneytinu viðbrögð við miklum kostnaðarhækkunum í hagkerfinu og húsnæðismarkaði vegna COVID í ljósi skýrra merkja verðþrýsting. Í öðru lagi, hvort ráðuneytið fylgist með áhrifum hraðra vaxtabreytinga á greiðslubyrði fólks í viðkvæmri stöðu og ungs fólks, hvaða greiningarvinna liggi þar nákvæmlega að baki. Í þriðja lagi, hvernig ríkisstjórnin ætli að bregðast við til skamms tíma til að létta undir með því fólki sem verðbólgan og afleiðingar hennar bitna hvað verst á. Og að lokum, hvaða aðgerðir ríkisstjórnin hefur í burðarliðnum til þess að auka framboð á húsnæði í landinu. Síðasti þátturinn snýr vissulega að langtímaúrræðum sem mikið hefur verið rætt hér í þinginu, en það verður forvitnilegt að heyra svona til skamms tíma hvaða vinna í gangi núna í fjármálaráðuneytinu og hvernig hún mun birtast okkur á þessum síðustu vikum þingsins. Og svarar hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson fyrirspurn. Virðulegur forseti, ef ég byrja á því að svara því sem snýr að aðgerðaáætlun, hvort hún hafi legið fyrir og hvernig ríkisstjórnin ætlar að bregðast við til skamms tíma, þá vil ég segja að þessu hvoru tveggja hægt að svara með því að vísa í beitingu efnahagsstefnunnar undanfarið. Við höfum síðastliðin 2 ár látið aðgerðir okkar snúast að verja atvinnu, verja lífskjör, kaupmátt almennings, styðja greinar sem hafa fundið hvað mest fyrir faraldrinum og reynt að tryggja viðspyrnu, vernd og skilyrði vaxtar þegar heimsfaraldrinum myndi ljúka. Umfang styrkja og ríkisábyrgða og hlutabóta var umtalsvert og tók mið af ástandinu. Og það samdóma álit aðila að vel hafi tekist til. Fjárhagsstaða heimilanna sterk í dag. Kaupmáttur allra tekjutíunda óx árið 2020 og hagvísar fyrir nýliðið ár benda til þess að sú þróun hafi haldið áfram. Kaupmáttur óx í fyrra. Á síðasta ári var kaupmáttur ráðstöfunartekna á mann orðinn þriðjungi hærri en fyrir áratug. Þá bendir lífskjararannsókn Hagstofunnar til þess að hlutfall heimila sem erfitt með að ná endum saman hafi aldrei verið lægra en árið 2021. Enda voru vanskil heimilanna nálægt sögulegu lágmarki. Það var ekki bara símtal í einn banka sem sýnir fram á þetta, heldur þetta opinberar tölur rannsóknir á lífskjörum í landinu sem eru til vitnis þetta. Leiguverð hefur haldist nokkuð stöðugt þrátt fyrir verulega hækkun fasteignaverðs. Þetta verður að hafa í huga. Og undanfarið ár hefur verðbólgan aukist nokkuð, það engin spurning og áhyggjuefni og húsnæðisverðið hefur drifið þessa þróun áfram. En sú þróun einskorðast ekki við Ísland enda hún afleiðing þess að heimshagkerfið að komast betur og hraðar úr kreppunni en reiknað var með. Þegar litið til samevróps mælikvarða á verðbólgu, þá verðbólgan ef eitthvað nokkru lægri á Íslandi en annars staðar í Evrópu. Efnahagsstefnunni nú ætlað að bregðast við aukinni verðbólgu og draga úr hættunu á því að hún leiði til þess efnahagslega óstöðugleika sem lengi einkenndi íslenskt efnahagslíf. Í ár verður því dregið úr stuðningi ríkisfjármálanna við hagkerfið sem nauðsynlegt skref til að stöðva hækkun skuldahlutfallsins. Áframhaldandi stuðningsaðgerðir nú
myndu valda meiri halla ríkissjóðs en ella, ýta undir verðbólgu og vinna gegn hagsmunum heimila og fyrirtækja. Síðustu ár höfum við ráðist í kerfisbreytingar í því skyni að draga úr sveiflum og auka sveigjanleika og viðnámsþrótt heimila með nokkuð góðum árangri. Nýlegar breytingar á tekjuskattskerfinu hafa lækkað skattbyrði og jaðarskatta þeirra tekjulægstu umtalsvert og eins og ég hef rakið þá hefur kaupmáttur tekjulægri heimila verið vaxandi undanfarin ár. Stimpilgjöld á lánaskjölum voru afnumin, þök sett á umfram greiðslugjöld sem auk þess engin á lánum með breytilegum vöxtum. Svigrúm fólks til að endurfjármagna lán við breyttar aðstæður hefur því stór aukist. Við sjáum að mikill hreyfanleiki er á lánamarkaði og aukin ásókn hefur verið í lán á föstum vöxtum. Skuldir heimilanna eru nú meira en þriðjungi lægri í hlutfalli við ráðstöfunartekjur en fyrir áratug síðan. Í hlutfalli við landsframleiðslu eru skuldir heimilanna hvergi lægri á Norðurlöndunum en hér. Og í 30 ár hafa raunvextir á húsnæðislánum ekki verið lægri. Í 30 ár. Það er í raun og veru frábær kjör á húsnæðislánum í dag, bestu í áratugi. Það skiptir máli. Samandregið þá höfum við kosið að vinna gegn sveiflum í efnahagslífinu með heilbrigðri heildarumgjörð frekar en að ráðast í sértækar aðgerðir í hvert sinn sem verðbólga fer tímabundið yfir markmið Seðlabankans. Þannig hafa fyrirtæki og heimili svigrúm til að bregðast tímanlega og skynsamlega við breytingum í hagkerfinu og eigin forsendum líkt og í kjölfar heimsfaraldursins. Og auðvitað fylgist ráðuneytið með áhrifum vaxtabreytinga á greiðslubyrði fólks í viðkvæmri stöðu og ungs fólks að því marki sem gögn leyfa. Þá er einnig fylgst með því að þróun skuldsetningar og greiðslubyrði heimila á vettvangi þá er fylgst með þeirri þróun á vettvangi fjármálastöðugleikanefndar. Við erum annars vegar að styðjast við gögn Seðlabanka sem ný lán sem innihalda upplýsingar greiðslubyrða hlutföll og tegundir lána frá einum mánuði til annars og þetta eru gögn sem ekki bara sem fyrst og fremst ná til nýrra lána. Nú við þurfum að beina sjónum okkar að því hvað er skynsamlegt að gera til þess að ná lengri tíma jafnvægi milli framboðs og eftirspurnar á húsnæðismarkaði en nýlega skipaði ríkisstjórnin starfshóp umbætur á húsnæðismarkaði sem hefur tekið til starfa og við höfum væntingar á komandi vikum komið tillögur frá starfshópnum. Þá gerir háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Helga Þórðardóttir stutta athugasemd. Frú forseti. Við erum búin að horfa upp á verulegan efnahagssamdrátt og síhækkandi verðbólgu undanfarið og við í Flokki fólksins teljum mikilvægt að vernda heimili landsins fyrir þessu verðbólguskoti. Þeir sem greiða af verðtryggðum lánum og húsaleigu eru viðkvæmustu í þessu ástandi. Hlýtur að verja þessa viðkvæmu hópa. Stjórnvöld geta gert margt. Stjórnvöld geta til dæmis stöðvað tímabundið áhrif verðtryggingar á þessi lán. En ég hef sérstaklega áhyggjur af unga fólkinu sem er að kaupa sína fyrstu eign. Ég held að skuldastaða þeirra sé ekki svona góð eins og hæstv. Ráðherra lýsir og hvetja stjórnvöld að aðstoða fyrstu kaupendur. Þá gerir stutta athugasemd hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, við erum hér að ræða kostnaðarhækkanir í hagkerfinu hér og nú og áhrif hraðra vaxtabreytinga á greiðslubyrði heimila. Í frétt á Vísi þann 19. mars síðastliðinn var haft eftir hæstv. Fjármálaráðherra að ríkisstjórnin væri að horfa til sértækra aðgerða fyrir tekjulægstu hópa samfélagsins til að bregðast við hækkandi verðlagi. Hæstv. forsætisráðherra talaði á sama veg hérna í dag. Hún talaði markmiðssettar aðgerðir sem beinast að tilteknum hópum og hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra hefur kallað eftir slíkum aðgerðum og stungið upp á því að þær verði jafnvel fjármagnaðar með hvalrekaskatti á annaðhvort bankakerfið eða sjávarútvegsfyrirtæki jafnvel.
En hvað er svo raunverulega að gerast? Hvaða aðgerðir eru raunverulega í burðarliðnum hjá þessari ríkisstjórn? Ég hélt kannski að við fengjum loksins einhver svör. Við erum búin að vera að heimta hérna svör í margar vikur, núna 2 mánuði. Biðjum að fá að vita hvað það er sem er í burðarliðnum. Hvenær það komi fram? Hvort það komi fram yfir höfuð? Hvort það sé eitthvað á leiðinni? Einhverjar aðgerðir fyrir heimilin sem verða harðast úti vegna kostnaðarhækkana í hagkerfinu og vegna hækkandi vaxtastigs. En nei, við höfum ekki fengið þau svör frá fjármálaráðherra núna. Hann fær tækifæri til þess á eftir, vonandi kemur eitthvað. Þá gerir stutta athugasemd hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, það er margt sem hægt er að taka undir með hæstv. Ráðherra. Ég vil deila með honum áhyggjum á slæmri stöðu ríkissjóðs. Við erum búin að ræða það hér og benda á það ítrekað að ríkissjóður var orðið ósjálfbær fyrir COVID og við þurfum að glíma við skuldastöðu ríkissjóðs, hvort sem okkur líkar það betur eða verr. Þannig að ég tek undir með hæstv. Ráðherra hvað það varðar. Og það veldur manni ákveðnum áhyggjum að sjá þá þróun sem við erum að stöndum núna frammi fyrir, aukin verðbólga, heima tilbúin verðbólga lengst framanna eins og við höfum vitað og fengið meðal annars frá Seðlabankanum staðfest og Hagstofunni. En það sem ég ætla bara að ítreka hér af okkar hálfu, allavega minni hálfu, er að það er þessi mantra að nú sé vaxtastigið það besta í 30 ár. Já, það kann vel að vera að það sé hægt að taka verbúðarárin og miða við það, bara frábært. En við erum ekki í samkeppni við okkur sjálf hérna innanlands. Við erum í samkeppni við útlönd og þegar við berum okkur og vaxtastig okkar Íslendinga saman við erlend til dæmis heimili í Evrópu til dæmis, að þá er það enn þannig að við erum að borga margfalt íbúðaverði hérna heima. Þannig að berum okkur saman við útlönd og ef að samanburðurinn þar er tekinn að þá sjáum við það að vaxtastigið okkar er verra í þeim samanburði heldur en hefur lengi verið. Gerir stutta athugasemd hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, ég vil líka taka undir áhyggjur hæstv. Fjármálaráðherra af stöðu ríkissjóðs og skuldunum. Veruleiki dagsins í dag er auðvitað sá að við erum að horfa á aukna verðbólgu, við erum að horfa á vexti og þeir fara hækkandi. Og í því samhengi má minna á að Sjálfstæðisflokkurinn var með 1 eða 2 slagorð í síðustu kosningabaráttu og eitt þeirra helsta var lægri vextir. Ég held að fólk hafi í því samhengi hlustað og trúað því að við værum að tala um lægri vextir til framtíðar. Að við værum ekki að keppa við fortíðina, heldur að markmiðið væri það að skapa hérna samkeppnishæf lífskjör og að vextir væru að minnsta kosti stöðugir, að þeir væru ekki að fara snarhækka og að sigurmantran fælist ekki í því hvernig hlutir voru fyrir áratugum síðan. Þá gerir stutta athugasemd hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti, já, þegar vanskil verða þá er komið neyðarástand. Og það er það eins og hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir nefndi, það er það síðasta sem að fólk hættir að borga, það er af húsnæðinu sínu. Málið er að meðaltöl virka í rauninni ekki. Sá sem að stendur með annan fótinn í ísköldu vatni og hinn í brennandi heiti, hann hefur það að meðaltali mjög gott. Og við erum að tala fólk sem er í erfiðleikum, sem er bara virkilega að stríða við erfiðleika núna. Við þurfum að koma þeim til aðstoðar. Og ég sé ekki að það bæti stöðu ríkissjóðs nokkuð að fólk borgi hærri vexti og annað. Jú, vextir eru lægri en þeir hafa verið en þeir eru samt óþarflega háir og það er bara ekki rétt heldur hjá fjármálaráðherra að leiga hafi ekki hækkað mikið. Við höfum séð raunveruleg dæmi fjölda leigusamninga sem hafa hækkað 10.000 frá síðustu 2 árum. Þannig að við verðum að horfast í augu við raunveruleikann eins og hann er og við erum ekki að biðja að fólki sé endilega hjálpa sem er í efstu lögunum. Við erum að hafa áhyggjur af hinum. Þá gerir stutta athugasemd hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti,
Hér fyrr í dag ræddum við áhrif stríðsins í Úkraínu á fæðuöryggi Íslands og ég nefndi hinar miklu hækkanir sem það er að orsaka og tækifæri ríkisins til að jafna út þau áhrif. Í áratugi hafa hagfræðingar trúað því að eina stjórntækið sem hægt sé að nýta gegn verðbólgu sé að hækka og lækka vexti. Stjórntæki sem tekur oft marga mánuði að virka og enn fleiri til að slaka á. En stjórntæki ríkisins, sér í lagi í litlu landi eins og Íslandi, eru margfalt fleiri og það er kominn tími til þess að horfa á fleiri þætti til þess að hafa áhrif á hagkerfið. Skattar, tollar, bætur og hinir ýmsu tilflutningar á milli þeirra hópa sem hafa nóg og þeirra sem vantar meira. Fyrir lítið hagkerfi eins og okkar ætti að vera mun auðveldara að finna hvaða stjórntæki eru til staðar og hvaða áhrif þau getur haft á þenslu og samdrátt hagkerfisins. Hættum að vera föst í 20. aldar hagfræði og hennar einfeldni og tökum að nýta okkur tæknina og 21. öldina. Þá tekur til máls að nýju fyrirspyrjandi hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, hér var mikið talað fortíðina, ekki nútíðina og hvað þá framtíðina. Hæstv. fjármálaráðherra talar að það sé ekki hægt að ráðast í aðgerðir í hvert skipti sem verðbólga fer yfir markmið. Við erum að sjá verðbólgutölur sem hafa ekki sést í áratug. Hvers konar framsetning er þetta eiginlega? Við erum að sjá löndin í kringum okkur sem hefur verið að vitna hér til að séum þess að jafnháa verðbólgu við tala mestu lífskjarakreppu sem við sést frá 8. áratugnum, 7. áratugnum. Þetta er í engu samhengi við umræðu neins staðar annars staðar. OECD, Efnahags- og framfarastofnunin, var að gefa út skýrslu hér í síðustu viku sem hæstv. fjármálaráðherra kannski sá, þar sem var verið einmitt að tala mikilvægi þess að það væri ráðist í verðbólguumhverfi í sértækar aðgerðir, ekki almennir aðgerðir, eins og ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur réðst hér í. Til að mynda með því að fara í þenslukveitandi úrræði á fasteignamarkaði sem snýr að séreign, til að mynda að fara í þenslukveitandi úrræði sem snýr að allir vinna. Það er einmitt búið að ráðast í allt of mikið af almennum úrræðum. Þar er ég sammála. Það eru sértæku úrræðin sem við erum að kalla eftir og það er engin svör það. Mér langar til að vitna þessi lokin í það sem hæstv. forsætisráðherra sem deilir ríkisstjórn með hæstv. fjármálaráðherra sagði hér í morgun. Þar sem hún var að tala að væri mikilvægt að við myndum mæta þessum afleiðingum með aðgerðum sem beindust að tilteknum hópum. Ekki endilega flötum aðgerðum sem dreifist jafnt á allar hendur. Þarna erum við myndum að tala þessar almennu aðgerðir sem enginn í þessum sal er að tala fyrir, heldur sértækum aðgerðum. Mér langar því að spyrja beint hæstv. fjármálaráðherra hér í þessu seinna skrefi. Eru þessar aðgerðir, þessar umræddu aðgerðir sem hæstv. forsætisráðherra er að tala fyrir bæði í fjölmiðlum og hér í pontu Alþingis, eru þær í undirbúningi í fjármálaráðuneytinu? Er fjármálaráðuneytið að undirbúa aðgerðir sem hæstv. forsætisráðherra er að mæla hér fyrir í pontu? Að lokum tekur til máls hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, það var nú óhjákvæmilegt annað en að fara aðeins yfir fortíðina vegna þess að því var haldið fram hér að ríkisstjórnin hefði ekki gripið til aðgerða vegna aðstæðna hér fyrir nokkrum misserum síðan sem hefði valdið einhverjum gríðarlegum vanda. En sá vandi er ekki að birtast okkur í lífskjaramælingum á Íslandi í dag. Þvert á móti, lífskjör hafa vaxið ár frá ári og kaupmáttur fór vaxandi í heimsfaraldrinum. Þetta er staðan, staða heimilanna ekki áður verið betri. Raunvaxtastig húsnæðislána ekki verið jafn langt í langan tíma. Og varðandi skuldastöðu ríkissjóðs sem hv. þingmenn hafa komið hér inn á fleiri en einn, þá var ég svo sem ekkert að lýsa áhyggjum af henni. Ég var bara að segja að það er rétt að beita ríkisfjármálunum af krafti, taka á sig hallareksturinn þegar aðstæður í hagkerfinu kalla á það. En þegar hagkerfið hefur tekið við sér, atvinnuleysi er horfið, slakinn farinn úr hagkerfinu, þá á aftur að fara að beita meira aðhaldi. Og það er ekki bara til þess að við söfnum ekki skuldum, það er einmitt vegna meðal annars verðbólguna. Þannig að menn sé ekki að ýta undir verðbólguna á röngum tíma í hagsveiflunni. Það væri óskynsamlegt. Menn kalla eftir því að vextir hér verði eins og í útlöndum. Það væri að sjálfsögðu eftirsóknarvert, en það þarf margt að fylgja. Þá fá menn væntanlega líka launahækkanir eins og í útlöndum. Ekki launahækkanir eins og Íslandi með við vaxtastig eins og er þar. Þetta þarf að haldast í hendur
Og að hluta til finnst mér stundum eins og við séum að tala um það hvort eigi að koma undan. Ég held að veri skynsamlegt að við myndum byrja á því að gera kjarasamninga sem samrýmast ástandinu í hagkerfinu, en ekki þvinga það fram í gegnum það að skipta út gjaldmiðlunum svo dæmi sé tekið. Og sannarlega verður ekki þvinga fram með því að koma bara með lægri vexti. Aðgerðirnar sem að koma til álita eru einfaldlega tilfærslukerfin, barnabótakerfin, leigubætur og annað þess háttar. Þetta eru tilfærslukerfi sem hafa reynst vel og skilað árangri og við horfum til þess að nýta ef við sjáum vandann birtast hjá þessum viðkvæmu hópum. Og varðandi húsnæðismarkaðinn sérstaklega, þá ætla ég bara að segja hérna í lokin, ég hef eiginlega meiri áhyggjur af þeim sem eru enn utan húsnæðismarkaðar en af þeim sem eru komnir inn á húsnæðismarkaðinn, vegna þess að veggurinn inn á húsnæðismarkaðinn er alltaf að hækka. Það er orðið sjálfstætt stærra áhyggjuefni. Tekið er fyrir 16. dagskrármálið fyrirspurn til umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra frá Líneik Önnu Sævarsdóttur. Endurheimt votlendis, mál 360, þingskjal 506. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Í stjórnarsáttmála segir að efla þurfi landgræðslu, skógrækt og endurheimt votlendis til að mæta skuldbindingum Íslands í loftslagsmálum. Ég vil því þakka hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra fyrir að koma hér og ræða við mig spurningar varðandi mat á forsendum og fýsileika endurheimtar votlendis hverju sinni. Það er óumdeilt að mikið kolefni er bundið í lítið rotnuðum jurtaleifum í votlendi og því getur framræsla þess leitt til losunar gróðurhúsalofttegunda því gróðurleifar rotna hraðar í þurru landi en blautu. Gleymum samt ekki að náttúran er ekki stöðluð, hún stendur ekki í stað, hún er breytileg eftir árstíðum, breytingar verða í áranna rás og þannig tekst náttúrunni stundum sjálfri að endurheimta votlendi þó skurður hafi einhvern tímann verið grafinn. Þannig hefur náttúran nú þegar leyst vandann sums staðar og er búin að bleyta upp í landinu. Annars staðar er hún á góðri leið með það. Töluvert af skurðum breyttu aldrei neinu því að náttúran lék bæði á mælinga og gröfumenn á sínum tíma þannig að landið þornaði lítið eða ekkert við framræslu. Upplýsingar losun gróðurhúsalofttegunda frá framræslu votlenda á Íslandi eru nokkuð misvísandi og þá liggja ekki fyrir nákvæmar upplýsingar stærð raskaðs votlendis. Losun lífrænt efni er svo mjög misþykkt og sumt framræst votlendi losar mikið mörgum árum eftir framræsluna meðan annað gerir það ekki. Rotnunin losar líka önnur næringarefni í jarðveginum en kolefnið eða næringarefni í jarðveginum og þá sem aftur getur aukið grasvöxt og þar með aukið bindingu efnis bara í hringrás náttúrunnar. Og það getur leitt til þess að það þurfi minni áburð á land á framræstu votlendi sem að aftur hefur önnur afleidd áhrif á kolefnishringrásina. Þannig að það er ekkert einfalt í þessum nefnum og það er því að mörg að hyggja þegar ákvörðun endurheimt votlendis er tekin. Forsenda endurheimtar er því úttekt á landi og mat á aðstæðum á hverjum stað. Ég hef því lagt fram hér allítarlegar spurningar skriflega til ráðherra mat á áhrifum af endurheimt. Spurningarnar miða að því að fá upplýsingar hvernig sé lagt mat á hvort endurheimt á tilteknu svæði sé líkleg til að draga úr losun kolefnis og eða auka bindinguna. En þá er einnig mikilvægt áður en farið á stað í verkefni sem þetta að meta hver séu líkleg áhrif á aðliggjandi landsvæði og mannvirki. Og það þarf að vera skýrt hvert hlutverk til sveitarfélaganna í leyfisveitingaferlinu hver eigi að bera ábyrgð á afleiddu tjóni sem mögulega getur orðið þar sem land hefur verið framræst í fjölda ára endurheimt. Þá svarar fyrirspurnum hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir góðar og málefnalegar fyrirspurnir við þessu mikilvæga máli. Og svarið við fyrstu spurningu, hvernig eru áhrif endurheimt votlendis metin,
að tilgangur endurheimta votlendis er að fá til baka virkni vistkerfisins sem hefur raskast við framræslu að eins miklu marki og mögulegt er. Sú virkni er til dæmis geymsla á kolefni, búsvæði lífvera, vatnsmiðlun og vatnsgæði. Til þess að það gerist þarf að hækka grunnvatnshæð upp að yfirborði mýrarinnar og næst því þar með að tefja eða stöðva vatnsrennsli í gegnum svæðið. Hægt er að fylgjast með vatnshæð með því að setja niður vatnshæðarrör. Þó að vatnshæðin hafi verið hækkuð lýkur endurheimt ekki þar, því fylgjast þarf áfram með svæðinu á nokkurra ára fresti til að athuga þróun á raksárum og mannvirkjum eftir að framkvæmdir sem og þróun á lífríki eins og gróður samsetningu. Mælingarnar á gasi og streymi þess sýna að við það að hækka grunnvatn upp að yfirborði lands stöðvast að mestu niðurbrot lífrænna efna og losun koltvísýring. Losun koltvísýring stöðvast því jarðvegsdýr og örverur drepast eða hætta öllu niðurbroti lífrænna efna. Í heilbrigðum mýrarvistkerfum verður uppsöfnun lífrænna efna en ekki niðurbroti. Nægilegt er því að fylgjast með vatnsstöðu vistkerfanna og gróðurfari og tengja það samanburðarmælingum á vöktunarsvæðum og ný endurheimtu svæðum. Fylgni mælinganna er það sterk að ástæðust er að gera mælingar á öllum svæðum með öllum blettum endurheimtra svæða. Landgræðslan leggur áherslu á forskóðun svæða sem til stendur að endurheimta og að sú forskóðun taki til allra árstíma til að gera sér grein fyrir því hvernig vatn dreifist á svæðinu á mismunandi árstímum. Almennt er besti tíminn að vinna við endurheimt á framræstu svæðum síðsumars. Þá eru svæðin alla jafna þurrust þannig að það er auðvelt að komast með þungtækjum svæðin og gera má ráð fyrir að varpifugla sé lokið 15. júlí. Mikilvægt er að hafa í huga að land er þurrast á þessum tíma og því er hætta á að vatnsmagnssvæði sé vanmetið því að það breytist hratt eftir veðurfari, til dæmis eftir miklar haustrigningar. Eldri endurheimtarsvæðum landgræðslunnar virðist öllum vegna vel, þrátt fyrir að á ýmsu hafi gengið veðurfarslega. Samanburður árinu 2017 sem var fremur þurrt og 2018 sem var óvenju úrkomusamt á suðausturhluta landsins sýnir hversu takmarkandi er að ætla sér að vakta svæði í 1 ár fyrir framkvæmd. Það er ekki nóg. Þá er það tök hvernig er mat á áhrifum af endurheimt votlendis og nokkrir þættir nefndir. Landgræðslan vinnur samkvæmt gátlista við forskóðun á endurheistarsvæðum sem má nálgast á heimasíðu stofnunarinnar. Þar eru þeir þættir útlistaðir sem kannaðir eru fyrir endurheimt og ná til þeirra þátta sem hér er spurt um. Gátlistinn er nokkur ítarlegur en nær til mats á jarðvegsgerð og dýpt jarðvegs, gæði framræslu, aðkomu vatns, halla lands, ruðningar og uppgrefti, samfella landsins og stærð svæðis, möguleg neikvæð áhrif á aðliggjandi svæði og fornminjar. Þá er það 3. Hvaða gögn ber að leggja fram við umsókn til sveitarfélaga um framkvæmdaleyfi til endurheimtar votlendis. Það skal hér fyrst nefnt að það er alls ekki sjálfsagt að framkvæmdir tengdar endurheimt votlendis séu framkvæmdaleyfi skyldar, þó það sé vissulega mögulegt. Eins eru það landeigendur sjálfir sem eru eiginlegir framkvæmdaraðilar en fá styrk, ráðgjöf og aðhald frá Landgræðslunni. Landgræðslan setur það sem skilyrði við styrkveitingu að erindi sé sent til sveitarstjórnar og þá umsókn um framkvæmdaleyfi sé það mat sveitarfélags að þess sé þörf. Framkvæmdaleyfi skylda er háð mati sveitarstjórnar hverju sinni vegna þess að vísast til 3. málsgreinar 4. grein reglugerðar um framkvæmdaleyfi nr. 772/2012. Þau gögn sem Landgræðslan hefur lagt fram með umsókn til sveitarfélags um framkvæmdaleyfi er stærð endurheitasvæðis, lengd skurðar, korti yfir svæði, lýsing á framkvæmdum og áhrifum á nærliggjandi svæði eða jarðir ef einhver eru. Ef sveitarfélag óskar eftir ítarlegum upplýsingum er brugðist við því hratt og örugglega. Annars er vísað til 7. grein reglugerðar um framkvæmdaleyfi en þar er tilgreind gögn þau er fylgja skulu framkvæmdaleyfis umsókn. 4. Hver er upplýsingaskylda sveitarfélags gagnvart eigendum aðliggjandi jarða vegna mögulega áhrifa endurheimtar votlendis? Oft eru áhrif framkvæmda einungis takmörkuð við svæði innan einstakra jarða og áhrif á nágrannajarðir engin eða hverfandi. Séu áhrif á aðliggjandi jarðir einhver er eðlilegt að upplýsa og leita eftir afstöðu hlutaðeiganda. Sveitarstjórn getur til að mynda ákveða fyrir framkvæmd skuli grendar kynnt nágrönnum áður en afstaða tekið til framkvæmdaleyfis umsóknarinnar. Við undirbúning endurheimta votlendis taka mið af 7. og 8. grein vatnalaga sem fjallar heimild manns til að veita vatn á fasteign sinni og skulu sveitarfélög því gera það í sínum afgreiðslu og kynningum. 5. Hver er upplýsingaskylda sveitarfélags gagnvart eigendum mannvirkja, vega eða túna sem liggja á votlendi sem ætlunin er endurheimtað. Hér vísast við svar við spurningu 4. 6. Hver ber skaðabótaábyrgð ef endurheimt votlendis leiðir til tjóns á mannvirkjum, vegum eða túnum. Séu skilyrði skaðabótaábyrgð á annað borð fyrir hendi er eðlilegt að líta til þess er ábyrgð ber á framkvæmd hverju sinni. Slíkt getur almennt helst verið á herðum landeiganda eða Landgræðslunnar en þeirri stofnun hefur stjórnvöldum verið falið það verkefni að vinna endurheimt votlendis í landinu.
Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson, gerir stutta athugasemd. Frú forseti, já, heimurinn breytist. Afar og langafar okkar sem hér sitja tóku margir hverjir þátt í því sem þá kallaðist framþróun, en það var við það að votlendi var ræst fram og breytt í tún á fyrri hluta síðustu aldar. Fyrir marga bændur var þetta mikil framþróun sem leiddi til þess að hægt var að afla meira fóðurs fyrir veturinn og þar með stækka bústofninn. En þessi framþróun kom á kostnað bindingar kolefnis í votlendinu. Á sama tíma hefur framþróun í slætti orsakað það að mörg þessara svæða sem umbreyttust úr votlendi í tún eru nú aftur komin í órækt. Það er mikilvægt að við vinnum í nánu samstarfi við bændur í endurheimt þessa votlendis og tryggjum þannig sameiginlega framtíð okkar allra. Þá gerir stutta athugasemd hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ef við ætlum að ná því að losa helminga losun fyrir 2030, þá er það tvennt sem skiptir mestu máli. Það er endurheimt af votlendi og rösku vistkerfi, og það þarf líka að vera skýrt hvar ábyrgðin í því liggur. Liggur hún hjá hæstv. Ráðherra hér eða hjá matvælaráðherrum og landbúnaðarráðherrum? Á að fara í það að endurheimta votlendi 9,3 milljónum þeim tónnum sem af 18 milljónum tonna sem við losum, þá eru 9,3 milljónir sem illa farið land losar. Og þá verður líka að segja hvernig á að aðstoða landeigendur á að gera það, á að nýta kolefnisskattinn sem er meðal annars talað í stjórnarsáttmálanum, á hann að fara líka í framræst votlendi. Og síðan er hitt að það þarf að stöðva gróðurengu og græða upp illa farið land sem meðal annars tengist ofbeit á illa förnu landi. Þar er losun 4 milljónir tonna af þeim 18 sem við losum. Þannig að ég vil benda á að það er hvergi talað beitarstjórnin í stjórnarsáttmálanum heldur. Þetta tvennt, ef við ætlum að fara að tala það átak í loftslagsmálum á Íslandi, þá verðum við annars vegar að endurheimta votlendi og rösku vistkerfi og síðan að stöðva gróðureyðingu. Annars er ekki hægt að tala neitt átak í loftslagsmálum nema að verið farið í þessa hluti. Nú tekur fyrirspyrjandi til máls á nýju, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra fyrir svörin og þingmönnum sem hafa tekið til máls. Ég heyri það að það hafi mikið gerst í þróun verklags við endurheimt á síðustu mánuðum og gátlistar sem að ráðherra benti á og eftir á vöktun eru orðin í skýrara ferli heldur en fyrir nokkrum árum síðan. Og eins virðist liggja fyrir hvert sé hlutverk sveitarfélaga þegar til þeirra er leitað með umsagnir eða framkvæmdaleyfi. Ég heyri þó nokkrar áhyggjur sveitarfélaga af því að þetta sé ekki nægilega skýrt, þannig að það gæti verið ástæða til að skoða það nánar. Annað sem ég vildi koma hér inn á er að rannsóknarskýrsla sem kom út hjá Landbúnaðarháskóla Íslands bara í síðustu viku langtímatap kolefnis í framleiðslulandi dregur fram alveg nýjar upplýsingar mat á kolefnislosuninni og samanburði á framræstu og óframræstu landi. Og þannig að kannski fyrst og fremst má draga þá ályktun af skýrslunni að við eigum mjög margt ólært kolefnisbúskap landsins og við höfum væntanlega með þá niðurstöðu verið að ofáætla losun frá framræstu votlendi og vanáætla rauninni það sem binst í framræstu votlendi sem er ræktað. En þetta þarf allt að skoða betur. Þegar að votlendi var ræst fram á sínu tíma voru gerð
margvísleg mistök og ég held að það sé mjög mikilvægt að það verði ekki gerð mistök í endurheimtinni, heldur það verði ekki send bara tæki út í alla mýrar, ég er ekki að segja að það sé verið að gera það, heldur verði byggt á þekkingu og vísindum. Byggjum á áliti fagfólks, staðþekkingu og áætlunum landnýtingu. Að lokum tekur til máls hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka aftur háttvirtum fyrirspyrjanda og sem á þeim háttvirtum þingmönnum sem komið hér með athugasemdir. Mér finnst rétt að gefa gaum loka orðum háttvirts þingmanns Líneikar Annar Sævarsdóttur sem að mér fannst vera kjarni máls. Það er það að við eigum ekki að gera sömu mistökin aftur þó svo að það sé gert með góðum hug. Og mín niðurstaða eftir að búin að vera þennan stutta tíma í embætti að við eigum að leggja okkur fram að kanna hluti mjög vel áður en að farið í þá. Og það er rauninni ætti að segja sér sjálft að þegar við erum að fara í þessar miklu breytingar sem við erum að fara í þegar kemur að aðgerðum í loftslagsmálum og þar erum við með mjög metnaðarfull markmið og ætlum að gera hlutina mjög hratt að þá verðum við að byggja það á bestri mögulegri þekkingu og eðlilega höfum við kannski ekki verið með augun á þessu á undanförnum áratugum. En það þýðir bara það að við þurfum þegar við gerum okkar áætlanir að gleyma því aldrei að þær verða að byggja á bestu mögulegum upplýsingum og það er svo sannarlega eru vísindin og grunnurinn af því en háttvirtur þingmaður vísaði hér líka sérstaklega til og kom fram hjá á öðrum þingmanni líka, háttvirtur þingmaður Gísli Rafni Ólafssyni að það átti að tala við og vera í samskiptum við þá sem best þekkja og landið og hvort sem að það eru bændur eða það fólk sem af öðrum ástæðum þekkja þau. En aðalatriðið þetta er auðvitað mikil áskorun og stórt verkefni og þar ætlum við að ná árangri en við skulum ekki gleyma því að við ætlum að gera það með því að vanda okkur. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra frá Diljá Mist Einarsdóttur. Brotthvarf háskólamenntaðra sérfræðinga af almennum vinnumarkaði, mál 392, þingskjal 561. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti. Í kjördæmavikunni heimsóttum við Sjálfstæðismenn í Reykjavík meðal annars verkfræði- og ráðgjafarfyrirtæki. Atvinnurekendur í þeim geira höfðu næg umkvörtunarefni fyrir okkur þingmenn og borgarfulltrúa, meðal annars að þeir töldu sig reka þjálfunarbúðir fyrir ríkisstarfsmenn. Það væri sem sagt viðvarandi vandamál á þessum vinnustöðum að ríkið tæki frá þeim starfskrafta. Þegar hið opinbera auglýsir eftir háskólamenntuðum sérfræðingum með reynslu stökkva þeir til og yfir í hlýjan og öruggan faðm ríkisins, yfir í góð eða betri laun, meira starfsöryggi og styttingu vinnuvikunar. Og hver getur álasað þeim? Eftir þessar heimsóknir sendi ég hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra því fyrirspurn hvort hann hefði upplýsingar umfang sérfræðinga sem færa sig frá einkageiranum og yfir til hins opinbera. Þetta vandamál, þessi samkeppni starfsfólk ekki minni í sveitarfélögunum en Reykjavíkurborg, þar sem stjórnsýslan hefur þanist út, hefur meðal annars nýlega ákveðið að fara í samkeppni við einkaaðila tæknimenntaða sérfræðinga við stafræna umbreytingu í borginni. Hæstv. ráðherra ræður víst ekki og því miður ekki ríkjum í Ráðhúsinu en ég myndi vilja vita hvort hann muni beita sér fyrir aukinni úthýsingu verkefna og aðkeyptri þjónustu ríkisins í stað mannaráðninga. Við vitum það að starfsmannahald hins opinbera hefur vaxið jafnt og þétt og fjölgun opinberra starfa hefur verið mikil. Samkvæmt tölum Hagstofunnar voru launþegar hjá hinu opinbera þriðjungur af heildarfjölda launafólks í landinu á síðasta ári.
Fjölgun launafólks í opinbera geiranum á sér örugglega eðlilega skýringu á einhverju leyti, meðal annars í heilbrigðisgeiranum. Það væri hins vegar gagnlegt að heyra sjónarmið hæstv. Ráðherra það hvort þróun starfsmannamála hjá hinu opinbera sé eðlileg og hvort stefnubreytingar sé að vænta í þeim málum, meðal annars eins og ég hef nefnt með aukinni útvistun. Svarar fyrirspurnum hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég ætla hér að leggja þann skilning í fyrirspurnina að með opinbera vinnumarkaðnum sé kannski fyrst og fremst átt við starfsmenn ríkisins en það sá hluti vinnumarkaðarins sem fellur undir mína ábyrgð. En störfum hjá ríkinu sem gerir ráð fyrir menntun á háskólastigi hefur á undanförnum árum fjölgað í samræmi við kröfur aukna þekkingu og samhliða þessari þróun hefur dregið nokkuð úr þörf fyrir störf sem gera ráð fyrir grunnmenntun eða námi á framhaldsstigi. Einn þáttur í þessari þróun hefur verið sá að talin hefur verið þörf fyrir að færa menntun og færni sumra fjölmennra starfsstétta ríkisins upp á háskólastig. Sem dæmi þetta frá árum áður má taka menntun hjúkrunarfræðinga en sem nýlegra dæmi mætti nefna nám lögregluþjóna. Annar þáttur felst í áhrifum af mannfjöldaþróuninni sem hefur til dæmis falið í sér mikla aukningu í umsvifum framhaldsskólakerfisins en ekki síður háskólastigsins. Í seinni tíð gætir af vaxandi þunga áhrif af öldrun þjóðarinnar sem kallar á aukna starfsemi heilbrigðisþjónustunnar. En hlutfall þeirra starfsmanna ríkisins sem eru háskólamenntaðir hækkaði úr 56% í 64% frá árinu 2010 til 2021 samkvæmt gögnum frá Fjársýslunni. Hækkun hlutfallsins felur í sér fjölgun 2400 ársverk eða sem svarar 24% aukningu. Þessi þróun endurspeglast til dæmis í fjölgun starfa innan heilbrigðiskerfisins þar sem 43% ríkisstarfsmanna starfa. Ársverkum háskólamenntaðra heilbrigðisstétta sem starfa hjá ríkinu fjölgaði rúmlega 30% á árunum 2010 til 2021 en hjúkrunarfræðingum hefur fjölgað 33% og læknum 31%. Ég geti haldið áfram að telja upp svona dæmi. Ósérhæfðum störfum hjá ríkinu fækkaði sem sagt úr rúmlega 7.800 í rúmlega 6.800 eða úr það bil 44% að heildarfjölda í 36% og að hluta til skýrist sú þróun af því að í ársbyrjun 2011 fluttust 950 stöðugildi frá ríki til sveitarfélaga í tengslum við flutning málefna fatlaðra en þar voru aðeins 20% háskólamenntaðir. Þannig að það þarf að rýna þessi gögn mjög vel til þess að sjá heildarmyndina. En þessi framvinda í samsetningu starfsmanna fylgdist í raun að við þá þróun sem hefur átt sér stað á Íslandi á fjölda háskólamenntaðra síðastliðinn áratug eða svo. Við höfum ekki tölur til þess að fara yfir það hversu margir háskólamenntaðir hafa horfið af almenna markaðnum yfir til stofnana ríkisins hvorki tímabundin né varanlega, né á hinn bóginn höfum við tölur hve margir háskólamenntaðir hafa horfið frá stofnunum ríkisins yfir á almenna markaðinn. Þannig að það er erfitt að svara þessu nákvæmlega en tökum við alvarlega ábendingu sem við fáum eins og mér virðist sem hv. þingmaður hafi fengið í þessari heimsókn það að starfskjörin almennt á opinbera markaðnum séu orðin betri heldur en almennt gengur og gerist á almenna markaðnum vegna þess að ég hef alltaf verið þeirrar skoðunar mjög sterkt að almenni markaðurinn yrði að vera leiðandi og ríkið þyrfti að gæta sín á því að vera ekki leiðandi í starfskjaraþróun í landinu eða launaþróun. Hins vegar það svo að það hentar sumum að því virðist betur að búa við það umhverfi sem að ríkið býður upp á og við höfum svo sem alveg nýleg dæmi það hvað það þýðir. Sjáum bara hvað gerðist í heimsfaraldrinum. Hvaðan töpuðu störfin? Við sögðum engum upp hjá ríkinu en það urðu 20.000 manns atvinnulausir. Öll störfin töpuðust í einkageiranum. Og að því leytinu til má segja að það sé almennt meira starfsöryggi ef að við erum að gangi gegnum efnahagsþrengingar á hinum opinbera vinnumarkaði en á almenna vinnumarkaðnum. Það mætti fleira tína hér til sem varðar lög réttindi og skyldur og starfsmann ríkisins og fleira mætti hér fara út í sem ég ætla ekki að gera. En ég held að við þurfum að fylgjast með ábendingum af þessum toga og hérna rétt í
lokin ætla ég að segja að það væri ekki óæskilegt að við værum með einn svona nokkuð samræmdan vinnumarkað í framtíðinni sem beinir fyrst og fremst flæði vinnuafls í arðbær verkefni og bætt lífskjör. Og þar með yrði lítil þörf fyrir að hið opinbera hlutist til hvaða starfsvettvang fólk velur sér. Svo sem með því að sporna sérstaklega gegn því að það gangi til starfa hjá hinu opinbera að hafi það háskólamenntun. Það myndum við kannski ekkit sérstaklega vilja. Varðandi útvistunarstefnuna þá held ég að við þurfum að gæta því að virðisaukaskattskerfið sé ekki að skapa óeðlilega hvata til þess að taka verkefni til sín og forðast að þurfa að sitja upp með virðisaukaskatt af því að kaupa aðkeypta þjónustu. En ég hef þá trú að það þurfi að vera eðlilegt samspil á milli útseldra verkefna og þess sem að ríkið hefur innanhúss. Þá gerir stutta athugasemd hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Það er alltaf fagnaðarefni þegar að sjálfstæðisþingmenn leyfa sér að tala með þessum hætti, en allt of sjaldgæft. Ég tek undir þessar hugmyndir hennar og áhyggjur af því hver þróunin er að verða hjá ríkinu að þessu leyti og hver staða einkageirans gagnvart hinu opinbera að þessu leyti sömuleiðis. Og ég fagna orðum hæstv. Fjármálaráðherra varðandi útvistun verkefna því það var auðvitað sérstakt að fylgjast með því hver stefnan var allt síðasta kjörtímabil, ekki síst einmitt í heilbrigðiskerfinu sem hv. þingmaður var að tala um. Þannig að ég held að það væri mjög af hinu góða að opna augu ríkisstjórnarinnar og ekki síst Sjálfstæðisflokksins fyrir þessum veruleika að við erum að horfa á þetta starfsöryggi og þessar breytur hjá ríkinu og að það má auðvitað ekki vera þannig að vegna þungans af hálfu ríkisins að þá eigi einkaframtaki mjög undir högg að sækja. Þá gerir stutta athugasemd hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, já, ég tel þetta vera þarfa og brýna umræðu og það er loksins að það eru fleiri byrjað að hafa áhyggjur af þessari þróun. Við sjáum náttúrulega kannski fyrstu skref ríkisstjórnarinnar á þessu kjörtímabili hafa ekki verið þau björtustu þegar er verið að leggja út í fjölgun ráðuneyta. Kostnaður á tímabilinu er 2 milljarðar og hann felst ekki síst í því að það er verið að fjölga opinberum starfsmönnum. En ég vil leið hæla þingmönnum og ég hefði óskað þess að hv. þingmaður hefði einmitt verið hér á síðasta kjörtímabili þegar við í Viðreisn vorum einmitt að vara við þeirri stefnu sem að ríkisstjórnarflokkarnir, sömu ríkisstjórnarflokkarnir eru núna, viðhéldu allt kjörtímabili. Það er að stoppa allt sem að heitir meðal annars starfsemi hjá sjálfstætt starfandi aðilum í heilbrigðisþjónustunni sem og að taka meðal annars verkefni háskólamenntaðra starfsmanna eins og hjá Krabbameinsfélaginu og þessum sjálfstæðu félagastofnunum sem hafa verið alveg ómetaleg viðbót inn í og styrkur inn í íslenskt heilbrigðiskerfi. Þannig að ég fagna þessari umræðu og vonast til þess að við getum einmitt tekið höndum saman í það að útvista meiri þjónustu núna af hálfu hins opinbera heldur en áður. Leið ég vil líka taka undir með hæstv. Ráðherra að það er gríðarlega mikilvægt að það verði samræmd viðmið á vinnumarkaði fyrir bæði opinbera og einkamarkaðinn og til þess þurfum við líka nýtt vinnumarkaðsmódel. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Þingmaðurinn gerir stutta athugasemd og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, eins og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra fór hérna svo vel yfir, þá er ekki til nein gögn sem staðfesta hugmyndir að háskólamenntað fólk sé að flýja einkageirann í stórum stíl. Það er ósköp fátt sem bendir til þess. Ef litið er til fjölda opinberra starfsmanna í hlutfalli við fólksfjölga, þá sjáum við að opinberum starfsmönnum fjöldi þeirra hefur svo gott sem staðið í stað á undanförnum 10 árum. Og ég deili ekki þessum áhyggjum af því að opinberir starfsmenn séu einhvern veginn á allt of góðum kjörum. Ef við skoðum bara samanburðinn sem kemur fram í
nýjustu haustskýrslu kjaratölfræðinefndar. Þar litið til reglulegra heildarlauna fullvinnandi félagsmanna í heildarsamtöku launafólks og þau eru borin saman. Þá gildir það hjá öllum félögunum sem litið til að það eru starfsmennirnir á almennum markaði sem eru launahæstir. Launin eru alla jafna lægri hjá ríki og sveitarfélögum, hvort sem við horfum til BHM eða BSRB. Þannig já, ég veit ekki alveg. Gerir stutta athugasemd hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, mín reynsla að minnsta kosti er sú að starfskjör hins opinbera eru ekki samkeppnishæf og ég held að hæstv. Fjármálaráðherra hafi hitt naglann á höfuðið þegar hann talaði öryggið. Ég held að á undanförnum allavega 2 árum hafi margir eflaust kannski sótt í opinbera geirann í leit að öryggi. En stafræna umbyltingin sem við erum að ganga í gegnum krefst þess að við munum þurfa að fjölga háskólamenntuðum sérfræðingum bæði innan hins opinbera og á almennum vinnumarkaði. Við þurfum að skapa tækifæri fyrir þessa sérfræðinga á almennum vinnumarkaði til þess að afla sér verkefna, ekki bara á jötu ríkisins, heldur allan heim. Já, við búum ekki lengur í samfélagi þar sem allt er einskorðað við þennan litla klett í miðju Atlantshafinu. Við þurfum líka að hafa í huga að í mörgum stærri fyrirtækjum út í heimi er hægt að horfa bara á háskólamenntun þegar kemur að því að finna réttu sérfræðingana. Þá tekur fyrirspyrjandi til máls að nýju hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og sömuleiðis þeim sem hafa talað. Varðmenn óráðsíunnar hér hinum megin við götuna í ráðhúsinu, þeir sátu nú á sér í kvöld en það er nú svo sem ekki nýtt að við gamlar flokkssystur séum sammála, það er alls ekki nýtt. Hæstv. Ráðherra svarar hér og skiljanlega fyrir ríkið en það væri athyglisvert að hafa heildarmyndina þróunina hjá hinu opinbera. Þrátt fyrir að aukningu háskólamenntaðra starfsmanna í ríkinu sé að hluta hægt að skýra með auknum kröfum um menntun og aukningin sé mest hjá heilbrigðisstéttum, skýrir það ekki kvartanir atvinnurekenda. Kvartanirnar eru líka í takt við það sem við heyrum frá stúdentum og sömuleiðis nýlega greiningu samtaka atvinnulífsins sem benda á að Íslendingar leita í mun meira mæli í ný störf hjá hinu opinbera á meðan einkageirinn mannar ný störf með erlendu starfsfólki. Þegar ég útskrifast úr lagadeildinni fyrir rétt rúmum áratug síðan, þá kepptust laganemar að komast að hjá stofum og hjá einkafyrirtækjum. Í dag er staðan sú að það þykir mjög eftirsóknarvert að landa starfi hjá hinu opinbera, enda hafa laun opinberra starfsmanna hækkað mun hraðar á undanförnum árum en laun á almenna markaðnum og ég tek undir orð hæstv. Ráðherra það að almenni markaðurinn eigi auðvitað að vera leiðandi í þessum efnum. Svo eins og ég sagði áðan, jafngóð eða betri laun, mun meira starfsöryggi og stytting vinnuvikunar. Hið opinbera er einfaldlega farið að bjóða betur en einkageirinn og það hentar einfaldlega ekki lengur bara sumum. Það er að mínu mati ástæða til þess að hafa áhyggjur af þessari þróun. Að lokum tekur til máls hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, það er margt sem maður þarf að hafa í huga þegar að laun eru borin saman á milli markaða. Það má nefna hér í því sambandi lífeyrisréttindin og ég er nú með á minni þingmálaskrá að koma með mál sem tengist lífskjarasamningunum og hefur áður komið fyrir Alþingi hina svokölluðu tilgreindu séreign sem er ætlað að tryggja eitt skrefið í átt að því að jafna kjör á milli markaðanna. En hinu opinbera á almenna markaðnum hefur gengið alveg afleitlega að framkvæma þennan samanburð og menn horfa með mjög ólíkum augum á það hvort kjörin eru betri hjá opinbera markaðnum eða almenna. Eins og sakir standa þá vilja stéttarfélög opinberra starfsmanna meina að það halli mjög á þá en á sama tíma telur
atvinnurekendahliðin að kjörin séu síst verri hjá hinu opinbera. Og við höfum verið í þessu samtali í mörg ár. Við höfum komið á fót starfskjara nefnd, farið í tölfræðigreiningar og það gengur hvorki né rekur, svo ég segi það bara alveg eins og það ber enn töluvert mikið í milli. En af hverju skyldi það vera mikilvægt að almenni markaðurinn sé leiðandi? Mér finnst oft á tíðum lítið fara fyrir skilningi á því í almennri umræðu, en hins vegar fengum við þetta dæmi sem ég nefndi hér áðan, óvænt og því miður kannski á algjörlega óumbeðið upp í hendurnar eða í fangið öllu heldur. Þar sem við lendum í niðursveiflu sem fyrst og fremst bitnar á einkageiranum. Og þá sjáum við hvað gerist í hagkerfinu, þá sjáum við hvað gerist í ríkisfjármálum. Þegar að verðmætasköpunin stöðvast í almenna geiranum, þá einfaldlega kom ekki skatttekjur í ríkiskassan. Og við skyndilega stöndum frammi fyrir því að það skortir 100, 200, 300 milljarða til að halda út í opinberri þjónustu. Þess vegna verður að tryggja að það sé aðlaðandi og samkeppnishæft umhverfi hjá hinum almenna vinnumarkaði. Tekið fyrir 17. dagskrármálið fyrirspurn til háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Tæknifræðinám við Háskólann á Akureyri, mál 387, þingskjal 551. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, í samfélagi örra breytinga þá eru háskólarnir algjörlega grundvallarstofnanir og við erum að sjá innviðina breytast, við erum að sjá sum störf hverfa, þróast og önnur verða til og störf sem eru til núna, þau munu sum hver ekki vera til eftir 10, 20, hvað þá 30 ár. En háskólarnir leika einmitt lykilhlutverk þegar kemur að þessum breytingum sem við viljum sjá og þær verða að vera í samfélaginu ef við ætlum einfaldlega að halda í við samkeppnishæf lífskjör, búa til þannig samfélag að við viljum og við getum haldið unga fólkinu okkar. Við í Viðreisn eins og fleiri þingflokkar fórum landið í kjördæmavikunni og hittum meðal annars Háskólann á Akureyri og ég rýndi meðal annars í stefnu háskólans eftir að háskólarektor hafi bent á tæknifræðinám sem að þeir setja inn í sína stefnu. En ég vil taka undir það sem hann segir meðal annars, með leyfi forseti, í heimi þar sem ofgnótt upplýsinga en skortur á visku og þekkingu til að nýta þær á réttan hátt verða háskólarnir miðpunktur. Þeir eru sú stoð sem samfélagið treystir á til að öðla skilning og finna lausnir á þeim vandamáli sem heimurinn stendur frammi fyrir. Þetta orðar háskólarektor Eyjólfur mjög vel að mínu mati. En það verður þá að veita þeim svigrúm háskólanum og tækifæri einmitt til þess að vera þátttakendur í þeim örubreytingu sem við þurfum á að halda. Að þeir þurfa að vera með okkur í liði og fá tækifæri til þess að vera með okkur í liði. Og það náttúrulega búið að vera bara dásamlegt að fylgjast með þróuninni hjá Háskólanum á Akureyri sem var stofnaður fyrir rúmum 30 árum og sjá hvernig hann að fara úr einum fasi í annan og byggja sig markvisst upp og styrkja sig í þessum grundvallarstoðum, hvort sem er í kennslufræðinni, hjúkrunarfræðinni og við erum að sjá lögreglunámið að vera tekið núna föstum tökum. En það ákall eftir það af hálfu skólans líka umhverfisins, nærumhverfisins sem fjær í kringum Akureyri, atvinnulífið og fleiri að kalla eftir því að það verði hægt að bjóða upp á tæknifræðinám. Þannig að til þess að ýta undir það sem að háskólinn hefur líka á Akureyri hefur haft mjög mikla sérstöðu hvernig hann hefur náð að þróa sig bæði í tækninni, í fjarnáminu en líka í sveigjanlegu námi sem að leggur áherslu á tengsl háskólans og við þekkingarsetur sem að meðal annars starfa á landsbyggðinni. Þannig að leið og við segjum já við þurfum að styrkja háskólann á Akureyri, þá styrkjum við landsbyggðina, þá erum við líka að þétta netið í samfélagi okkar allra land allt. Og þess vegna að því við þurfum á öflugu atvinnulífi að halda á öflugu háskólum, hvort sem er norðan heiða eða sunnan. Þess vegna vil ég taka undir það sem að segir í stefnu Háskólans á Akureyri að það verði boðið upp á tæknifræði og aukin áhersla lögð á umhverfis- og náttúruvísindi með sjálfbærni og gagnkvæma yfirfærslu þekkingar á milli háskólans og samfélagsins að leiðarljósi.
og þetta aukna námsframboð það mun höfða til breiðari hóps nemenda sem tekur það einmitt þörf af atvinnulífinu í kringum skólann. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra að því hvort að hún muni beita sér fyrir því að háskólinn geti tekið upp tæknifræðinámið sem að hann hefur stefnt og stefnir að. Til máls tekur hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að taka þetta upp hér á þinginu, enda gríðarlega mikilvægt að við ræðum háskólamenntun og það framboð sem hvar sem á landinu. Með vísan auðvitað beint til fyrirspurnar hv. þingmanni rétt að koma fram á Háskólann á Akureyri hefur ekki þessa viðurkenningu ráðherra að bjóða upp á nám í tæknifræði og getur því ekki orðið að sinni að slíkt nám verði í boði við Háskólann á Akureyri fyrr en fyrir liggur beiðni slíka viðurkenningu og slík viðurkenning frá ráðherra. Aftur á móti að þá hefur skólinn aðkomu að kennslu í tæknifræði á Austurlandi í samstarfi við Háskólann í Reykjavík sem nýtur þessara viðurkenningar og mætti ef vilji stendur til koma á slíku samstarfi líka á Akureyri með hraðari hætti og eitthvað sem þarf að ræða svipað og nú í boði í tölvunarfræði við Háskólann á Akureyri sem gengur ótrúlega vel. Og samvinna Háskólans á Akureyri og Háskólans í Reykjavík algjörlega til fyrirmyndar í tölvunarfræði fyrir norðan, hefur gengið vel og fordæmi sem gæti styrkt og bætt framboð á ýmiss konar námi á landsbyggðinni og eitthvað sem við ættum að skoða betur. Óski skólar hins vegar síðan eftir liðsinnis ráðuneytisins að efla nám af því tagi eins og tæknifræðinámi eða öðru námi sem eftirspurn eftir eins og ég hef heyrt sjálf að norðan og vöntunur eftir og sérstaklega sem til horfir til framfara í samfélaginu að þá má gera ráð fyrir miklum stuðningi þess ráðherra sem hér stendur í þeirri viðleitni sem mögulegt og almennt vil ég þó líka auðvitað nefna og bind miklar vonir við að framtíðarsýn skólans verði að veruleika og geri mitt til að svo geti orðið. En líka sem ráðherra nýsköpunarmála þá hef ég mikinn áhuga og vilja til þess að efla nám í tæknifræði víðar á landinu heldur en bara í Reykjavík. Hér auðvitað að ræða fjölfaglegt nám með mjög skýrar tengingar við nýsköpun og tækniþróun í atvinnulífinu öllu og undirbýr nemendur fyrir mjög mikilvæg störf framtíðarinnar. Og eins og stendur að þá viðurkenndar námsleiðir í tæknifræði við Háskóla Íslands og Háskólann í Reykjavík og þau eru stöðugur í samkeppni við verkfræðina meðal annars eftir nemendum þar sem við þurfum að fjölga nemendum í báðum þessum greinum. En það svo að fyrirtæki á vinnumarkaði og það heyri ég hvort sem það hér á höfuðborgarsvæðinu eða út á landi að það mikil köllun eftir fólki með hæfni sem tæknifræðingar tileinka sér í námi og starfi. Og af þeim sökum rosalega brýnt að hugsa kosti að koma upp kennslu í tæknifræði sem víðast. Og það ekki síður líka mikilvægt að mínu mati og ég hef alltaf verið sérlegur áhugamaður það að horfa upp á ákveðinn sveigjanleika fyrir háskólana við innritun nemenda þannig að þeim sem ekki uppfylla formlegu inntökuskilyrðin sé boðið að þreyta stöðupróf eða undirgangast raunfærnimat eða stöðumat þar sem leitað eftir hvort þeir hafi þann undirbúning sem þarf fyrir þetta háskólanám. Af því að það ekki síst einstaklingar sem leita í þetta nám sem að koma með starfsreynslu af ýmsum toga inn í háskólann, hvort sem það úr rafmagnstæknifræði, úr orkugeiranum, í byggingageiranum og oft með grunnmenntun grunnnám í iðn og verkgreinum sem leitast við að ná sér í aukið nám í tæknifræði. Og það mikilvægt að horfa á starfsreynslu og þá þekkingu sem þessir einstaklingar koma með í farteskinu inn í námið en ekki bara hvítan koll. Og fyrir þessu hef ég verið talsmaður lengi og mun halda áfram að beita mér nú í ráðuneytinu. Að lokum og þessu sögðu myndi vona ég að vilji minn sé mjög skýr, bæði sem nýsköpunarráðherra og sem háskólamálaráðherra. Hvað varðar eflingu náms í tæknifræði á landinu og hvað eitt helsta tólið sem mikilvægt að klára auðvitað nýtt fjármögnun háskólana sem hefur verið staðnað allt of lengi og frosið í raun
og tól fyrir ráðherra til þess að koma sínu að í þeirri vinnu og að það séu réttir hvatar fyrir háskólana en ekki bara fjöldi eins og verið hefur. Það hefur verið mjög ósætti það fjármögnunarlíkan sem var virt og hefur nú verið fryst og við þurfum einfaldlega að hafa mjög góða yfirsýn yfir það hvernig peningunum varið, hvert að fara í háskólann og hvernig við getum eflt þá og aukið sveigjanleika og möguleika þeirra, einmitt eins og hv. þingmaður nefndi, að þeir fái aukið svigrúm til að bjóða upp á fjölbreytt nám víðar land. Þá gerir stutta athugasemd hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við þarft umræðuefni tæknifræðinám við Háskólann á Akureyri sem eins og hæstv. Ráðherra kom inn á rauninni ákveðinn vísir að í gegnum samstarf Háskólans í Reykjavík og Háskólans á Akureyri við atvinnulíf og sveitarfélög á Austurlandi og einmitt mikilvægt að það samstarf víkki út til þess að flýta því að hægt sé að bjóða tæknifræðinám víðar. Og á Norður- og Austurlandi einmitt bæði mikið ákall atvinnulífsins og samfélagana tæknifræðinám og góður jarðvegur þar sem hlutfallslega hátt hlutfall sem útskrifast úr iðn- og starfsnámi meðan við víða annars staðar á landinu og auk þess sem að það skiptir mjög miklu máli að það sé í boði háskólanám sem höfðar til fólks í þeim atvinnugreinum þar sem hærra hlutfall karlmanna en kvenna og virkilega vantar framboð á háskólanámi tengdu atvinnulífinu á þessu svæði. Þá gerir stutta athugasemd hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka fyrirspyrjanda fyrir að setja þetta mál hér á dagskrá í kvöld og hæstv. Ráðherra jafnframt fyrir skýr og greinagóð svör. Ég eindreginn stuðningsmaður þess að þetta tæknifræðinám fái að raungerast. Hef fylgst með Háskólanum á Akureyri síðan ég var sjálfstarfandi við Háskólann á Bifröst sem annar skóli sem hefur sérhæft sig í fjarnáminu og upplifa það af eigin reynslu og eigin skinni hversu mjög þetta skiptir máli fyrir atvinnutækifærin, styrkingu og það að sækja fram á viðkomandi svæði. Þannig að ég afar ánægð með þessi svör, trúi því að þetta sé svo augljóst fyrir nýjan ráðherra háskólamála og nýsköpunar að vera markviss í sínum stuðningi við Háskólann á Akureyri að þessu leyti. Það verði samfélaginu þar mjög til góða, það verði samfélaginu í heild sinni mjög til góða og mjög í samræmi við þær áherslur sem hún hefur verið að flagga hérna á fyrstu vikum og mánuðum í embætti. Þá tekur fyrirspyrjandi til máls að nýju hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja að það var hressandi að hlusta loksins á ráðherra í þessum málaflokki sem greinilega ætlar að hlusta og gera meira heldur en að hlusta, að fylgja eftir óskum og beiðni varðandi það að styrkja háskólann. Og mér finnst þetta vera gott og mér finnst þetta vera mjög jákvætt að heyra þetta, þennan skilning og skynja hann hér. Ég vil taka undir reiknilíkanið, ég bara segja, það svona með virðingu, þá ætla ég að fá að sletta það svona no-brainer, bara klára reiknilíkanið og fara í það. Það má ekki verða til trafala fyrir okkar þróun innan háskólana til þess að einmitt að efla sig og dafna í takti við nýja tíma. Reiknilíkanið verður uppfært í takti við nýja tíma. Raunfærnin, og það það sem mér finnst náttúrulega alveg ótrúlega sjarmerandi við tæknifræðina, að við erum að fá svo ólíka hópa og ekki síst þessa reynslu bolta úr atvinnulífinu stíga aftur inn í háskólann og þá verðum við að vera með dyrnar opnar og það reyndar mín skoðun og hefur verið lengi að því að ráðherra talaði hvítu kollana, það á bara að vera hvítur kollar, hvort sem að menn að koma og konur að koma úr iðnnámi eða starfsnámi eða bóknámi, það bara það sama gildi alla og sami aðgöngumiðinn fyrir alla inn í háskólana.
Þannig að mér fannst þetta vera hressandi að heyra þetta frá hæstv. Ráðherra. Ég vil hvetja þó að það sé ekki komið þessi formalismi með beiðnina, þá liggur þetta samt alveg skýrt fyrir. Háskólinn á Akureyri vill gjarnan koma upp tæknifræðinámi. Leið og við fagnum allir í samvinnu til að mynda Háskólans í Reykjavík og Háskólans á Akureyri, sem alveg frábært að sjá hvernig það hefur einmitt þróast áfram og hefur verið mjög dýrmætt innlegg inn í samfélagið og inn í atvinnulífið hvernig þeir skólar hafa unnið saman. En ég vil hvetja ráðherra til þess að stíga skrefið af því þetta liggur skýrt fyrir. Háskólinn á Akureyri vill koma upp tæknifræðinámi og þá eigum við einfaldlega að segja já, við ætlum að styðja hann til þess. Að lokum tekur til máls hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég get nefnilega ekki annað en glaðst yfir þessari skýru stefnu Háskólans á Akureyri af því að það ekki hlutverk menntamálaráðherra hverju sinni að hlutast til námsframboð skólanna, heldur einmitt að leitast til við að styðja þá, greiða leiðina, athuga hvar hægt að auka sveigjanleika og samstarf háskólanna af því að það var hér nefnt aðeins að búa til hvata til slíks í meira mæli út allt land mun efla bæði gæði og framboð á háskólastiginu fyrir nemendur allt land. Og varðandi tæknifræðina sérstaklega þá mikið ákall eftir slíku námi og slíkri þekkingu og hér erum við komin í umræðu sem kristallast í þörfum atvinnuleysins til þekkingar og menntunar. Og það í rauninni það sem við erum að ræða hér undir þessari fyrirspurn sem einskorðast við eitt nám, við einn skóla, það þörf atvinnulífsins til þekkingar og menntunar sem við höfum bara kannski ekki sett nægilega vel á dagskrá, rætt hvað þýðir, af því það þýðir ekki það að elta atvinnulífið og móta bara skólan eftir því. Heldur snýst það að sækja fram, átta sig hvar eftirspurnin eftir, af því það samfélögunum til góða. Það samfélögunum til góða að finna hvar vantar starfsmenn, hvar áhuginn, hvernig getum við elt nám á þeim sviðum og það hlýtur að vera verkefni ráðherra háskólamála að hlusta á og finna og stjórna síðan og taka það síðan með sér í þá vinnu sem fjármögnunarlíkan háskólana og ég þakka fyrir bjartsýnina frá hv. þingmanni og fyrirspurnina varðandi að klára það mál og það verður eitt af mínum forgangsmálum í þessu ráðuneyti en eflaust mál sem tekur samt þó einhvern tíma. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar strax að loknum þessu fundi. Fundi slitið. Fundur settur á Alþingi. Af dagskrá þessa þingfundar tekið eina dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.